Já, góðan daginn, verið velkomin til leiks á annan keppnisdag ennumótsins. Hér rétt í þessu var að hefjast leikur IR 5 og Þór 7 í grísku deildinni. Svo það segir, annan keppnisdag mótsins að fara í gang. Greiða flottur fyrstdagur og við væntum ekki neins annars af degi nr. 2. Og hér eru það írningar sem að eiga innkastið. Boltinn upp, vinstri kantinn. Svo er að koma þessu bara frá í annað innkast. Lítið í gangi núna á kantinum með stundar en það er eitthvað að gera svona íhengar reyna að koma boltanum í gegn en gengur ekki, þá getur Þór sótt hratt upp völlinn. En hægja á, þurfa að snúa tilbaka. Kemur sendingin hérna upp kantinn og íhengar þétti tilbaka. Þá sér ég innkastið og annað innkast. Já, þau rólega stað hérna. Kannski smá þreyta í mönnum. Enda leikurinn eldsnemma að morgni, byrjar kl. 8. 0-0. En hérna er Heiðar að gera vel. Gefum boltanum upp og hann reynir að taka í fyrsta. Hann hafði meiri tíma heldur en hann hélt að Matthías. En þá svo að lyfta boltanum aftur upp þegar aftur konum með boltan. Og hér sækja langur bolti upp, hann er gegn tveimur. Varðmaður íhengar hér með boltan. En frábæri pressa þarna tilbaka og þarna munar litlu að skori fyrsta mark leiksins. Og þá eru íhengar bara sleppaði gegn hinum megin. Já, hann er komin í gegn og tekur skoti en þetta er varið framhjá markinu. 2 færi á innan við 10 sekúndum á sikkur liðinu. Það lifnaði yfir leiknum hana. Vonandi þetta sé það sem koma skal. Spillan og teig. Það er íhengur sem er á fyrstu snertingu en Þórsar eru margir fyrir. Boltinn lagður út en Þórsar komin burt og hann er hér fyrir að stað. Fer fram með einum. Hann er með mann með sér hérna hinum megin. Það gera 2 gegn einum. Hann reynir að fá sendinguna en góð vörð þarna kemst fyrir. Þórsar eins og að vinna boltan aftur. Hann er komin á teig en markmaður IR kemur út á markinu og handsar boltan og fljótur að sparka honum fram. Það heldur betur að lifna yfir þessu núna þessa stundina. Maður er búinn að nutta stýrurnar á augunum. Og hér, boltinn upp völlinn. Þórsar að vinna hann á miðunni. Það er svo lengi að senda hann og ég er ekki að komast fyrir. Þeir lyfta síðan boltanum upp í loft. Og koma hann hér út til hægri. Og það er mikill sprettur hér. Og hann fer í skotið. Og það er erfitt að eiga við. Bolti spýtist á blautu grasinu en það rigndi í gærkvöldi og í nótt hér á Akureyri. En markmaður Þór með allt á hreinu. Og hér er íhengar komnir í hættulega stöðu. Það er skotið en það er framhjá markinu. Ógnaði ekki þessu sinni með sínu skoti. Þórsar að spila hérna út. Fær hann yfir alveg rólegir vörðinni en þessi sending hún fer beint á íhering en hann þrýfur upp eftir sjálfan sig og Þórsar að geta sótt hratt. Hann er með mann með sín á teignum. Finnur hann, nei, íhengar þeir loka vel hérna. Þeir mega það. Þessi 2 skipti sem Þórsar komist upp tjónliðinum þá hafa íhengar gert vel
Ítti mútið gant, loka á sendinguna fyrir. En Þórsar að fá enga síður innkast úr þessu. Boltinn lárin teginn. Og það Þórsar sem komur áfram og það skotið. En frábær markvarsla, það kemur annað skot. Og svo þriðja, þetta fer í slóna. Og svo, hvað gerist boltinn fyrir markið? En, nei. Hér vilja einhver smá reikistefna. Þórsar að vilja meina að þessu bolti hefur verið inni. Það bara hornspyrna, já. Þetta fór í slána. Þórsar hér konur boltinn á teginn. Hreinsað upp. Skalla, já. Spurning hvernig leikmenn svara þessu. Þórsarnir, þeir héldu að þeir átt að fá mark. Ekki dæmt. En það virðist ekki hafa slegað mikið út af leiðinni því þeir eru strax komin eftir í sókn en þessi bolti fer aftur fyrir. Markspyrna frá marki Írringa, boltanum minna lyft út til hægri og þessi aðeins svo langur. Svo sem engastunum miðuna, Írringa náði að komast inn í það þó sem þó boltan. Ekki lengi þó. Írringar hér. Fastu fyrir hann í vörninni á Þór. Hann fer bara sjálfur á stað, ætlar að fara alla leið. Kemur boltanum inn á teginn í annarri tilraun. En Írringar komur sér burtu. Hér, smá skil með boltan. Skemmtilegt, en kemur annar í hjálpina. Þórsari gerir vel. Og reynir svo bara að skota löngu færi. En þetta frekar langt fram hjá markinu. Bolti góðan aftur. Þetta sparkar með fullinn, þeir beint á Írring. Og þeir ætla svo að senda langan í gegn upp til hægri. Mikið kapphlaup, mér sýnist að vera Írringur sem að nált yfir undan en þó sem notar líkamlega styrk sinn og skilur hún frá boltanum. Og þennan bolta setja Þórsari innkast. Þá getur Þórsari satt, þeir ætla að gera það hratt. Ó, snertingin. Aðeins og löng hana. Þeir mæta strax í pressu og eru búin að vinna boltan. En varnir beggja liða kannilega þrjusugóðar. Því að mönnum gengur illa að halda boltanum inn á vellinum. En þá koma Þórsar að boltanum inn á teginn en þeir eru á nálægt markinu. Langur bolti upp miðuna. Stoppar að fyrsta Þórsari sem mætur honum. Sem að leggur hann tilbaka. Hér skota löngu færi, þetta smá ævintýra mennska. Boltinn hér, langur upp, en mikið kapphlaup hér boltan.
Þetta með því að Þórsarinn bara skilur á múta, klókur þarna, fær innkastið og snöggur að koma leik. Samherji sinn sem hefur pláss á miðjunni, hafði það allavega. Boltinn lengi að berast til hans. Það var skemmtilega gert alltaf að fara með hann í gegn þarna, ekki vissum að þetta endilega rétt sending, hann var frábært hlaupaðan til vinstri. En þá sækja Írningar hratt, nú voru þeir 3 í sókninni, boltinn inn fyrir, en frábærlega gert til Bjarka þarna sem að stendur vaktina vel í vörðinni. Bjarki hérna, leggur boltinn á miðjuna. Þarna var frábær hugmynd í gegn og ætlaði boltinn ræti ekki á Þórsarann. Nei, markmaður í í flott úthlaupi, gefur boltanum frá, en það samt eftir Þórsarann sem boltan. Smá misskilningur hérna á milli leikmanna Þórs sem að verður til þess að Írningar vinna boltan. Ok, sóttar, það sendið hérna í gegn upp til hægri og hann á fleygiferð núna. Hvað gerist? Frábær vinstri tilbaka hjá kantmanni Þórsara, en Írningur vinnur boltan, tekur skotið, það frábærlega varið. Þarna bjargar markmaður Þórs marki á meistarlegan hátt, setur fótinn út, bjargar á síðustu stundu. Þetta glæsilega sprett til leikmann ÍR, en Írningur ekki hættir, hann komin í annað færi, hann með skotið, en þetta fer af varnarmanni. Innkast hérna inn á miðjuna þar sem að Þórsarar eru og hann komst ekki fram hjá. Boltinn ennþá inn á og hann komin í skotfæri, hann tekur skotið en þetta var þröngt og skotið þar lendi beint á markmanninn. Og hér Írningar, hvað geta það gert? Þeir koma hérna 3 á móti 4, hann snöggu tilbaka hérna leikmann númer 22, Nathan. Alltaf tilbúinn að koma tilbaka að hjálpa Samherji sínum í vörðinni og hér enda með því að Þórsarar ná ekki neitt að vinna boltan. Írningar koma sér af stað. Og hér komið inn teginn. Hvað gerir? Hann með skotið, en það ekki alveg nóg gott að fæða fram í markinu. Og hér Þórsara boltinn. Hann nær ekki undan Nathan en það vinstra megin. Írningar komast inn í þessa sendingu og þeir eru fljótir að byrja leikinn, kastaði boltan minna á, mér syns það voru Úlfar. Úlfar hitti boltan ekki alveg nægilega vel. Hann þó búinn að vinna hann aftur. Og hér, Írningar, nú eru þeir að sleppa í gegn. Ítt í baki á honum og réttilega dæmt aukaspyrna á stór hættulegum stað fyrir ÍR. Hvað gera núna? Stefnan lítur að setja á að skora. Þetta stór hættulegur staður rétt fyrir hálfleik, frábært tækifæri fyrir Írninga að komast yfir í leiknum. Síðasta mínúta fyrir hálfleiks, hvað gerir Írningar? Þórsar búinn að setja það mann á stöngina og hér skotið það sem mann og hann bjargar á línu og svo boltinn yfir. Þetta var gríðarlega klókt hjá þeim að setja mann þarna í hornið. Bjargaði markinu, svo frákasti yfir markið. Þarna munaði litla Írningar næðu sínu fyrsta marki leiksins. Og hér Þórsar, geta þeir eitthvað gert? Nei. Ekki allavega eins og er.
Hér þá kemur innkastið. Svo fast. Þessi bolti farin út af innkast Þór. Og þá flautað til hálfleiks. Staðan ótrúlega satt, ennþá 0-0 í æsi spennandi leik á milli ÍR og Þórs í grísku deildinni. Já, það var alltaf að vera klárt. Nú komið frábært fótboltaveður, það byrjaði að rigna. Fyrir þá sem finnst rigningin hins vegar ekki góð, þá geta þær hlakka til morgundagsins þar sem að þá að vera glampandi sól og sólskin eins og venja hér fyrir norðan. Það verður þó líka sjálfsögðu að vökva. En langskemmtilegasta fótboltaveðrið, það klárlega rigning. Þá alltaf að fara í gang aftur. Seinni 15 mínúturnar af þessum leik hafnar. Og það eru Þórsarar sem byrja með boltann. Gerir hann sér kláran Jóhannesson í að taka innkastið. Kastar hann upp í horn hægra megin. Íringar fer hann að skemmta boltann, hættulegt að fara svona á teig. Endar að skjóta í Þórsara og Þórsara vinna hann hættulegum stað. En hann ná ekki að nýta það og Íringar fara á stað í sóknina. Þeir eru nokkrir hérna. Og sendi inn hér. Nær ekki tengja. Það Þórsarar, boltinn hérna út til vinstri. Hann ekki að taka með sér. En hann duglegur í pressuna. Aftur hættuleg sending tilbaka á Íringur. Réttisfyrirlega Þórsarar konur aftur boltaði skoti. Frábær markvarsla þarna. Hann svo sannarlega haldaði minni leikum hana. Eða kom í vekk fyrir það að Þór komist yfir. En Þórsarar gæti, þeir fóru strax og tóku innkastið. Þeir vilja markið. Innkastið flikkað fram að Íring. Fyrir nær þessu bolta það eru Íringar. Þeir lyftur með bulli. Og fram er Íringa, vinnur hér innkast. Þá mætir hann Sölvi hér á vettvang til að taka innkastið. Sölvi leitar að möguleikum. Finnur það flott innkast beint á Úlfar.
hér eru Þórsarar að sparka boltanum upp völlinn. Hvað geta þið gert núna? Snúningur. Hvernig fer hann með boltan? Jú, hann sparkar á undan sér, hleypur sér inn í og hvað hann reynir að koma boltanum í teig eða skot en fer að varnarmanni í oft verir. Það er hotspinnan á tegin. Þetta er hættuleg bolti, dettur á fjær og það er skotið. Hann ver hann upp í slána og það er mark. Þór að komast yfir 1-0. Frábær skot á þessu liði, réði markmann ekki við það. Þrátt fyrir frábæra tilraun til þess ver fast skoti upp í slána. En þó einungis upp í slána og inn, sem að þýðir að Þór er komið yfir gegn ÍR. Og þeir byrja bara krafti á þess að strax í pressu. Fá ég aukaspyrnu á miðvellinum. Og þetta sé ekki langt inn á teig. Það myndi ég ætla. Jú, flott spyrna rétt yfir markið þó. Já, ég er með spyrnuna fram á völlinn. Hér er vinnur að boltana Úlfar, fær svo innkastið. Nú verða ÍR-ingar svara. Þeir hafa ekki gert sér líklega þessa fyrstu 4 mínútur uppi mark Þórsara. En nú komið tími fyrir það að breytast. En Þórsarar eru þétti fyrir í vörninni. Já. Þórsarar allir tilbúinir að koma tilbaka og aðstoða. Það er það sem gerir gott lið. Og hér, boltanum lyfti upp völlinn. En allir þessi sé ekki of langa fyrir nokkuð Þórsari. Jú, markmaður ÍR-inga í ekki neinu vandræðum með að taka hennar bolta upp og sýnist hann alltaf sparka hann fram. Já. Nóg pláss þarna á miðsvæðinu fyrir ÍR-inga. En lendur þennan bolta að renna of langt og missir hann. Þá eru ÍR-ingar í góðum séns, sendingin hér, en Jóhannesson í vörninni sterkur sem fyrr. Kemur svo boltanum vel frá sér, beint á Guðbjörnsson, sem ætlar að fara þarna milli tveggja, gerir þetta vel ekki þrjum leggur hann til hliðar. Og sendingin örlítið og föst en hugmyndin frábær, engu að síður. Þá er það hann Þórsson haldur minna? Nei, hann sendi í góð först og boltinn í innkast. ÍR-ingar ekkert að flýta sér. Þrátt fyrir að markið undir, hér kemur innkastið. Og þá fá Þórsarar boltan Guðbjörnsson. Hvað getur hann gert? Ætlar hann að fara aftur tilbaka en það var ekki miklu muna. ÍR-ingar setja boltin í mann og rétt fram hjá markinu. Ykkur þó þetta að fyrir á markið hefði marknað þeirra alltaf verið með boltan. Og hér er hotspinnan, hún er lág á nær. En beint að fyrsta varðmann ÍR sem að kemur hún fram völlin. Þetta var, dómari leiksins stoppar innkastið mjög athyglisvert framkvæmd á því.
einhvers skal tekið svona tildur rétt og skal þannig kasta yfir hausinn, báðum höndum. Og hér, Þórsar varnarmaðurinn með boltan, hann komin hátt upp öllin, leggur til að hér bara skotfæri. Mæti varnarmaðurinn, leggur til að frábær sæti, glæsileg skot en aftur í slánuna. Annað skiptið sem Þórsar að setja inn í slánuna í þessum leik. Hér hafa svo sannarlega verið nálægt í að bæta við marki. Og hér boltinn á teig, flottu bolti, hann aleinn með skotið en það varið. Hann fljótar að sparka hann fram, þetta liggur í hingum. Þó nokkuð á núna, þessi skalli flikka áfram. Hvor undan hans? Já, Jóhannesson snöggur tegur skjóð sér en hann reiknaði með markmaður sinu fyrir út þarna. Muna litla á Írikar-hefðun, bara einfallega náða pótanum inn þarna. Þarna verður Jóhannesson að skýla af boltanum. Þannig að markmannars tekur hann upp. Koma Írikar á, við verðum að fá fleiri menninu, tegir strákar ef við ætlum að skora. Þarna koma einn af hver að fætur öðrum. Boltinn inn á nær og þessi fer af einhverjum, sá ekki hverjum og inn í markið. Íringar búnir að jafna leikinn og já, þeir hafa ekki sýnt mikið fram á í seinni hálfleik en það þarf ofta ekki mikið til í fótbolta til að skora mark. Sjáum þarna eitt hótt inn á nær, getur farið hvert sem og inn. En þá spurning Þórsarar sem hafa verið nær því að bæta við öðru marki, hvernig bregðast hefur þessu? Já, Írika bregðast alltaf frábærlausu, strax kom þeir hérna upp í teginn, bolti fyrir en markmaður Þórsara með þennan bolta. Já, við höfum eftir að fá bráð fjöru á síðustu mínútu núna. Ég hugsa að bæði lið vilji vinna þennan leik. Og hér Írikar á miðunni. Spilum hann upp, en Þórsara þétti bakkana með 3 þarna nær markinu sínu. Og eru Þórsara að vinna hér boltan? Já, þeir eru að gera það meðan leiða en miðjumæður Írikar mættur þarna í hjálpina, gera virkilega vel og losa bolta svo bara langt upp öllin. Og hér Írikar, hann með mann með sinna vinstra megin, sér hann hlaupið, hann einn í gegn. Já, Þórsara ná aðeins snerta boltan, hægja á ferð hans. Og hér skemmtilegt spil, en fyrsta snertingin, hún í ranga átt. Og þessi fer síðan aftur fyrir. Þórsara spila boltanum út til hægri og lyfta svo hátt upp á miðuna. Það eru Írikar fyrstir á boltan. Boltinn í gegn. Hann komin í dauðafæri en hann ekki stjórn á boltanum. Írikar svo sannarlega nálægt í að skora þessa stundina. Vantar örlítið upp á þarna í tegnum. Hér þeir aftur konum með boltan. Á flegi ferð. Fer hann í skotið, það fer fram hjá honum og svo hliður hann í skotið en það fram hjá markinu. Já, heldur betur að lifnir Írikar núna eftir markið þeirra. Og þeir líta bara út fyrir það að vera líklegri til þess að bæta við öðru marki í þessum leik. Írikar hérna að koma hátt upp á völlin til að pressa. Nú að vinna boltan. Sem að þeir eru næstíð búin að gera þarna en Þórsara var á markspyrnu. Og hér engast Írikar. Hættunum stað. Takk hérna, hratt upp í hornið, boltinn á teig og frábær móttaka á skotið en það beint á markmann Þórsara. Já, móttakan gjörsamlega frábær en skotið hefði mátt vera aðeins neitt með þeirra. Og hér, Þórsarar fara stæði svo, bruna stað með mann með sínum tegnum. En góðu vörð þarna í Írikar sem að koma bolta núna upp öllin og svo út til hægri. Flott sendi hérna og þeir geta sótt hratt. Nei, hún var aðeins og först. Ég hugsaði ef grasið hefði verið þurrt þá hefði hann náð þessu bolta.
Hér Þórsar eru ekki í filminu í sókninni. Það eru 2 gegn 5. Það er ofta erfitt. Líkunar klálega ekki með þér. Og hér Úlfar setur hann til hliðar. Leikmaður númer 9 sem að... Já, hann er ennþá með boltan. Sendir hann í gegn. Og sendingin örlítið á föst. Harna. Já. Það liggur svo sannarlega á Þórsurum núna þessa stundina. Sem að ákveða bara að vinna markspyrnuna 2 mínútur eftir þessu leik. Og það er klálega tími fyrir 1 mark í viðbót, ef ekki 2. Þórsar ætla kannan að lyfta þessu bolta hátt hérna. Og látt, nei, þetta fer á sóknarmannin og það er skotið og þetta er mark. Og þar eru ÍR-ingar að komast yfir í 2-1. Og já, það er ansi líklegt að þetta sé 7 mark leiksins. Vann þarna boltan og kláraði svo vel í markið. Og þú sagði, ná halda þessu boltina. Já, það er mikilvægt fyrir það núna að koma sér fljótt upp öllin lítið eftir leiknum, en það eru bara ÍR-ingar sem eru búin að vinna boltan hér. Ætla þeir að bæta 3. markinu, það skildi ekki vera. Boltin er í 8 tegnum. Þórsar komið svo upp öllin. Hver undan, jú, það er leikmaður Þórs, en hann er ekki að losa boltan. Því er Þórsar vissu aftur konum með hann. Það hefur verið að flauta til leikslokk á öðru völl sem þýðir að það er lítið eftir hér. Þetta er síðasta mínútan gengin í garð og ÍR með boltan sem að hjálpa þeim klálega. Og hér er skotið og vel varið þarna. Hvenær frákastinu? ÍR-ingar skotið þröngt en hann kemst samt inn á nærstöngina. Skemmtilegt þarna. Kom öllum áhugurum, sett hann í markið. Staða 3-1 fyrir ÍR og þá er þetta nú endanlega búið þessi leikur. Já, hann er vissu ekki búinn fyrir að dómarinn flautar leikinn af, en við getum sagt að það sé alveg klárt að ÍR er að fara með sigur og Þór hér í grísku deildinni. Hér er skot, sending inn í teiga löngafæri. Leggur hann aftur fyrir, hann er aðleitt inn að fjær, en hann er, já, ætlaði að gera þetta flott þarna með einhverju móttöku í staðinn fyrir bara að klára færið, en það kom ekki að sök því að ÍR-ingar vinna hér flottan 3-1 sigur. Já, þá er næsta dagskrá leikur Skallagríms 2 og IBVF. Nei, Skallagríms 1 afsakið og IBVF 2 í Chile-deildinni. Og meðan að leikmenn já, eins og það sagði, leikur Skallagríms 1 og IBVF 2 í Chile-deildinni, og meðan leikmenn eru hér að koma sér fyrir og ganga inn á, þá ætlum við að lesa upp lið Skallagríms. Það er í markinu Ernir Daði, númer 31 er Friðjón, númer 10 Jón Árni, númer 18 Grétar,
annar leikmann númer 10 Baldur, annar leikmann númer 10 Hlynur og svo, leikmann númer 10 Sammi, númer 20 Maggi, númer 4 Auðun, númer 21 Ísak, númer 11 Axel og númer 19 Ívar. Já, ég mun gera mitt allra besta til að reyna að greiða úr því hver leikmann númer 10 með boltan. En ég segi, það 4 leikmann númer 10 og ekki alveg auðvelt að átta sig endilega á því, en hér sýnist mér það vera Baldur sem í baráttunni. Og þessi bolti út af innkast. Boltin með hérna, boltin út til hægri á Baldur. Baldur hérna með flotta hugmynd ætlar að senda hann í gegn á Magga. Maggi þó búinn að vinna boltan á miðunni. Maggi með hlaupinn upp til vinstrihornið, reynir að finna að það gengur ekki alveg upp og IBVF koma þá á stað. Hvað geta þær gert? Missa hér boltan. Það leikmaður númer 11 Axel sem koma upp hérna vinstra megin og það broti á honum að vinnur aukaspyrnu á flottum stað. Já, ég skal tekja hann eftir stað, dómarinn alveg með á hreinu hvar broti gerðist. Og það fyrirliði liðsins sem ætlar að taka og lyfta boltanum hér inn á teiginn í átt að markinu. Þetta skemmtileg skottilraun en þessi bolti hátt yfir markið. Ógna ekki að þessu sinni, hann Grétar fyrirliði. Og IBVF spila hérna stutt út. Leggja hann tilbaka hér, rólegir í vörninni að spilunum. Það reyna að fá Skjaldgeirsmenn hátt upp og nýta sér svæðið á bakvið á. Eins og þarna munaði litlu á þessi sending, neði rataði í gegn. IBVF, boltan upp hérna, en þeir fá annan sens hér. Boltinn upp vinstra megin, getur að koma fyrir. Nei, gerir það ekki. Það Friðjón sem að kemur boltanum í horn. Hér, einn á teig, flottu bolti og það skotið, en þeir ná að koma sér fyrir þetta. Það var einn af leikmenn númer 10, sé ekki alveg hver. Önnur sending, einn á teig, þessi lárenn í gegnum allan pakkan. Enga sem að gullklæddir Borgnesingar eiga. Hér, Baldur með boltan. En broti honum, það rétt. Hér, Baldur. Nei, Friðjón ætlar að taka hana á Baldur. Baldur kom með hann hér, fer upp til hægri. Nær ekki að halda boltar minna samt. Hér, IBVF, konum með boltan. Já, liðin sparkaði boltar á milli sín. Endum því IBVF fá hér boltan út til hægri. En þetta skemmtilega gert hjá Axel til að stoppa sóknuna og hægja á henni að minnsta og svo það Maggi sem vinnur boltan og kemur hann ætlar að finna hérna Grétar hlaupið, gengur ekki upp. Maggi hér með boltanum í miðjunni. Leikmaður fyrir framan, það skiptir hann engu máli, hann ætlar að sé framhjá þeim. En má ekki við marknum og hér bara skota löngu færi í slána og yfir. Virkilega nálægt í að skora þarna. Hann Hlynur sýnist mér. Varnarmaðurinn sem að bjargaði á síðustund á hann allt í öllu hérna fyrir Skjaldgeirsmenn. Og IBVF þeir lyfta honum hérna uppkantir en þessi sending út af vellinum. Innkast hér sem að Friðjón gerir sér líklegan til að taka. Maggi ekki alveg á föst nærsting en hann nær þó að halda boltanum. Kemur hann á Hlynur. Reynir að finna hér Grétar sem hann gerir. Grétar og Magga, þetta flott spil hér á Skjaldgeirsgrím. Og boltinn átt að Axel en hann fer út á endanum og þetta ekki enga sem að Vestmannaeyingar eiga.
Það myndi ég halda. Jú. Og hér, boltinn upp, Friðjón í miklu kapphlaupi. Hann er á undan og setur hann í kast, vel gert hjá honum. Og hér, innkastið inn á teginn. Og hér er skaðan alið í tegnum. Og skotið! En þeir ná að koma sér hann fyrir. Og senda boltan upp eftir skaðinn. Gretar nær að halda hann inn á. Já, hann gerir það. Hann sér Baldur í flottu hlaupi upp hægra megin. Baldur á hægri kantinum. Ekki góð skotverði samt. Hann reyna að koma fyrir eftir hann. Nær því ekki og Hlynur hérna fær boltan með hann alveg. Ætlar Hlynur að reyna að setja í skotið. Nei, liftur hann eftir hann. Gretar sér flikkar hann áfram. Flott flikk. Og Axel góðin í færi. En það er Maggi sem á startíkuna. En nær ekki að ná krafti í þetta. Og Emil hér upp hægra megin, langur bolti upp á frammeina sem kemur hann aftur tilbaka. Hér Patrik Þór með skotið en heitir boltan ekki nægilega vel. En Emil aftur með annað skot. Þetta var öllu betra. Hætta sem skapaði þannig að sem betur fyrir Skallagrímur beint á markmann sem að handsama hann vel. Sterkar hendur í markinu. Hér Emil kominn aftur með boltan. En Skallagrímur vinnur að Axel hér. Axel reynir að finna Gretar í gegnum. Emil standa vaktina vel í vörninni. Friðjón setur hann í kast. Hér Skallagrímur lyfta boltanum til hægri, er engin samir hérna. Það var bara hreinsun, létta pressuna. En Patrik Þór með engasti á Gumma en Gretar og Baldur vinna boltan hér. Og hér er einhver smá misskilningur á milli markmanns og varnarmanns Skallagríms. Hlynur kemur boltan burt á endanum og þá fer Baldur af stað. Nei, hann stoppar og sendir svo boltan upp. Gengur þó ekki. Glæsilega gert í BF þarna skotið en það er framhjá markinu. Já. Og hér Hlynur með hættulegsendingun á Magga á miðjunni. Emil komast inn í þetta en Friðjón er mættur til að loka. Og Axel á Magga, Maggi upp í áttina Gretari. Gretar vinnur þó boltan. Og hér er brotið á Gretari þegar hann komast í hraðasókn. Og Gretar hann á að reyna aftur hér að setja hann á markið. Nei, hann á ekki að reyna það, hann er búinn að hlaupa á boltanum og það er Hlynur. Sjá, nei, það er ekki Hlynur, það er bara Maggi, þeir eru að skipta, þeir eru alveg að rugla með. Maggi setur hann að fera leikmann í BF, fer hann á teig og Eyjamenn ná svo að koma hann út. Og fara í hrattastæði vinstri kantinn. Góðu bolti hér upp. Og er hann að ná að stinga Friðjón af. Nei, nær ekki alveg, Friðjón nær að pota boltanum þarna í horn.
Boltinn er hárinn og tegin, en Hlynur flikkar þessu lengra og það langt. Boltinn fer næstu inn á þarnæsta völl. Og Emil hér, þannig að koma sér í skotið. Hann ætlar að reyna sér smjör, hann gerir það já. Og í Baldur. Pressa IBVF að þyngjast hérna þessa stundina. Stuðningur Skallagríms að Pöllan er þá frábær hér. Þá eru gullklæddir komst upp öllin, þeir verða að fara fleiri fram. Það er erfitt fyrir Gretar að vera einn þarna gegn þremur. Það var markmaðurinn boltan, þá geta þær endur skipulagt sig. Spila stutt út á hlið sem kemur honum í aftan af Friðjóni. Friðjón kemur honum ekki fram hjá Andra. Boltinn er yfir bæði Baldur og Patrik á Gretar ekki með nægilega góða sendingu og IBVF komast á fleygiferð. Boltinn er upp í vinstri hornið sem að enda með innkasti Skallagríms. Gretar er alltaf að taka sporðrækjarspark og koma honum áfram, gekk ekki alveg. Og hér er Maggi búinn að vinna boltan. Nú verða Skallagrímsmenn að fara fleiri sóknina. Frábært þriðningsspil hérna og Maggi hann er konið gegn, stekkur upp úr tæklingu og boltinn í gegn, en það er varið. Skemmtileg skæri hérna frá Hlynur, kemur boltanum með tegin. Það er Gretar, hann tekur snertingu á hægri fótinn og hann skorar. Setur boltan í markið og kemur Skallagrím í 1-0 þarna. Já, þeir voru nálægt í að skora þarna rétt áðan og boltinn fór inn í þetta skiptið. Frábærlega kláraði Gretari. En eftir að IBVF höfðu verið að ógna meira þá koma Skallagrímsmenn hér upp og setja mark á 13. mínútu leiksins. Og hérna er það hárspilna sem menn eiga. Skallagrímsmenn hreinsa í samherja. Boltinn er inn á tegin og það er annað horn. Og þessi bolti, hann fer aldrei á teig því hann fer bara hliðarnetið. Og Ernir Daði, hann er snöggur að spila boltanum hér út á Friðjón. Friðjón lítur upp völlinn og lyftir boltanum upp kantinn beint á Eyjamann. Og þessi bolti frá Patriki, hann er erfiður að eiga við. Hárbolti frá Erni beint á Eyjamann. En Maggi þéttar hann fyrir og Axel kemur svo og hjálpar hann að vinna boltan. Þá er það Gretar. Hvað getur Gretar gert? Nei, hann tapar boltanum, ekkert á þetta. Og þá er Eyjamenn hér í hörkubaráttu, en Hlynur gerir vel, kemur boltanum frá í innkast. Innkast inn á tegin, Friðjón skallar upp. Og hér ætla Baldur að ýta í baki á honum, en það gengur ekki og Vestmanningar fá hornið. Hárboltinn þekk, flottur bolti og hann er aleinn og skallar hann í marki og þetta er fagnahætti húsins svo sannarlega. Glæsilegt mark hérna hjá Eyjamönnum. Ég var nú að reyna að sjá hver setti þetta mark hérna. Ef hann vill snúa sér í áttina að okkur.
Nei, hann snýr sér bara í hina áttina, þakka ég kærlega fyrir það vinur. Þetta var leikmann númer 10 hjá IBVF sem að setti þennan glæsilega skalla í netti bara á síðustu sekúndum fyrri hálfleiks líka. Það bara kominn hálfleikur. Já, það bara svoleiðis glæsilega gert hjá Eyjamönnum að jafna þarna síðustu andartökum fyrri hálfleiks. Já, þá er liðið búin að ráða ráðum sínum fyrir síðari hálfleikinn. Staðan eins og hún var í byrjunleiks jöfn, en þó eitt mark á hvort lið. Hörkuleikur og hann er komin aftur í gang hér. Emil jöfnuði hér á síðustu sekundu fyrir hálfleiks eftir flotta útfærslu á horni. Hér er skallagrimur, þeir eru komin strax í pressu. Leikmaður númer 21 Ísak sem var komin inn á. Hér er hann búinn að vinna boltan. Og frábær barátta hér. Þetta er hann Sammi. Samúel, oftast kallaði Sammi, sem var mættur í vörnina líka. Og hér Eyjamenn spila hann upp. Erni kemur út á móti og gerir vel þarna frammenni, sá hann aldrei koma. Hentir sinniður og greip boltan. Og Ernir sparkar hann upp öllin. Þessu bolta flikka áfram. Gretar með hann hérna. Og mikil barnduna sýnist ekkert vera ásetta, nei. Og hér halda þeir áfram. Eyjamenn, Auðun hér, komin í baráttuna fyrir Skallagrím. Og bolti fer af honum og aftur fyrir. Já, sýnist Skallagrímur hafa gert nokkra breytingar á liði sínu. Spila á sama liðinu allan fyrir hálfleik, en það var að gera breytingar í hálfleik. Hér, lágur boltinn á teig. IBVF skorar eftir hornana, hvað gera núna? Það er skotið. Svo í Samma og svo er það innkast fyrir Vestmannaeyinga. Já, gera þetta vel Vestmannaeyingar, en þarna er hann Baldur að ég held sem að vera mættur og kom boltanum út af innkast. Bæja hættunum frá, að minnsta kosti í bili. Og hér, hann fer bara í skoti með vinstri, en þetta er vel framjá. Hér, þetta er skemmtilega gert hérna. Samleikur hjá Ívari sem er komin á hægri kantinn og Grétari sem er búinn að spila fram hjá þeim þessar fyrstu mínútur. Hér Auðun lyftir boltanum upp í áttina að Baldri. Baldur nær ekki að taka niður og IBVF menn vinna boltan. Hér Sammi til boltenginu auðlen. Ernir, já, með allt á hreinu.
Hér, Vestmannaeyingar. Boltinn inn á teiginn, en ekki nógu langt út í teiginn. Langur bolti hérna upp, Grétar, hann ákveður að vera skallan ekki. En hér Ísak þvílíkur hraði á honum, lyfti boltanum en það lyfti honum yfir markmann IBVF sem stóð framalega. En hann rétt náði að bjarga sér út úr þessu. Þvílíkur sprettur á Ísak. Greinilega mikill hraði í þessum strák. En hér langur bolti. Sammi hér. Kemur hann frá, ekki nógu langt samt. Aftur bara já, taka 2, það of gott. Og þá ætla ég að fara að segja að þeir var að fara í stórhættulega sókn. Það er víst ekki, það er spurning hvort að þessi sókn verði hættuleg. Nei. Innkastið sem Ísak ætlar að taka. Ísak ætlar að kasta honum langt upp völlinni aftur. Grétar hérna. Nei, þetta er Jón Árni hérna sem ég er búinn að kalla Baldur allan leikinn. Ég biðst afsökunar á því. Jón Árni kominn á miðjuna með Íslandshúfuna. Hann hefur húmor fyrir þessu. Veit ég, mikill sprelligossi. Það er hans motto að það sé allt í lagi. Það verður smá sprell. Og hér Sammi mikill baráttu og kemur boltanum innkast. Sigurður Valur vinnur innkastið og ætlar að kasta þessu upp völlinn. Gerir það. Og eru Vestmannaeyingar komast í gegn þetta? Já er svarið við því. Frábært skot niður í hornið og Eyjamenn að skora sitt annað mark í leiknum. Já. Mætti þarna inn á teiginn, vel gert og hnitmiðað skot niður í hornið. IBVF 2, Skallagrímur 1. Þá er Ísak, hann er komin á ferðina eins og saman. Ótrúlega snöggur, er hann það með bolta líka? Já er svarið við því. Og hvað er að gerast hérna? Nei, markmaður IBVF handsam boltan. Nei. Hér, Eyjamenn. En Jón Árni kemst inn í þessa sendingu. Og þetta var Sammi setur hann svo bara í innkast. Þetta var Sigurður Valur að komast á sprettinn. Hann er stórhættulegur á ferðinni. Þetta innkast missir hann aðeins úr höndunum hana. Og mikil baráttu milli Sigurður og Samma sem endar með því að innkastið er Vestmannaeyinga. Þá mætist Tómas Runi á svæðið. Ísak hér, kemst inn í þetta. Sigurður Valur 17 upp í hornin. Það er enginn hvítklæddur. Hér Ísak er skemmtilega með boltan. Margir í kringum hann lítið svæði. Sigurður Valur með skotið. Þetta er rétt framhjá markinu á Sigga. Hér sendi ekki nátt að Ívari, gengur það ekki upp. Ívar með innkasti hérna langt upp völlinn og Eyjamenn koma boltanum frá í hættulega stöðu en Sammi gerir vel hérna, hendir í eitt klobba og þá getur Ísak farið á fulla ferð, finnur Grétar er að fá Jón Árna með sér hinum megin. Þetta er vel gert hjá Patriki sem að kemur sér inn í þessu sendingu, hérna á voðuvís. Smá stund hérna að taka innkastið, kemur endanum frá Grétari innan teginu. Patrikur sem fyrr mættu til að koma boltanum í burtu. Sammi setur þennan bolta síðan í innkast. Innkastið er upp völlinn. Góð móttaka hérna hjá framherja IBVF en Auðun stendur vaktina vel þarna í vörninni.
Og hér eru þeir búin að vinna boltan eftir kast frá Erni og Emil komir inn í skotfæri en flott vörn hjá Jóni Árna og svo kemur auðvitað boltan í burtu Patrikur. Hann ákveður bara að hraða í skot á markið og þessi inni! Skot af löngu færi þarna frá Patriki Erni. Eða Patrik Þór, hvort hann nú var. Allavega, skotið var frábært og kemur IBVF í 3-1. Eins og við höfum talað erfiðu bolti á blautu grasi að dettuna rétt fyrir frá markmanni spýtist. Og Ernir kom engu vörnu við í markinu. Og hér brot, pistók. Já, þetta fljótt að breytast. Skallagrímur, þeir komist yfir á 13. mínútu. Og núna 11 mínútur seinna þeir lentið 3-1 undir. Hér skemmtilega gert hjá Eyjamönnum, komið inn á teiginn, en þá Sammi mættur til bjargar. Setur hann í horn. Boltinn hárinn á miðjan teiginn, Jón Árni skallar hann frá. Eyjamenn, hann skýtur á lofti og þessi, vá, þarna munar litlu. Boltinn breyttist þarna Eyjamanni en markmaðurinn Ernir Daði kom enga síðu vörnum við. Innkast Vestmannaeyinga. Góð móttaka hérna. Þeir eru þess að 3 í kringum sem erfitt. En hann fer framhjá öllum og fer í skoti og það mark. 4. mark Vestmannaeyinga. Þetta kom mér og örugglega fleirum óvart. Ekki þessi þekkin örugglega. Fór hann framhjá 3 leikmönnum og luður hann svo markið. Skora 4. mark Vestmannaeyinga og ja, nú hefur róðurinn þyngst töluvert fyrir Skallagrim. Þeir eru þó búin að vera flottir átt með marga góða spretti í þessum leik. Og ég vissum að það meira til í Maggi, hann komin aftur inn á miðjuna. Og hér Ísak kominn upp að endamörkum. Nei, hann kom boltanum fyrir. Nei, ákveður að skjóta sjálfur. Hefði betur komið boltanum hann út í teiginn. Og hér, engast inn á teginn. Jón Árni tekur hann hér niður, skilur boltan vel, kemur hann á Maggi. Hvað getur hann gert? Nei, hann missir boltan og Eyjamenn fara hér hraðasókn, boltinn upp í horn. Og hér skotið en Ernir ver þetta vel. Já, koma Eyjamenn, boltan minn á teginn. Þessi bolti yfir alla pakkan. Engin þarna fjær. Og ætli Ernir hafi snertingu á boltan, það spurning. Bíðum að sjá hverjir engastið. Nei, það Skallagrímur. Ernir átti ekki snertingu á boltan. Eða hvað, byttur og við. Einhver annar í horninu. En þetta Skallagrímur. Sammi með boltan hér á Ísak. Ísak er að lyfta boltan með kantinn en bolti beitt út af. 2 mínútur eftir af þessum leik. Og útlitið mjög bjart fyrir Vestmannaeyinga. Og hér hefði bara skot, já, að gera skjóta.
skora ekki nema að skjóta. Ernir snöggur koma boltanum í leik á Magga sem að tekur hann yfir varnarmann IBF en þeir eru þrír þarna gegn honum einum og það er erfitt að komast gegn það þótt að leikmaður IBF hafi sýnt okkur í fjórumarkinu að það er sko hægt. Sigurður Valur en Ívar, hann kemur boltanum beint á leikmanni IBF. Það er frábær markvarsla þarna frá Erni í markinu, bjarga því að IBF set sitt 5. mark í leiknum, gerir sér stóran þarna, fætunir út. Jón Árni fyrir fram hjá einum, vel gert. Nú er tækifæri fyrir Skallagrím að koma í sókn, flottu bolti fyrir að Magga, aðeins og fastur hann markmaður IBF vel með á nótunum að í markinu og hreinsa boltan upp völlin. Áfram með leikinn, segir dómarinn og menn verða bara að halda áfram. Ingastinum teginn, Sammi kemur sér fram fyrir, vel gert. Jón Árni tapar boltanum og hér er skotað löngu færi, þetta er fram hjá markinu. Já, spurning hvort að þetta hafi verið síðasta skottilraun leiksins, það finnst mér líklegt. Skallagrímur 1 komist í 1-0 en síðan þá hafa IBF verið gjörsamlega stórkostlegir, búin að setja 4 mörk og eiga sigurinn fyllilega verðskuldaðan og hér flautar dómari leiksins leikinn af. Skallagrímur 1, IBF 2 endar 4-1 fyrir IBF í Chile deildinni. Já, þá erum við komin hérna í leik Þór 5, Breiðablik 8 í ensku deildinni. Án efa hörkuleikur. Þá er þetta komið að stað. Það eru Þórsarar sem byrja með boltan.
að losa sig hérna úr pressunni frá Blikum en eru stöðvaðir á endanum. Blikarnir reyna þá að byrja sókn og spila ná að halda honum inn á hana. Fínt spil hérna hjá Blikunum. Reynir hérna að senda ykkur inn á teginn en Þórsvörnin stöðvar þetta. Breiðablik halda honum inn á og geta byrjað nýja sókn strax. Komum Þórsarar. Misefni sending hérna fram á við. Reyna Blikarnir hérna vinstarmegin. Það gengur ekki og Þórsarar skýla honum út af markspyrna. Þórsarar spila stutt frá markinu og koma honum svo upp þarna hægra megin. Setja sig inn á miðuna, þetta er vel gert. Og reyna svo að setja hann aftur þarna upp í horni en gengur ekki. Blikarnir með boltan hérna. Svo koma Þórsarar. Reyna að koma honum hann fram. Þeir hafa ekki náð honum almennilega fram á við hérna fyrstu 2,5. Koma Blikarnir aftur. Þórsararnir stöða þetta strax. Það var aðeins óákveðin þarna missetni sending. Þessi er út af innkast Þórsara. Það eru regnklífar og regnfötin á hliðarlínunni í morgunsárið. Hellidemba á Akureyri. En leikmönnunum er alveg sama. Þá koma Blikarnir hérna komnir í skotfæri en frábær vörn þarna. Blikarnir eru ekki hættir. Koma honum inn í. Tekur hann niður fyrir félaga sinn en það skoti yfir óheppinn. Það er ekki að halla sér yfir boltan hana. Koma Blikarnir þetta hægra megin. Mikil barátta hérna í horninu. Blikarnir koma sér inn í teginn, koma boltanum fyrir en það er aðeins og langur. Aðeins og fastur, nær ekki til hans. Þórsarar í innkast. Þórsarar reyna að senda ykkur þarna fram, gengur ekki. Kast Þórsarar þarna. Mikil barátta
Losa hérna fram og tilbaka. Reyna Þórsararnir aftur. Blikarnir með góða vörn. Flottur snúningur hérna. Mikael Jól með boltan númer 41. Reynir síðan hérna hælsendingu, gengur ekki. Gott stopp hérna í vörninni. Það eru Blikarnir komnir í teginn á potunum hérna en boltinn fram hjá markinu. Þórsarar sitja hann út á kantinn úr markspyrnunni. Þetta er vel gert en stendur vaktina vel í vörninni þarna. Fær nógan tíma þarna. Hvað gera er reyna að koma honum fyrir en varnarmenn Þórsarar fyrir. Hornspyrna niðurstaðan. Sendingin fyrir Blikarnir ná honum hann inn í tegnum. Gerir þetta skemmtilega en þetta er ekki búið. Skot rétt framhjá. Fínasta spilamennska þarna hjá Blikum. Boltinn hann undir varamannaskýlið. Það getur verið vesen. 7 mínútur búnar af þessu. Boltinn er komin, markspyrna. Boltinn mikið út af þarna fjær okkur eins og er. Blikar kemur með sendinguna hérna. Reynir að koma fyrirgjöfinni en menn eru varnað með Þórsara fyrir. Kemur hornspyrna snöggt. Boltinn inn í miðjan teginn. Hvað gera þeir hérna? Og það er mark. Blikarnir er búin að skora. Þessar hornspyrnur hafa verið hættulegar. Þessi gengur upp. 1-0 Blikar. En það er nóg eftir í þessu. Þórsarar reyna að byrja sókn. Blikarnir með góða pressu. En Þórsarar losa. Nei. Smá misskilningur hérna. Sá ég ekki alveg hvað var að gerast. Það er að klífa þarna fyrir. Það er markspyrna. Tekur hann langar hann út á kantinn. Fínast útfærsla þarna. Missir hann aðeins svo langt frá sér. Blikarnir komast inn í þetta. Flott þríhyrningsspil hérna. Hann reynir síðan að leika sér inn í teginn en gengur ekki. Þá koma Þórsarar hérna upp vinstra megin. Missir boltan hérna. Skemmtilegur hæll til þess að losa sig úr þessari pressu. Og Blikar reyna að færa boltan hérna yfir til vinstri. Gengur ekki. Góð vörn hérna hjá Blikum. Þórsarar innkast. Kemur langt innkast þarna inn í teginn en Blikarnir verjast þessu vel. Þá eru þeir 2 á móti 2 hérna. Reyna að lyfta honum yfir vörnina, það gengur ekki.
Þórsar skila honum bara aftur til Blika, gefa þeim annan séns. Skemmtilegur hæll þarna upp kantinn og þeir eru komnir. Flott vörn þarna, kemur sem fram fyrir og fær aukaspyrnuna, þetta var vel gert. Boltinn skottast þarna yfir á næsta völl. Kemur hann að koma Blikarnir hérna að reyna að sækja en vel stoppað, vel let sig hérna í vörninni og reyna að komast upp hérna vinstra megin. Flott stunga en nú ástöðu þetta eða hvað? Jú. Þá koma Blikarnir. Komur hérna upp hægra megin upp í hornið. Reyna að koma sér hérna inn í teginn, gengur ekki alveg. Þórsarar, já, þetta er rétt. Fara hérna í hælan á honum. Mikil barátt í þessu. Kemur þetta með eitt langan. Skalla hérna saman. Þetta er ekki gott. Það er stöðvað. Það hefur ekki verið þægilegt. Þeir fara báðir aðeins út af, jafna sig aðeins. Gengur ekki alveg hérna í Þórsurum á óöfinn. Misskilningur hérna í Blikum en þetta sleppur og reyna svo að koma boltanum manna inn fyrir vörnina. Þórsar leysa þetta vel. Blikarnir senda hann tilbaka. Missetni sending hérna og geta Þórsararnir komið. Blikavörnin er að standa þetta vel. Skemmtilegu bolti að Þórsurum. Komnir hérna inn í teginn. Nú er ég ekki viss hvað hann er að dæma. Það er aukaspyrna rétt fyrir utan. Aukaspyrna. Tekur hérna með fram jörðinni. Nær hérna að snúa sig þrjá. Gengur ekki alveg á endanum. Þórsarar eru engasti hérna. Koma hann minna á miðavöllin, reyna að færa hann lengra.
Flautar Elli dómari til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Breiðablik. Jæja, þá fer seinni hálfleikur að fara á stað. Blikarnir byrja með boltann í seinni. Þetta komið að stað. Þórsar að stöða þetta hérna á miðjunni, byrja sóknuna. Skemmtilegt spil hérna en Blikavörnin hefur verið að standa vel. Blikarnir komnir inn í teig með skot en það er auðvelt fyrir markvörð Þórsara. Koma Blikarnir aftur. Boltinn út af hornspyrna sýnist mér að niðurstaðan hafi verið markspyrna. Spila þetta einna stutt aftur á markmanninn og síðan út. Ari hann á miðjunni. Kom Þórsara, skemmtileg sending hérna inn fyrir komnir inn í teginn. Nei! Flott útfærsókn hjá Þórsurum en rétt missir af boltanum. Óheppinn hanna. Mjög gott spil á Þórsurum hanna. Þórsarar tilbúinir strax í pressuna. Blikarnir greiði úr þessu þarna, Þórsararnir strax í pressuna, þetta er vel gert. Koma hann inn, reyna að fara inn á miðjuna. Það er ekki nógu góðri snertingu þarna inn fyrir. Góð vörn. Það var Þórsararnir komnir nokkrir hérna. Hvað gera þeir? Hittir ekki boltan alveg nógu vel þarna. En Þórsarar héldu pressunni og markvörður Blika sparkar honum út af. Þórsara hérna. Blikarnir koma hann aftur í innkast bara, Þórsararnir fljótir að koma hann í leik. En innkast. Tekur hann hérna langan upp hægri. Og þá eru Blikarnir allt í einu komnir hérna. Einn. Frábærlega varið. Þetta var stórkostleg markvarsla.
kom vel út þarna og varði þetta. Blikarnir ennþá með boltan. Neðan hérna fyrir utan teiginn. Reynir síðan skotið en nær honum ekki að markið. Komaður hérna langur bolti út frá markinu. Þórsararnir hérna að reyna að spila hann stutt þarna, gengur ekki alveg en halda pressinu áfram og byrja bara upp á nýtt. Boltinn komur hérna. Aukaspyrna niðurstaðan held ég hafi verið. Sé ekki alveg hérna hornið nógu vel. Kemur boltinn hérna inn í miðjan teiginn en Blikarnir skalla þetta frá. Þórsararnir ennþá með boltan. Það eitthvað stopp. Þórsararnir sem liggur eftir. Orðið fyrir einhverjum hjaski. Það skipting. Þeir aðeins úttáðu til að jafna sig. Blikarnir hérna. Þórsararnir hérna komnir nokkri saman, ná að koma honum hérna inn fyrir vörnina og hann klárar þetta glæsilega. Frábær sókn á Þórsurum og jafna hérna leikinn. Það er 21 mínúta komin á klukkuna. 1-1. Þórsarar hérna auka boltið og næstuði búin að trufla þetta en skotið og boltinn beint á markur Blikana. Þá eru Blikarnir komnir hérna. Þórsararnir þétti fyrir í vörninni og reyna þeir aftur. Reyna hann að snúningin gengur ekki og aukaspyrna. Þetta var hárrétt. Aukaspyrna. Blikarnir vildu þarna hendi en það er ekki hægt að dæma hendi á þetta. Ég held að komi bara skot hérna. Það er engin veggur, þetta er athyglisvert. Reynir þarna lúmskan bolta á nær en gengur ekki. Blikarnir með langa bolta fram. Þórsararnir stöða þetta. Blikarnir ná að halda þessu áfram hérna, kemur með boltan inn fyrir, komur inn í teiginn með skot en það er vel varið. Þórsararnir komur sér innkast. Boltinn hann kominn yfir á völl 10 syns mér. Innkast hérna. Blikarnir við vítateiginn. Þeir eru hérna komnir inn í teiginn, hvað gerist? Nei, Þórsararnir stöða þetta í bili.
koma að sér hérna, spila bara. Nei, er ekki að ná að koma honum hérna frá teiknum almennilega. Jú, þarna gerist það. Og sendingin aðeins og fórst hérna fyrir Ara. Koma blikarnir hérna, eru 4 gegn 3. Það er enga sem blikarnir eiga. Koma blikarnir hérna. Hotspinna sýnist mér sem blikarnir eiga. 5 mínútur eftir að leiknum. Hún kemur hérna, hann reynir hælinn hérna, en það var skemmtilegt. Gekk ekki alveg upp. Innkastið Þórsara. Koma Þórsararnir hérna. Gekk ekki alveg upp. Þeir eiga innkastið. Taka stutt hérna. Hérna tróða sér inn í teginn. Hvað gerist hérna? Einhver misskilningur. Skotið nær hún ekki nóg vel á markið þarna. Þá geta blikarnir komið. Þórsararnir sterkir í vörninni. Þarna var einhver smá misskilningur, Blikin. Góða vinnslu þarna. Boltinn í horn. Markverðir Þórsara hefur eitthvað meitt sig þarna. Heldur þetta hafi verið rétt, hann var ekki kominn alveg með boltan í hendurnar, sýndist mér. 3,5 eftir á klukkunni. Staðan 1-1. Markvörður Þórsara harkar þetta af sér hérna. Góður bolti þarna, Þórsara skallaði þetta frá. Í innkast. Reyna að prjóna sig hann í gegn. Gengur ekki. Þórsararnir stöðva þetta. Boltinn vill mikið vera að þvælast á völl 9 og 10 þarna. Það megi ekkert vera 2 boltar á þeim völlum, þannig að hann kemur bara tilbaka. Skemmtilegur snúningur þarna að Blika nr. 7 sem á skot sem fer af varnarmanni og hotspinna. 2 mínútur eftir að þessu, staðan 1-1. Nú fyrir hver að vera síðastur að reyna að ná sigurmarki. Kemur hotspinnan hérna, lekur inn í miðjan teginn, Blikarnir með hann. Ná að koma honum hana, en það er skotið á mittmarkið. Markvörður Þórsara vel vakandi og tekur hann langan. Vita það er lítið eftir.
heldur pressunni áfram hana, en þetta sleppur hjá Blikunum. Flott pressa þarna á Þórsunum, en þeir halda áfram líka bara. Nægir ekki að pota honum hana á félaga sinn. Óheppinn, mista hann aðeins á langt frá sér. Þá koma Blikarnir með pláss hérna vinstra megin. Kemur hann fyrir inn í teginn og það er mark. Það er mark. Þegar 1 mínúta er eftir skora Blikarnir 2-1. Þórsarar eru að flýta sér. Þeir gefast ekki upp svo auðveldlega. Það þarf ekki langa tíma að skora fótboltamark. En tíminn vinnur með Blikunum að ljóst. Kasta þessu bara langt fram. Þórsarar hérna geti verið síðasti séns Þórsara. Það gera hérna flott pressa. Glæsileg pressa þarna. Það er aukaspyrna. Nú hljóta allir Þórsarar að fara bara inn í teginn. Kemur aukaspyrnan hérna. Hann er föst. Hittir boltan ekki alveg nógu vel. Og þetta endar með 2-1 sigri Breiðabliks í ensku deildinni. Já. Næst er það leikur KA 8 gegn Snæfellsnes 2 í frönsku deildinni. Það er Sveinn Arnarsson á flautunni. Það verður engin vitleysa þar.
KA-menn sem byrja með boltan. Og það er aukaspyrna hérna bara. Koma KA-menn. Hvað gera hérna, komnir inn í teginn og frábær markvarsla. KA-menn hætti ekkert. Steinar Dagur með boltan. Reyna hérna skot, gengur ekki. Snæfellsnes þétti fyrir hérna. Hvað gerist hérna? Steinar Dagur kom með boltan inn í teginn, leikur sér. Reynir hérna einhverja takta. Gekk ekki alveg. KA-menn vinna vel tilbaka þannig að stöða upplaup Snæfellsnes. Siggi með boltan. Raunin að tróða sér hann í gegn en endar í innkasti. Boltinn fyrir hérna undir bílinn. Ekki í fyrsta skipti. Þarna kemur hann. Nei, hann kemur ekkert hann. Það þyrfti að vera varabolti á svæðinu hérna. Þetta reddast. Innkasti hérna inn á miðanvöllin. Siggi Nói nær boltanum. Snæfellsnes hérna, Siggi bara í pressuna, sterkur. Innkast. Ívar hittir ekki boltan hana, hittir hann í seinni. Innkast. Það er langt, Sigurbarði með skallan í burtu. Aron Matus skýlur sig vel og með langa bolta. Steinar Dagur eldir en boltinn aðeins svo langur hérna. Góð pressa, Siggi Nói með boltan. Reynir að koma honum hann fyrir, gengur ekki og Matus. Boltinn fram hjá. KA-menn reyna að biðja það horn. Það hefði nú bara verið einhver vilsa. Hættuleg sendingarnar á markverði Snæfellsnes. Innkast. Gera KA-menn hérna. Steinar Dagur kemur honum að Ívar. Ívar færir hann yfir á Sigga Nói. Siggi Nói reyna að koma honum í teginn. Gengur ekki. KA-menn vinna boltan aftur. Matus gerir þetta skemmtilega, kemur honum á Steinar Dagur inn í aftur. Snæfellsnes bjargar þess á línu. En síðan kemur skotið og það er mark. Glæsilega gert hjá KA-mennum. Stöngin inn. Sýndist þetta að vera Sigurður Emil sem sett hann hana í stöngin inn. Snæfellsnes byrjaði þetta en KA strax í pressuna. Mikil barátta hana, Snæfellsnes eru sterkir.
Matheus hann kemur á Steinar. Steinar nær ekki alveg að taka á móti honum hann. Boltinn fram hjá markinu. Boltinn hérna fram hjá Snæfellsnes. Matheus kemur hérna, setur hann upp í hornið. Flott hugsun hérna en beint á markvörð Snæfellsnes. Flott barátta hérna. Ívar kemur honum inn í teginn. Þeir vinna þetta saman hérna og skora. Það Ágúst Már. Ágúst Már sem klárar þetta vel. Fagnar alveg upp á 9,9 myndi ég segja. Double dab. Það koma Snæfellsnes. En Ágúst vinnur boltan. Týndi honum hana. Snæfellsnes. Fljótur að taka þetta. Kámen með boltan hérna. Elvar með boltan fram. Matheus á Steinar. Steinar reyna að koma hann aftur fyrir. Gengur ekki alveg. Ágúst. Setur hann aftur á Steinar. Hvað gerir Steinar hérna? Það reynir hann á Matheus. Matheus leikur sig hann inn í teginn. Boltinn endar í markspyrnu. Flott barátta hann hjá Matheus, stöðvar þetta. Steinadagur kemur hérna upp. Kemur honum fyrir. En Snæfellsnes stendur vel hérna, stöðvar þetta. Boltinn var farinn út af þegar hann fer síðan aftur í varnarmann Snæfellsnes. Snæfellsnes náður að komast þarna framfyrir, nei, gengur ekki. Elvar reynir að koma honum hann í gegnum, koma Snæfellsnes, aðeins og fastu bolti. Ísak markvörður leyfir að fara út af. Markspyrna. Vel gert hann og Ívari kemur honum hann upp, en góð pressa Snæfellsnes. Þau eru komin inn í teginn. Aðeins og fastu bolti hérna. Hvað gera Snæfellsnes? Aðeins og fastu bolti. Beint í lúkurnar á Ísak í markinu. Kámen setja hann hérna stuttan og síðan upp kantinn. Matheus kemur honum upp á Elvar sem reynir að snúa hérna. Gengur ekki alveg. Steinadagur kom með hann. Steinadagur missi hann aðeins svo langt frá sér hérna. Og markspyrna niðurstaðan. Koma Snæfellsnes hérna, góð pressa Kámana. Snæfellsnes losa sig úr henni. Matheus nær síðan inn í sendinguna. Steinar og Matheus spila þarna saman. Mikil pressa að reyna að koma hann inn í aðeins og hár. Og langur. Og markspyrna niðurstaðan.
Innkast sem Káamenn eiga. Elvar reynir að koma honum hann inn á miðjuna, gengur ekki alveg. Það eru Snæfellsnes með boltan. Það verður að gera eitthvað, nei. Sigurður Barði stöðar þetta hana í bili. Kemur langt innkast. Káa stendur vel hana. Sem aðeins svo langt frá sér, Sigurður Emil. Siggi Barði kemur honum hana. Innkast sem Káamenn eiga, tekið stutt. Sigurður Barði eins og klettur í vörninni. Þetta innkasti Káamanna. Það langt að lekur hann í gegn. Kemur hérna sending fram hjá Snæfellsnesi, gengur ekki alveg upp. Innkast. Tekið stutt hérna Ágúst og Sigurður Barði. Spila síðan bara saman. Þetta vel gert. Siggi Emil missir boltan hana. Koma Káamenn hérna. Sigurður Emil leikur sér hérna upp kantinn. Og lengra bara. Kemur hún síðan fyrir. Og Sigurður Nói reynir hérna eitthvað. Gengur ekki alveg upp. Koma Káamenn aftur. Komnir inn í teginn. Gengur ekki alveg upp hérna. Hvað gerist? Missa boltan út af smá klaufagangur hérna. Káamenn pressa Snæfellsnes leið. Koma Snæfellsnes. Innkast sem Káamenn eiga. Kemur Snæfellsnes. Koma honum hérna inn í teginn. En Ísak fljótur. Koma Káamenn. Koma hann hérna upp vinstra megin og aftur inn á miðjuna, þetta vel gert og aftur aðeins og fastur hérna. Flott hugsun hérna en markspyrna Snæfellsnes. Spila þetta hérna stutt frá marki. Gerist hérna Ágúst Már með góðan snúning hérna. Reyna að koma hann inn fyrir, gengur ekki nær boltan bara aftur. Kemur hann þá inn fyrir. Og Sigurður Nói með skot. Það er vel varið. Ágúst fær boltan aftur, kemur hann hérna. Og Siggi reyna að koma honum á inn fyrir. Káamenn hérna reyna að tróða honum hérna inn fyrir. Dómari
Þá þetta að fara af stað hérna aftur. Svenni dómari bíður eftir að leikmenn koma sér fyrir og þetta komið af stað. Óákveðni í hver á að taka þetta innkast þarna hjá Snæfellsnes. Elvar kemur þessu bara þarna frá úr teignum. Snæfellsnes hérna reyna að koma honum fyrir en Sigurður Barði fastu fyrir. Hornspyrna kemur hérna inn í miðjan teiginn. Ná honum ekki á marki þarna. Góð hornspyrna. Skotið framhjá. Ísak markvörður gerir sér tilbúinn að spinna frá marki. Setur hann stutt inn á miðjuna á Matthus. Setur hann að barði upp á Sigga Emil. Steinar Dagur og Ívar hann smá misskilningur. Snæfellsnes hann reyndi að tróða sér í gegn. Steinar Dagur kemur hann hérna á Sigurð Nóa og aukaspyrna niðurstaðan brotið á Steinari. Þetta skotfæri fyrir góða löpp. Það alveg á hreinu. Það Steinar Dagur sem ætlar að spyrna þessu. Það gerir hann. Hann setur hann í vegginn. Þeir eru stórir hann í veggnum. En Steinar vinnur bara boltan aftur, kemur honum á Sigurð Emil sem á sendinguna. Það er vel varið, sá ekki alveg hver var í skotfærinu þarna. Það er bara hjólhestur á Sigga Emil. Fiskar hornspyrnu. Hann kemur hérna inn í miðjan teiginn. Steinar Dagur nær ekki að skalla þetta. Sigurður Emil heldur boltanum inn á eða hvað? Nein, gerði það ekkert. Innkast Snæfell á. KM vinna boltan strax aftur. Þá geta Snæfellsnes komið Sigurður Barði. Nautsterkur í vörninni. Ívar hérna kemur honum í spilið. Sigurður Barði kemur á Sigurð Emil. Snæfellsnes þéttir í vörninni þarna. Þá geta þeir snúið vörn í sókn. Reyna að koma honum hérna fyrir en beint í lúkurnar og Ísaki í markinu. Ísak ekkert að flýta sér, kemur honum stutt hérna á Sigurð Barða. Reynir að koma honum fram. Gekk ekki alveg en Ívar vinnur boltan aftur. Sigurður Emil næri ekki að halda boltanum inn á hann á uppinn. Snæfellsnes geta þá komið hérna upp hægra megin. Ennþá með boltanum, mikil barátta í horninu. Endar á aukaspyrnu sem Snæfellsnes á. Það var hörku barátta hana. Hann meiddi sig þarna, biðjast afsökunar. Þetta viljum við sjá. Kurteisi á vellinum. Kemur aukaspyrnan hérna, reyna að setja hann á markið. Boltinn rétt framhjá. Lag hann í gegnum allt. Rétt framhjá.
Ísak spilar þetta stutt á Sigur Barða sem kemur aðeins með boltan upp. Setur hann bara yfir hérna á Ívar. Ívar tekur þá aðeins á rás, setur hann upp en varnarmenn Snæfellsnes vel vakandi hérna. Sigur Nói nær ekki að halda boltanum hérna inn á. Barði kemur hérna. Sigur Barði. Mikil barátta hana. Óþarfa tækling hérna ef ég væri Snæfellsnes hérna með langan bolta. Elvar stöðvar þetta. Snæfellsnes kom honum hérna inn í teginn. KM kom þessu frá. Ágúst Már með boltan. Stoppar hérna og snýr. Gerir þetta skemmtilega, missir boltan út af. Snæfellsnes innkast. Matti stöðvar þetta hérna. Það er bara annað innkast. Og þá hérna inn á miðuna. Já, halda boltanum. Ívar kemur hún bara upp á Steinar. Svo kemur hún á Kristján Sölva sem missar hann aðeins langt frá sér en er ekkert hættur. Treður sér hérna fram í þeim, kemur hún Ágúst. Ágúst á Steinar. Steinar setur hann í stöngina. Setur hann í stöngina út af óheppinn hann. Steinar Dagur. Markspyrna á marki Snæfellsnes. Settur langur inn á miðuna. Snæfellsnes reyna að byrja þarna eitthvað spil. Flottur snúningur þarna. Kom hún þarna fram en Ívar stöðvar þetta. Kemur hún langt fram. Snæfellsnes hérna. Kom hún þarna í spil. Matus meði sig eitthvað þarna en Snæfellsnes heldur áfram. Með skoti framhjá. Kom sér þarna inn í teginn. Boltinn framhjá markinu. Markspyrna. Ísak tekur. Setur hann stutt. Elvar kemur hann á Ágúst. Aftur á Elvar. Setur hann alla leið tilbaka á Ísak. Spilar hann bara aftur á Elvar og Elvar inn í teginn bara á Ívar. Losa þetta vel hérna. Kristján Sölvi í boltanum. Vinnur. Nei, tapar boltanum, Inga Snæfellsnes. Það er Ívar sem vinnur boltan. En þá koma Snæfellsnes hérna. Geta komið sér inn í teginn, eru komin inn í teginn. Og skora. Snæfellsnes er að jafna leikinn hérna á 24. mínútu. Nei, þeir eru ekkert að jafna leikinn. Þeir eru að minnka muninn í 2-1. Það eru KM-menn. Sigur Nói
Góð barátta hérna. Beggja liða KM með boltan hérna út í hægra megin. Smá misskilningur hérna milli Elfars og Steinastags en innkast Snæfellsnes. Kristján Sölvi. Ágúst Kristján Sölvi inn í tegin. Hornspyrna. Kemur hornspyrnan hérna. Ágúst. Ágúst mann boltanum hérna, reyna að koma hún fyrir, gengur ekki, fær bara boltan aftur. Geta Snæfellsnes komið, en Ívar vinnur vel tilbaka með aðeins á lausbolti hérna, en Ísak vel vakandi. Ísak vel vakandi hérna í markinu, kemur eins og innkast. Boltinn er langt upp í loftið, endar ofan á markinu, hornspyrna, Snæfellsnes. Ísak gerir vel hérna í markinu, það var fastur bolti hérna úr hornspyrnunni. Mikið darradans hérna í tegnum, KM koma þessi burtu og Elvar fyrstur á boltan. Sigurður Emil reynir að koma honum hérna, Kristján Sölva gengur ekki. Reynir Ágúst. Þetta er hörku barátta. Ívar prjóna sig hérna fram. Þar svo að losa boltan. Gerir það, Kristján Sölvi potar honum á Elvar. Elvar á Kristján Sölva sem færir hann yfir á Sigurð Emil sem reynir að snúa sig varnarmannarna, gengur ekki, þetta var vel gert hjá Snæfellsnes. Boltinn út hérna á Ágúst sem nær honum ekki hérna á Sigurð Nóa. Innkast Snæfellsnes. Ágúst stoppar þetta. Hérna löngum. Snæfellsnes reyna að koma honum síðan hérna upp. En Ívar stöðar þetta. 2 mínútur eftir á klukkunni. Hornspyrna Snæfellsnes. Eina stórhættulega hérna áðan sem Ísak náði að slá í burtu. Þannig kemur önnur yfir allan pakkan. Þeir eru stórir hérna, 2 Snæfellsnes. Það fór yfir þá líka. En þeir eru ennþá með boltan Snæfellsnes. Reyna hérna skotið, KM ná að vera fyrir. Það fannst mér broti á Kristján Sölva en ekki dæmt. Snæfellsnes með boltan. Góð pressa, Kristján Sölvi sloppinn inn í gegn. Hann lætur varnarmennina ekki trufla sig og skorar. Frábær sprettur hjá Kristjáni Sölva. 3-1. 1 mínúta eftir. Þetta var glæsilegur sprettur. Varnarmennirnir reyndu allt sem þeir gátu til að trufla hann. Gekk ekki. Það var þetta komið að stað aftur. Kristján Sölvi bara strax í pressun aftur. Sigur barðið rólegur hérna á boltanum, kemur hann með Ísak, fær hann svo aftur. Æ, smá misskilningur hérna. Innkast.
Snæfellsnes komnir hérna inn í tegin en Sigurður Emil skallar þetta frá. Boltinn síðan í lúkurnar á Ísak. Nú er þetta að vera búið. Svenni kom með flautuna upp í sig og flautar þetta bara af. Niðurstaðan 3-1 sigur KM-manna í frönsku deildinni. Staðreynd. Já, við erum velkomið okkur í dönsku deildina. Við erum að fara að sjá leik Breiðablik 7 og Álftanes 1. Við búum bara við hörkuleik hér í dönsku deildinni og það er búið að flauta leikin á. Leikurinn kom á stað. Það voru Blikar sem byrjuðu með boltan. Hér eru Snæfellsmenn með boltan. Nei, Álftanesi. Taka þetta stutt. En touchið sveik leikmann númer 8 annaðins. Álftanes. Þeir vinna boltan aftur. Leikmann nummer 16 hérna. Vel gert hjá honum. Reynir síðan að koma á Samherja, tekst í öðru. Blikarnir vinna hérna boltan. Ólöglega að mati dómara leiksins. Og Álftanes fær hér aukaspyrnu á flottum stað. Rétt fyrir utan vítateig Blika. Og þessi bolti er yfir allan pakkan. Og yfir markið. Varspyrna frá marki Blika. Hér koma Blikar upp kantinn. Upp vinstra megin. Hvað gerist hér? Blikar ennþá með boltan en Álftanes vinna boltan tilbaka. Þetta er mikil barátta boltan hérna. Sæði fyrst í mínúturnar. Hér koma Blikar ná að hreinsa honum ekki langt.
gerist hér? Allt að opnast en Blikarnir með flotta vörn og bjarga hérna marki. Hér er Blikar með boltan en Álftanes vinna hann tilbaka. Hér spila Blikar boltan sínum milli, þetta er flott spil. Og hér takaði menn á en þessi bolti farinn út af. Og þessi bolti aftur fyrir markspyrna frá marki Álftanes. Við vinna pikka boltan aftur. Komum aftur út til vinstri. Og þetta er brot. Há rétt. Og boltinn hérna fyrir en þessi aftur fyrir og markspyrna. Þessi bolti enga sýnist mér. Álftanesingar með boltan hérna komum fram en Blikar góðum í innkast. Og þetta er mikil barnu boltan, Álftanesingar halda boltanum. Já, ná aðeins að halda honum hérna, þetta er vel gert. Fín hugsun en boltinn ratar ekki á samherja. Þessi bolti ekki farin aftur að mati dómaraleiksins. Treystum honum til að taka réttar ákvarðanir. Hér er brot eða hvað, nei. Áfram með leikinn. Fín sending hérna í gegn en markmaður Álftanes á tánum í markinu og kemur út og hirðir boltan. Gerir það mjög vel. Flottu boltinn, glæsileg vörn hjá Blikunum á miðjunni. Og nú geta þeir sótt hratt en sem fyrr menn mættir og reynar þetta var close, þetta var nálægt í. Þarna hefur getað skapað stórhættu við mark Blika og Blika komið með boltan aftur. Hér keyra þær upp hægra megin. Mikill hraði, það er líka á varnarmanninum. Og hér er skotið, það er rétt fram hjá markinu. Já, fyrsta alvöru færið í þessu leik. Það kom hér eftir rúmar 7 mínútur og það var Álftanes sem átti það færi. Hér er mikil barátta á miðjunni sem fyrir og Álftanes menn vinna boltan. Hér keyrir hann upp kantinn, þetta er bara, þetta er áfram leikinn. Þetta er löglegt.
Glæsilegt. Frábær sending hérna upp kantinn. En Blikar komast fyrir og reynsa þessum í innkast. Hlýtur að fara að styttast í fyrsta marki en það trúi ekki öðru. Og hér hættulegur boltinn á teginn. Og þeir ná skoti en sýnust þetta bara að vera hornspyrna. Jæja. Álftanes fær hér hornspyrnu. Spurning hvort ég geta nýtt hana með 3 mennin og tegnum sýnist mér. Boltinn allt og hári yfir allan pakkan og aftur fyrir. Og það er markspyrna frá marki Blika. Nei, þetta er innkast. Sáum þetta ekki alveg nógu vel þarna. Það hefist innkast og hér sækja Blika hratt. Hvað gera þeir hér? Frábær sending en glæsileg vörn þarna hjá Álftanes sem hreinsar lengst út af. Gert frábær sending og þetta er vítaspyrna. Þetta er vítaspyrna. Held að þetta hafi verið hárréttur dómur, glæsileg sending hann inn í gegnum vörn Blika og hann tekur hann og reynir að taka markmanninn á en markmanninn fer í hann og brýtur. Og Álftanes fær hér vítaspyrnu eftir rúmar 10 mínútur. Og hann tekur spyrnuna og þetta er hann verið inn. Hann er í boltanum en först á spyrnan og hann fagnar henni áttilega kamerunni. Skemmtilegt. Skorar hann ekki held í marki en það er önnur svo. Þeir vita kamerunni, Álftanes menn. Þetta var mikilvægt held ég bara fyrir leikinn að fá henni mark. Hvað gerist hér Álftanes? Nú fengu þeir einhverja auka orku og hér er geggja skot og þetta er afturvariðinn. Það er 2-0, þeir refsa strax og hér fagnar hann í kameruna. Geggjaður gæi. Og Álftanes komið í 2-0 hér eftir 11 mínútur. Mörkin komið hérna á það bil mínútna fresti og þeir ætla að halda áfram geggjusending. Og hvað hér upp setja enga alveg pressan og Blika koma boltanum burtu þó ekki langt. Og hér er skot en þetta varið. Það þurfti eitthvað einleik og það þurfti mark. Það voru mikill baráttuleikur. Hér eru Álftanes menn miklu hættulegri. Rosalega mikilvægt að ná inn fyrsta markinu í svona leikjum, baráttuleikjum. Þar sem að boltinn skiptist á að vera hjá bláum og grænum. Og nú er það Blikar að svara þessu. Hvað gerir Álftanes menn hér? Þetta er gott skot en þetta er rétt yfir markið. Þeir vilja meira. Hér er hætta en áfram með leikinn.
hér er hættuleg sending fyrir, hvort þetta hafa verið sending eða skot veit ég ekki, en leit frekar út eins og sending. Hér gera Álftanesmenn vel og inn á teiginn og þetta er frábært úthlaup og vel varið frá markmanni Blika. En það er svona spurning, Blikar voru þétti fyrir, já áður en að markið kom, fyrsta markið, en eftir að það kom þá hafi verið mjög opnið tilbaka. Og Álftanesmenn hérna mjög líklegur, hér er frábær tilraun. Stór hætta í kringum mark Blika þessa mínútuna. Þeir koma boltanum alla fram við miðju. Hér er allt að opnast, Sjöan snýr en Blika vinna boltan tilbaka, en þetta er brot. Já, mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik í leik Breiðablik og Álftanes, þar sem að Álftanes hafa 2-0 forskot, en Blikar hérna reyna, það þurfti að koma sendingu þarna fyrir, hefnaðist ekki. Álftanesmenn hérna koma fram, missir hann aðeins fram úr sér hérna á boltinn, líklega staðan svo langur og þetta er innkast. Hittir hann ekki hann á uppinn. Frábær hugsun, en hann vinnur hann aftur. Skotið, en þetta er ekki nógu fast og markmaður Blika öruggur með þennan bolta. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Álftanes í hálfleik. Let's go. Já, við erum mætt hérna aftur og að þessu sinni er ég ekki einn því að það er komin mikill meistari Andri Freyr, velkomin. Já, blessaði Sindri. Herðu, þetta er búið að vera hörkuleikur fram að þessu. Álftanes 2-0 yfir, eða ekki? Álftanes 2-0 yfir, það er rétt. En þú veist nú hvað að segja. Káli er ekki sopið þau sem sé komið og allt það. Alltaf. Við hérna væntum mikils af seinni hálfleiknum. Já. Blikar hérna með boltan. Þessi í markspyrnu. Já, býr eitt annað fram á, já. Þannig að koma með hann í sóknina, það er alltaf einhvern sens á að komast inn í hann leik. Litli valmöguleikar hérna. Já, og fáir líka. Já, fáir. Já. Ég er skotið framhjá. Já, Blikarnir allavega. Já, þetta er það sem Blikarnir þurfa að gera. Alveg klálega, þeir þurfa að koma sér í skotfæri. Þeir þurfa að marka sem fyrst. Þetta er alls ekki búið.
Við veitum það, Andri, að 2-0 er ekki... Það er ekki búið þegar staðan er 2-0. Nei, það getur hellingur gerst. Og eins og allt getur gerst, eflaust gerist það víst. Svo er þess að Blikarnir, það hefði byrjað sitt náttúrulega mjög vel. Já. Ágætis hugsun. Boltinn út af. Altanes eiga þetta innkast. Takk þetta stutt. Hann snýr, frábærlega gert hjá Óskari. Óskar er búinn að vera allt í öllu í þessu leik. Búinn að fagna í kameru og ábygglega búinn að skora eitt mark líka. Já, greiðlega flottur. Ef mér skjáltast ekki. Greiðlega flottur leikmaður þar. Já. Finnst vel einhver af því ef að myndin er hans að detta inn og út. Það gerist. Við erum að reyna að kippa því í lag. Boltinn út á innkast. Sindri, ég gæti verið að fara með kolrangt mál en ef mér skjáttlast ekki þá eru Blikar með 15 lið á þessu móti. Já, og á fyrsta mótinu sem var haldið þá voru 16 lið með í mótinu. Nei. Já, þannig að það sýnir aðeins hversu mikið mótið hefur stækkað. Já, það gerir það svo sannarlega. Já. En Blikarnir er náttúrulega alltaf með nóga liðum. Algjörlega. Þetta er mjög fjölmennir. Þeir eru undir hér. Þeir eru undir. Gríðarlega sterku liðið Altanes. Já. Altanes menn vel skipular og búin að spila leik mjög vel. Já. Hárrétt. Óskar snýr hérna, skemmtilega gert. Með hann á vinstri og kemur við flottan bolta. Og hann stoppar, hótar skoti, kemur um á tegin. Og hann ætlar eitthvað chip honum, heldur hann þó lengur og hér kemur Óskar í skotið. Frábært skot og boltinn. Já, varir held ég hana yfir og yfir grindverkið. Já, bara yfir á Lundarskóla. Já. En við sjáum. Flott spil hjá Altanes þarna. Kom sér í gott færi þarna, bolti hrökk sér út fyrir þeig og hörku skot. Við sjáum að Óskar er mikið að ógna. Já. Honum finnst rigningi góð eins og við segja. Jú. Greinlega kann mjög vel við sig hérna í bleitunni. Hver gerir það ekki? Já, það er góð spurning. Kannski myndatökumæður eitthvað. Já, hún Hafdís. Hér er boltinn. Já, Altanes menn á undan í þennan held ég. Nei, Blikar undan. Vel gert. Blikar með ekki við því að fá þessi þriðja marki hér. Hér kemur Óskar. Þetta er brot. Já, hárrétt. Óskar tekur þetta líklegast bara sjálfur. Nei, hann leyfir Sjön að taka þetta. Það sjálfsögðu. Enda Sjön spilnir maður góður. Já. Og boltinn fer yfir allan pakkan og yfir markið. Já. Skarplega tóða. Spurning hvort að Óskar hefði bara að taka þetta sjálfur. Óskar með skítaðan, missir hann síðan hann að gera sína flotta takta hér. Og hér kemur frábær bolti, hvað gera Blikar hér? Og þetta er aðeins svo langt eða hvað? Já, þetta er örlítið og langt þarna. Hefði þurft að konum fyrir marki á liðsfélaga sinn. En hefði verið geggjað fyrir leikinn að fá marka. Já, það hefði gert mikið fyrir leikinn. Og líka bara gert mikið fyrir Blika. Já. Ekki neitt fyrir Altanes. Nei. En Altanesmenn verða að fókusa meira í vörninni. Það með ekki gleyma sér hann tilbaka. Gleymdu sér hann aðeins, en það kom ekki að sök. Þetta er skemmtilega gert þarna.
Einn í viðbót og annar. Já, já, já. Já, Óskar. Búin að fara fram með Geggjaður. 17 leikmönnum hérna. En kemur boltan svo ekki á Samherja og það er það sem telur. Hann ætlaði að chippa honum hann. Nei. Taka hælspinnu, gera það hér. Blikar að setja flotta pressu hérna. Alltaf svo hér kemur einu pressan. Og hvað hér? Skoti! Og Það sýtur á mark. Já, já. 2-0, nei 2-1. 2-1. Blikar hér að minka munin. Við erum með leik og þarna sjáum við hann glæsilegu markaskorari. Geggjaður, 8 mínútur eftir. Er þetta húan? Er þetta krafturinn í húan eða? Ég held það. Já, ég held að með hvað er skaut fast. Ég held að þetta sé húan sem að er að telja að það er klárt. En 8 mínútur eftir og við erum að fara að fá dramatík í hennar leik. Það er svoleiðis. Það er það sem við viljum. Það er Blikarnir alveg mjög hættulegri í pressunni núna. Það verður kveikt á þeim í hálfleik. Já, það er nefnilega með þessa blikavél. Það er on og ofta hjá henni. Það er svoleiðis. Já. Hér er flott spil. Blikar hættulegri í síðari hálfleik. Og hvað gerir hann hér? Chippar honum yfir. Þetta er frábært þriðningaspil. Blikar halda honum hér. Þessi bolti ennþá í leik. Og Blikar eða þetta innkast. Já, já, hann heldur þessi leik. Nei. Innkast Álftanes. Blikar hérna verða að vakna aðeins hann að snýra baki í hann. Og hér kom Álftanesingar 2 á 1 en markmaður Blika vel á verði. Kemur út. Hann er á tánum eins og ég segja. Já, hann er á tánum. Já. Hvað komar hér? Þetta var erfiður bolti að reyna en af hverju ekki? Allalega heim. Og hann spytur sér aftur. Frábærlega gert þarna. Og hann er undan. Já. Kemur inn. Nú getur skapast hætta. Þessi bara aftur fyrir á Andri. Það er að kvikna á Blikavélinni. Já, eins og þú segir, það er búið að stilla on og eru alltaf þær í síðari hálfleik. Alltaf hann að lið. Hér koma reyndar Álftanesingar með boltan. Blikamenn stoppa það. Þetta er brot. Það er sjálfsög. Sjáum bara núna eftir að Blikar skora þetta mark þeim langar rosalega mikið annað. Já, maður vil alltaf meira. Já, skiljanlega. Og hér vinnur hann boltan eftir. Sjáðu frábær pressa. Álftanesingar fá ekki sekúndu á boltanu núna. Kannski samansegð með Blika en hér er brot. Drekki öxlu úr hrindirunum. Segir dómarinn. Hárrétt. Enda dómar leiksins með allt á hreinu. Já. Eins og stuðum með fórhanda. Þú ert kannski ungu fyrir það. Hér kemur boltinn, hann snýr baki boltan hana og skoti, þetta er varið. Hann missar reyfið sig. Já, Þetta er það eru 2-2. Þetta er 2-2 þvílíkur leikur og ennþá 5 mínútur eftir. Þriðja markið þessu leik sem að markmaður í þessu marki ver boltan inn. Það er álög á þessu marki. En óöppin þarna og Já, mjög opinn, við getum ekkert. boltinn er blautur og það er erfitt að ráða við þetta. Mígandi rigning hérna á blaut. Þannig að það er erfitt að vera markmaður í dag. Það er alltaf erfitt að vera markmaðurinn. En það er lang mikilvægasta staðan á vellinum. Jú. Hér kemur skotið yfir alla pakka. Þessi er Yfir markið maður. þvílíkt og annað eins. Mér fannst þessi bara að vera inni í smá stund en hér eru Blikar stálheppnir. Og það er hotspinna. Það Það er hotn á þvílíkur leikur. Það er hotn á stórhættulegum stað. Já. Hér kemur boltinn inn á teiginn og hann reynir klippur hann og Blikar geta sótt hratt.
langur bolti fram hana, kapplöp boltan og Álfnesingar undan í boltan, halda honum inn á, nei, engast Blikar. Þeir eru fljótir að taka þetta. Hér kemur boltinn, glæsilega gert, frábært. Eru að fara að sjá þriðja markið. Og hvað gerir hann? Nei, þetta er hot. Já, þetta moment með Bliku núna. Þeir eru líklegri. Já, ég vilja sjá hann taka hann með vinstri. Já. Við höfum verið að æfa það líka. Álftanes búið að vera sterkari í fyrri hálfleik en Blika búið að vera mun sterkari í síðari hálfleik. Já. Og hér kemur boltinn á teiginn og þetta er í hreinsaði burtu. Og hér er hættuleg sending heim en markmaður Blika komið inn langt út úr teig og sendir þannan bara beint í lappir á 7. hjá Álftanes sem keyrir upp hægri kantinn og tekur menn á. Og Blikamenn hreinsa og hér hefur hann nógan tíma til að keyra upp boltan. Reynar að koma á samherji en það gengur ekki. Frábærlega gert þennan snúningurinn. Skotið, þetta er varið. Frábært útlöp hjá markmanni Blika. Vá, þvílíkur leikur. Já, þetta er enda á milli að geta bæði lið. Bæði leik geta stólið þessu? Já, stólið þessu, ekki stólið þessu. Mér finnst þau bara bæði, sigurinn skilið. Já. Það er spurning hvort þið töluðu mótstjórn og gefur 60 fyrir hann leik. 3 á hvort lið. Veit ég hvernig það takið það. Nei, og hér er boltinn á teiginn og skallinn, það er mikið í ganginn í teig, Blika. Og þeir missa eitthvað boltanum, Álftanes missa á honum. Og hér er boltinn frammi, frábæra gert. Skref langur númer 16 hjá Álftanes. Það hjálpar ofta tíðum. Gríðarlega mikil styrkur. Hér er brot, Blikar fá hérna held í aukaspyrnu fyrir einhvern innkast, já, aukaspyrna. Og nú er bara að setja nógu marginn á teiginn þegar tæpar 2 eru eftir. Nú fyrir hver að vera síðastu til að fá eitthvað út úr þessu leik. Þrír Blikamennum á teignum. Spurning hvort þeir geta gert eitthvað. Ekki miður fínn bolti, þetta er ekki, nei, því miður ekki nógu góða bolti. Tölum bara hreint út hér, því miður. Álfnesingar fljótir að góðunum í leik. Þetta síðasta mínútan og... Já, síðasta mínútan hér. Geggja spil hérna Álftanes. Og Blikamenn vinna, nei, Álftanes vinna, þetta er frábærlega gert og hér er klárlega brot en hann sótti þetta vel. Já, hann sótti þetta mjög vel. En ég menna þetta er bara stórhættuleg staða. Menn bara eru að... Gæti ég vil bara setja hann á markið þannig að... Við erum að sjá það í þessu móti, að menn eru bara að nota aukaspyrnu frá miðju, bara í að dundra hann inn á markið. Það er alltaf stórhætta. Flottur bolti, en Blikamarkmaður kemur út og heyrið þetta og bombar hann síðan í innkast. 30 sekúndur. Já, 30 sekúndur og Álftanes með boltan í innkasti, þannig að ef annar liðið væri líklega til að stela sig núna þá held ég að vera Álftanes. Já. Þegar þeir eru í sókn. Skarplega athugað. Tímir ekki að vinna með Blikum. Það er erfitt að skora þegar maður hefur ekki boltan. Það var rétt. Boltinn hérna á teiginn, komin í burtu. Álftanes menn fyrstir á boltan og utanfóta, skemmtileg bolti, af hverju gerir það? Þetta var bara... Það mátti reyna, þetta var síðasta færi leiksins og liðir skilja hér jöfn 2-2 í geggjuðum leik.
Já, komið þið blessuð og sæl. Hér að fara fram leikur KF11 og Vals 8 í hollensku deildinni. Tvö hörku spræk lið. Og Sindri, þú veist nú allt KF-liðið það ekki? Eða til að þið vera sérfræðingu það? Jú, þetta er fínt lið hjá KF. Já. Flotti strákar hana. Og maður hefur nú þjálfað aðeins á þessum móti og það var alveg hreinskilin, það var nú skemmtilega að sjá þá vinna. Já, við erum svo sem ekkert alveg hlutlausir hérna beint, svona, eða sérstaklega ekki þú Ekki kannski alveg núna. Nei. Þá bara tekið upp hanska fyrir Valsara. Já, það er mjög fínt. Já. Hef ekkert á móti Val, sko. Nei, Þetta er bara hlýðir enda strákarnir gríðarlega flottir. Já, mjög flott lið. Enda standa þeir saman. Gera það. Þannig að Lorenzo kemur á Viktor kemur upp á Jón Arnór kemur honum á, reynir að finna þarna Svenna en boltinn út af kasti þarna hjá Jóni Andra Hér kemur Viktor með boltan Gunnar með boltan, kemur á Hinrik lendir hana í Valsara hrúu Flott uppbyggingu KF hérna. Já, Svenni með boltan Svenni flottur hana, góður sprettur hjá honum og boltinn, farin út af Þetta var erfitt, hann var eitt af það með 2-3 í kringu sig og lítið svo sem hægt að gera hana en Svenni gerir nú svolítið vel úr aðstæðum Já, sem eru blautar. Já Tekur smá tíma að framkomandi innkast hérna hjá Völsurum Svenni kemur að Jón Arnór með ágætis tilraun og Hanna, það var smá hætta. Já Valsara markmaðurinn þurfa að þetta allt á hreinu Já. Vildi gera þetta aðeins skemmtilega fyrir sjónvarpið Þess að halda okkur á tánum. Já Hér er Jón Arnór með boltan Pikkar hún líklega, nei hann er ekki að pikka hún á Gunnar hana þau þurft að ná því strax Hér er brot KF menn eiga aukaspyrnu Hvað segir Sindri, hvað leggið þið upp með? Á að dundra svona tegin eða á að spila hún stutt? Já, nú er ég ekki að þjálfa en ég myndi nú halda augljóslega. En hér kemur svona sending plus skot, ég veit ekki alveg hvort það átt að vera En það er búið að promóta þig hérna á KTV. Jú Já. Þannig að ekki að rönda góða hlustendur, við sendum honum til rigningun eftir og þeir losni við hann. Engin hætt að öðru. Já. En hérna er KF með hotn á stór hættulegum stað. Alltaf stór hættulegum stað. Nei, það er bara þannig meginn. Er þetta hotn, þetta er lang hættulegasta hornið á vellinum. Já. Jón Arnór hérna. Vittu til. Gerir sér kláran. KF með 3 og tegnum 1 fyrir utan. Boltinn hérna. Aftur fyrir og hotspinna sem KF fá. Já. Spurning hvort það ná að gera betur úr þessu. Sérðu, það er stór hætt í tegnum. Hvað var ég að segja? Hinrik ennþá með boltan, reynar að snúa hann erfitt. Viktor hann með fína bolta í átt að Hinrik. Og Hinrik hérna vinnur boltan vel gert og rennur í bleitunni, Hinrik. Hvað heldur þú að ég sé að bulla? Var þetta ekki stórhættulegt? Jú, þetta var stórhættulegt, Andri, það er hárrétt hjá þér. Já, þá reynir að Valsmenn að koma sér á uppöllin. Það er ekkert gaman yfir vörn allan leikinn. Nei, og hérna vinnur Gunnar boltan, vel gert Gunnar. Og vel gert hann að fín vörn, Gunnar vinnur tilbaka en já, ekkert mál Gunnar.
Glæsilegur dómari leiksins Stefán Arnarsson. Stefán Arnarsson flottur. Og hér Svenni næstu undan í boltan. Og hér gerir komum breytingu. Svenni fer út á og Rikki kemur inn á. Viktor gerir þetta vel. Pikkar hann hérna á Gunnar. Gunnar með boltan, pikkar hann lengra og hér bara Hinrik kominn. Já, slepp einn í gegn en missar hann aðeins frá sig hana. Erfitt. Aðeins mistaðir í fætur hana. Já, erfitt í bleitunni. En þarna var Káa mjög nálægt í að koma sér í Já. dauðafæri. Og Rikki hérna með frábæra sendingu. Hinrik tekur hann með sér og skoti og þetta inni. Frábærlega klárað þarna. Skráum þetta marka á Hinrik að sjálfsögðu. Er það ekki? Fór hann ekki af leikmanni Valsvöginn? Jú. Hann var á leiðinni í markið og boltinn alltaf á leiðinni inn. Já. Og Hinrik, við skráum þetta á hann. Já. Rikki á Jón Arnór. Jón Arnór á Viktor. Viktor reynar að finna samherja en það gengur ekki. Valsarar með boltan. Hvað segir þau? Hotspinna? Það hotn. Valsarar er hotspinnu. Þetta þetta ekki hættulegur staður og hinum megin. Nei. Boltinn á tegin. Valsarar með boltan. Hætta hérna á ferðum og reynir hann í skoti, hætti við. Kemur hann fyrir markið. Rikki gerir þetta vel. Rikki flottur í vörninni. Og Viktor hérna undan í boltan. Góð barátta í Valsara liðinu hér. Og Það eru Valsmenn að lifna aðeins við eftir markið. Já. Já, mistum að Maron kom inn að hafa kámunum fyrir Gunnar Óla. Rikki tekur síðan innkastið, fínt innkast. Jón Arnór með góða baráttu og vinnur hann næstu því. Það er ekki nóg. Og boltinn endar hjá Lorenzo í markinu. Allir rennandi blautir. En hér kemur Hinrik. Miklu kapplaupi. Hinrik hann að Valsar að hafa betur. Og það er hotn. Og hvaða stað er þetta á? Þetta er á stór hættulegu stað. Hár rétt hjá Sindri. Jú. Og Rikki með sendingunum á tegin. Og þessi bolti aftur á Rikka og Rikki bara í skoti. Þetta er í stöngina. Vel gert Rikki. Það er fótur á Rikka. Já. Rikki bomba. Rikki bomba og Hinrik í góðu færi og Hinrik með skotið. En þessi bolti beint á markið. Hinrik að ógna. Káamenn yfir höfuð að ógna. Hér vinnur Jón Andri boltan vel. Og kemur Jón Arnór segi nafni hans. Og Rikki með utanfótarskot þarna rétt yfir markið. Rikki flottur hana. Góð tilraun hjá honum. Og hér kemur sendingin frá völlinn inn á miðsvæðið. Rikki hefur betur.
Nei, hér eru Valsarar með boltan og Viktor hann með flotta vörn en þetta er hotn. Valsarar fá hér hotspinnu. Og taka sér góðan tími að framkvæma þessa hotspinnu. Boltinn er á teiginn og KM Jón Arnór kemur þessum í burtu. Petti tekur vel við boltanum þarna. Þetta er gríðarlega hæfileikar ykkur. Petti geggjaður, Petti. Hvað hérna, innkasti bara, já, skilur hann bara til Káa. Viktor fljótur að taka innkasti upp á Hinrik. Hinrik verður, já, Hinrik er hraður, vel gert Hinrik. Hann er að sleppa einn í gegn með skoti til frábæla vali og Rikki fylgir eftir og skorar. Rikki bomba. Rikki bomba. Setur hann í markið. 2-0. Glæsilega gert hjá Kámunum. Viktor tekur innkastið hratt upp á Hinrik sem tekur menn á skot sem er varið út í tegin og Rikki fylgir hann frábælega eftir og Rikki búinn að skora. Það er alveg ljóst að þetta Káa-lið er gríðarlega vel þjálfað. Mjög vel þjálfað lið. Það eru Valsmenn reynda líka, þetta er búið að vera hörkuleikur. Stórt hrós á Petta sem er að þjálfa núna. Hann er að ná miklu út úr þessu liði. Það býr mikið meiri í þessu liði. Maron hann að Káamenn rosalega flottir í þessu leik. Rikki hérna með sendinguna. Fínu hugsun á Rikka. En eins og þeim, Rikki bomba, hann er aðeins og fastur. Rikki bomba. Aðeins og fastur segiru. Á þessi bolti í hotn. Já. Og hvað er hér í gangi? Já, boltinn er inni, við duttum hann aðeins út. það var gestagangur hérna í útsendingabílnum og Ég get því miður ekki séð hver skoraði þetta mark. en það var Káa. Það var Káa og það skiptir öllu máli og Rikki vinnur hérna boltan strax aftur. Og ekki leiðilegt að við höfum ekki séð hver átti markið. En svona er þetta. Hinrik og Viktor farnir á velli. Svenni aftur komin inn á. Og Gunnar álega slepp í gegn. Hann er með Maron með sér. Já, skotið hana. Var spurning hvort hann ekki geta nota Maron hana með sér. Maron dauðafrýr hana fyrir markinu. Aukaspinna hendi. Já, ég held að það hefði verið bókamarki og hann hefði lagt boltan hérna aðeins til hliðar. Jú, klárlega. Það eru innkast, Káa fer að styttast í endan á þessum fyrir hálfleik. Já. Káamenn verið flottir, hafa ekki hleypt Völsunum neitt og í þeim tölu orðum reyndar eru Valsmenn að koma sér upp völlin þetta og fá hér hornspyrnu. Ég held að hann sé að fara að lifta þessu boltinn á teginn. Síðustu sekundunar í þessu leik. Boltinn hérna inn á teginn og hér er hætta. Hvað gerist hér? Fínu vörn á Káa og Valsarar í mikill hamagangur hann inn á teg. Káa manna og Rikki kemur í burtu. Steppi lítur á klukkuna, sér að það eru nokkra sekundur eftir og Káa menn hérna brunaði sókn ef Valsarar vinna hann aftur og Svenni kemur síðan
aftur á Káman. En hér er eitthvað smá basl á Kámanum og hér er búið að flauta til hálfleiks. Staðan 3-0 fyrir Káa á móti Val. Já, þá eru við að hefja seinnaleginn, já. Segir hann. Testa mækinn sko. 1-2 og við erum alveg, tíminn. Við erum gangið að tíminn, hann er þetta svo eini sem er ekki í lagi. Hann er komin á stað núna. Káminn byrja þetta á sama krafti. Tíminn, þannig týnist tíminn. Hann týnist einmitt svona, við gleymum að setja henni í gang. Já. En svo birtist hann við og við. Hárrétt. Boltinn hérna upp og Gunnar með boltan. Aukarsminna hér, sem Valsmenn eiga. Já. Petti með flotta sendingu. Eitt á steppa átna. Sem að leggur hann greiðlega vel á hann. Það mætti halda að Stefán Arnarsson hefði verið knattspyrnumaður en ekki handboltaþjálfari. Það er... En Valsarar komni núna stað í sókn, en... Gunnar gerir þetta vel, kemur út að Rikka. Rikki Bomba. Rikki á mikilli ferð þarna. En kemur honum ekki á Hinrik. Og Viktor hérna með síðan skotið, sendinguna segir beint út af. Ekkert mál. Svenni og Viktor á njóttu strínu að Káa flottir. Gunnar á miðsvæðinu og Rikki og Maron á köntunum og Hinrik fremstur. Þetta er flott lið og hér kemur geggjuð sending hjá Gunnar á Hinrik sem að getur bara, ég ætla að segja, getur ekkert annað í klárum, hans bolti var inni en þessi var inn í horn. Frábær markvarsla. Ég held að Hinrik gæti ekki klúðra færum en hann er mennskur. Já, eins og þið eru flestir. Já, Hinrik mikill markaskorari með marka nef. Og hér er að Rikki Bomba með sendinguna inn á tegin, flottu bolti og já, sýnist þannig að Viktor á að fengja hann í sig. Beint í húfuna og afturverir. Aldrei að skalla með húfu. Aldrei að skalla með húfu, jú. Hvers verður það? Það var alltaf sagt við mig. Aldrei að skalla með húfu. Nei, ég var nú ekkert mikill skallamaður, þannig að ég get ekki tjáð mig um þetta. Verður það einhvern tímann? Valsar að taka þetta stutt, spila boltanum sín á milli, kemur honum hana fram völlin, Valsar ennþá með boltan, Gunni vinnur boltan hana. Gunni skilur ekkert í þessu. Og Valsar hérna eiga auka spyrnu. Boltinn hérna fram völlina, hann fer ekki, hann fer bara alveg býsna langt í bleittunni. Viktor reynir að vinna hana og það tekst á endanum með hjálp Richard. Gunnar hérna boltan. Lorenzo boltinn það fram, Gunni, Maron, Gunni aftur, vinnur hann vel, Gunni kemur hann fram á Hinrik og hér kemur Hinrik, keirir á hann, frábærlega gert hjá Hinrik og Hinrik leggur hann í hornið, snittilega gert hjá Hinrik. Hanna kom afgreiðsla sem varst að tala um hann, byggja yfir á hann. Já, ég var ekkert að ljúga neinu, hann er rosalega markaskorari og
Þetta var frábærlega klára hjá honum. Yfirvöður í færinu. Mjög yfirvöður og setur hann í hornið. Setur hann í fjær hornið. Mjög örugt. Og staðan orðin er 4-0 fyrir þessu geggjaða KA-liði. Og Hinrik komið boltan aftur. Það er alltaf hægt að hann fær boltan hana. Tökur hann með sér. Lengra en Valsar að stoppa hann. Þeir eru hann rátt að sagði að þeir þurfa að stoppa hann. Og hérna Rikki í baráttunni. Rikki hérna ítir aðeins við honum. Og Viktor kemur í hálfbörnur og kloppar hann. Vel gert hjá Viktori. Viktor vinnur hann aftur. Flott hjá Viktori. Viktor reynir hérna á Svenni í hálfbörnunum. Kámen duglegri í hálfbörnum öðrum hér. Rikki hann að gera þetta skemmtilega. Rikki liggur eftir. Hefur fundið fyrir þessu kallin en hann er alltaf fljótur upp hann Rikki. Enda grjótharður. Hinrik hérna stelur boltanum og tekur hann á. Og Hinrik enn með boltan þegar náðu hvernig að stoppa hann og hann sé hann með skoti nær honum ekki nógu uttali og boltin endar í lúkunum á markmanni Valsara. Búið að vera hálfgerð einstemni hjá KA-liðinu. Já, Valsmenn gekk illa að skapa sér færi og markmaður KA ekki haft mikið að gera hingað til í leiknum. Nei, Lorenzo bara búinn að vera í hálfgerðu baði. Já, sturtu frekar. Eða sturtu. Já. Það var það blautt sko að það gerir ekki ágætlega. Það gæti farið að svamla hérna á vellinum í kvöld en Já. Við komum þetta Valsar með boltan 2-2. Viktor skemmtilegu kloppi. Já, reynir hann en Viktor fýtt hann í vörninni og Herru, nú eru þeir komin í pressu. Nú ætlaði sér að vinna boltan en KA gera vel. Viktor hittir hann ekki hana en ekkert mál því að Svenni er hann tilbúin í hálfbánum hvar og hvenna sem er og Rikki líka. Hér koma Valsarar og þeir fá hotspyrnu á Nei, þetta er ekki stórhættulegur staður. Nei, þetta er ekki hættulegasti staður held ekki hotspyrnu á velli. Það er þarna hinum megin. Jæja. En það verður fróðlegt að sjá hvað þeir gera. Kemur markið sem verður að leita eftir? Nei, svarum við því allavega ekki í fyrstu tilraun. Nei, allt er þá tvennt eins og maður sagði. Já, rétt. En KA-menn vel mannar hann á tegnum. Með 4 menn pluss markmann á tegnum. En þeir hljóta að taka þetta stutt. Valsar hér gera það sjálfsögðu. Engin pressa á KA-mennum hann út og hér fær hann bara frítt færi og skorar. Já, geggjað skot. Þetta var mjög vel gert þarna hjá Völsurum. Stutt horn. Stutt. 2 snertingar. Skot. Mark. Hárrétt greining þó. Þetta var vel gert. Já. Í sameiningu. Enda verður það alltaf að vera. Enda erum við lið. Já. Rétt eins og strákundin inn á. Hárrétt. 8 mínútur eftir þessu leik. Og Valsara þurfa hér ennþá 3 mörk til að fá eitthvað út úr þessu leik. Já, það er vel hægt eins og sér. Þeir eru strax komnir hérna upphöllin aftur. Þeir eru komin blóð á tennunar. Já, hárrétt. En Lorenzo hérna kemur í spil á Jón Andra. Vel gert. Boltinn það fram, vel gert. Hinrik að sleppa einn í gegn og hann er komin enda mútið marki. Og klárar þetta ekki hana, vel varið. Þetta var bara geggjum markvarsla. Flott útlegg. Hinrik ætlaði að lauma honum þarna. Alveg sá hann. Já. Markmaður er búinn að lesa þetta og sagði bara ekki aftur. Hann er engan húma fyrir þessu. Lestar hestur mikill. Hárrétt. Ég hugsa hann hafi verið búinn að lesa þetta í gær. Já, meinar. Já. Á hann að fór að sofa. Þetta er bara, hvað er þetta markspyrna? Spurning hvort að KA-menn
Haldið þetta að vera hotspinna. Jón Andri skilur boltanum út af og kemur nú strax yfir á Hinrik. Hinrik tekur við honum og Jón Arnór fær boltan, setur hann yfir á Gunnar en Gunnar hann missir af boltanum opinn. En Gunnar er flottur, kemur aftur í pressuna. Vel gert. Þetta er vel leist að kámunum. Hinrik Gerir það vel. Einn á þeim, en sterkur varnarmaður Valsar þarna. Glæsilega gert, Hinrik hérna með boltan. Hvað gerir Hinrik? Pikkar til leður og Hinrik er að klára þetta hér. Hinrik að skora aftur. Smá heppnistimpill yfir þessu enn. En hann hætti aldrei og Nei, var gerir þetta vel. veluna fyrir það. Já, þegar að 5,5 eftir þessu leik eru KM konur í 5-1 og voru svona endalega að fara með þetta hana. Ég hugsa það, þeir hafa farið langlegina með þetta hana. Búin að vera hrikalega flottir í þessu leik KM og gert mjög vel. Hér eru aftur komin inn á teik og Jón Andri er það ekki sem að nálægt í að setja 7. mark Káa. Þeir fá hér hotspinnu út í horni. Það eru nokkri Káamenn að fjær enginn á næstinginu. Jú, Viktor mætir á næri baráttuna. Hinrik með bolta fyrir utan teig, reynir að koma hann í gegn og kemur hann á Jón Andra en Gunnar fær boltan og Gunnar með skotið en ekki út af, Gunnar heldur boltanum inn á, kemur út í tegin á Jón Arnór, Jú Arnór. Þetta er varið og Jón Arnór aftur með skotið. KM rosalega þyrstir í meira. Lorenzo með boltan hérna. Viktor kemur aðeins með aftur fyrir hotn og Valsar að fá hér annað hotn til að reyna að skora. Skorur úr hotni á það var reyndar hinum megin. Hotspinna, er það ekki? Jú. Á stórhættulegum stað. Þeir skoruðu þetta áðan eftir hotspinnu hinum megin. Já. Hvað gera þeir núna? Út í tegin en þessi bolti langt. Og hér kemur Jón Andri með boltan. Keirir hérna 1-1. Maron með honum. Maron fær hérna boltan út á kanti. Maron tekur vel á mót honum. Og já, setur hún út á Gunnar Óla. Gunnar Óli tekur við honum og fer lengra í átta endalínu. Gunnar með boltan. Lítur hún tegin, hefur nógan tíma en hann truflar hérna að velli 9. Kemur bolta fyrir, þetta er hættulegu bolti en þarna voru Maron og Jón Andri ekki alveg á tánum. Rikki kemur hún tilbaka og Viktor með langan fram á allan í áttina að Jóni Andra sem á síðan skotið að endanum og það fer aftur fyrir og markspinna. Já, það var bolti komin aftur og
Valsmenn spila honum út. Maron með flotta pressu hana, eldir hann Já. vel, duglegur og Viktor kemur síðan út af innkast sem Valsar eiga. Já, nú er séns fyrir Valsmenn, bæta við öðru marki. Það er alltaf gaman að skora fleiri en eitt. Rétt og hér er síðan skotið, frábært mark og Já. 2-0. Geggjað skot. Nei, 2-0, shit, sorry. Já, það er hérna. Annað mark Valsar afsakið, 5-2 er staðan. Já, alveg rétt. Byrjast afsökunar á þessu. Þú Ég verður að fara- sofnaði hana í lýsingunni eins og Þú- kom inn í vörninni. Þú verður að fara að fá þig kaffi Sindri. Já, ætli Það það er ekki. alveg ljóst. Ætli það ekki. En jú, staðan 5-2 fyrir Káa. Geggjað skot. Við ætlum ekki að taka það á honum. Nei, óverandi. Burt séð frá öllu bullinu þér. Þá var Já, þetta mjög flott mark. geggjuð afgreiðsla. Reyndi þannig að taka athyglinna bara á mig. En Valsarar að sína takta inn á milli í þessu leik og sína að býr meiri í þessu liði. En Káamenn búin að vera frábæri í þessu leik, hvað hef ég sagt. Og hér er bara boltinn út af Míó, númer 28. Jón Andri tekur hann hratt. Og Steppi búinn að flauta leikinn af 5-2 sigur Káamanna á Völsurum. Þá fer að hefjast hjá okkur leikur Dalvík KF og Þrótt Reykjavíkur í grísku deildinni. Liðin fara hér að ganga inn á völlinn og inn á koma þau. Flotti strákarnir sem ganga hér inn á við lóaklapp áhorfenda. Sjáum hérna veifa hér til áhorfenda sem eru sum hver komin langa leið til að hvetja og horfa og spila. Og ég verð að segja, ég hef ekki von á öðru heldur en að þessi leikur verði algjör veisla.
og þá allt að vera klart. Dómarinn með flautuna upp í sér og setur hér leikinn í gang. Dalvíkingar hér með boltan. Ekkert æsi að fara upp öllin strax, spilum fyrst tilbaka. Komin upp til vinstri, greinilegt þeir ætla að spila boltanum vel á milli sín. Öryggir hérna. Ekkert stress, nei. Kemur pressa á þannig kannski aðeins að losa boltan sem að gerir. Og mikið bara þeir boltan, hann fær út af og innkastið Dalvíkur KF. Hér liftaði boltanum upp í áttina framlínunum. En Þróttar að koma honum burtu upp. Þróttar hér. Komum boltanum tegin en halda honum áfram hérna, Dalvíkingar ná ekki að koma nóland í burtu. Kemur boltinn inn á, hreinsaði út úr tegnum. Þá geti allt farið á flegiferð hjá Dalvík KF. Boltinn hér fer gengur á milli liða. En svona lítið að vera nema hérna á miðjunni þessa stundina. En þá getur Dalvík KF komið hratt, hann með menn með sér, ákveður að fara einn, tekur skotið og það rétt fram hjá markinu. Í fínu færi. Þarna eftir boltinn að gengja milli liða inn á miðjunni þá stungu Dalvík KF sér inn fyrir. Þróttar kannski pínu sofandi. En ég vissum að þeir eru vel vaknaðir eftir þetta. Boltinn inn á teig og markmaður Þróttar komin út úr markinu, grípur þennan. Varnarmaður Þróttar kemur bara ber boltan upp langa leið. Endar á því að missa boltan út af og það innkastið. Þetta var athyglisvert hérna hjá miðjumanni Blára. Og boltinn alla leið á varnarmann Dalvík KF. Já, hendur hérna eina skemmtilega gafbreytingu en ætla sér aðeins svo mikið, tapa boltanum. Þróttar komnir inn í hættulega sókn. Þetta frábærlega gert þarna og hvað gerir hann? Gott úthlaup og vel varið og þeir fá hornspyrnu. Þróttararnir. Já, maður verður að passa sig með boltan í vörninni, ekki ætla sér of mikið, þá getur farið illa. Bolti inn á tegin, farinn aftur. Kemur hann með hann aftur á tegin, hann gerir það hættulegu bolti og svo skotið fyrir markið og þessi bolti fer fram hjá. Og þetta markspyrna. Dalvík KF fljótir að spila út. Þarna aftur hann aðeins að dóla sem boltan, tapar honum. En vinnur hann aftur og það mikil barð hérna boltan og þetta endar í innkasti sem að Þróttarar eiga. Dalvíkingar geta þeir byggt upp sótt en þeir tapa boltanum. Jafnharðan, gengur illa að halda í hann. Og hér Þróttar í góðri stöðu. En flottur þarna, hleypt honum ekki í skotið. Hér, já, langur bolti upp völlinn, aðeins að losa pressun á Þrótturum. En Þróttar strax konum með hann, rólegir hérna, stígur hann að brúsa. Með leikur hliðlinni og það fipar hann en
kemur ekki að sök. Flott sending hérna. Hvað geta Þróttarar gert núna? Vel spilað. En þeir eru stoppaðir. Þó ekki lengi. Þeir eru komin í flotta stöðu. Sendingan á teig. Dalvík KF nær að hreinsa ekki langt og það kemur skot. Þeir henda sér fyrir. Hér stökkum henni upp í loft, áfram með leikinn. Leikurinn það í gangi, en áfram gengur Dalvík KF illa haldi boltan. Hér eru Þróttarar komnir í ágætisfæri. Aðeins ítt við honum, hann tekur skotið og aftur, en það er fram með markinu. Boltinn allan tilbaka og spilum yfir. Þetta er ágætis hugmynd og já, hann er að halda boltar minna sýnist mér. Nei, mista þarna út af og spurning hvað hvort Dalvík KF geti gert eitthvað með boltan. Hér fer hann niður, já. Það er brot og nú fá þau tækifæri á hættulegum stað. Lúðrón með 8 markinu býst ég við. Það er hann Thomas sem á að setja hann á bolta. Og skotið. Og það er frábært skotið, það er rétt fram hjá markinu. Þarna voru Göttarar heppnir. Mikil barðan boltan, Dalvíkingar setja hann út af. Miðmaður Dalvík KF, hann er aðeins í þessum reyna að nota hælinn. Það er kannski ekki alltaf vænlegast til ánægurs en greinilega eitthvað sem hann er mjög hrifinn af. Baldur Björn hérna með boltan, leggur hann tegin, frábær sending og það er skotið, vel varið. Hann er að halda þeim inn í leiknum. Algjörlega. Þá er það hornspyrna. Sér Lár, hann er hreinsaður í burtu. Spilum aftur um teig, hættur að senda í baka hjá bláum hana og Þróttarar komnir í góða stöðu og hann fer í skotið, fer að varnarmanni. Já, þeir með það, þeir eru fljótir að koma sér fyrir skotin.
Hættur að sending fyrir. Þeir eru með boltan tegnum næra skotinu. Nei, já, jú, en það fór ekki á markið. Góð. Þarna minna litla þeir fengið boltan. Og þá hreinsar Dalvík KF hann upp völlinn í hættulegu bolti og þeir eru að sleppa henni einn í gegn leikmaður númer 9. Hann tekur skotið en það er rétt fram hjá markinu. Aðeins og fljótur á sig kannski. Það geta stilt sér betur upp. En það er eins og það er. Kemur pressan hérna frá Dalvík KF og þeir vinna boltan á hættulum stað. Þeir eru 3 á 3 hérna. Þeir á fleygiferð, komin að teig, ákveður að skjóta sjálfur, frábær markvarsla og þeir ná að koma honum í innkast. Nei, hann var farin út af. Hornspyrna er það. Jájá, það þýðir ekkert að dela á dómarann. Fær ekki mikið út af því. Tekinn og stutt, lagaður út, skotið, nei, hitti boltan ekki nægilega vel og þá geta Þróttarar sótt hratt. Það er sem ég gera, en frábær vörn þarna, leikmaður númer 19 sem að misti boltan þarna, hann var fyrstu tilbaka til að vinna hann. Það er akkurat þannig sem það á að vera. Kemur hérna, fær hann utan á smaka preng en skilar í því að það fær horn. Það er verið að skapa hættu Þróttarar eftir horn í þessu leik og markið nánast liggur í loftinu úr þessum hornspyrnum. Það er spurning hvað gerist núna. Ja, þvílíkur liðleikir þarna að ná þessu bolta. Þetta get ég ekki gert en þessi bolti fór enga sér út af. Gabriel með boltan. Kemur honum upp völlin en Egill Már klár í þetta. Þá eru þeir hérna Þróttarnir. Hann ákveður að fara sjálfur en flott vörn þarna. Frá Gabriel boltan, leggur hann aftur inn á miðuna. Þetta flott hugmynd, gengur ekki alveg upp. Egill gengur heldur ekki upp, en Þróttarar aftur komið með boltan og fer inn það fram hjá hann. Hann hlýtur að fara koma boltan fyrir sem hann reynir að gera. Tekst ekki, komur í uppvægi. Herru, Egill hér áfram. Hann ætlar að fara alla leið. Bolti rekkur á samir hans. Þeir verða að koma sér í skotið. En Dalvík KF bjargar. Allan eins og er. Liggur á því núna. Þurfa að halda út hérna fyrir hálfleikinn. Og aðeins að endurskipuleggja sig í hálfleik. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan er ennþá 0-0. Þróttarar hafa verið sterkari aðilinn en heilt yfir, en Dalvík KF hafa þó fengið klárlega sín færi til að setja mark í þennan leik.
fer allt að fara í gang hérna í seinni hálfleiknum fljótlega. Köttarar búnir með sína hálfleiksræðu. Þeir eru klárir. Það eru Norðlendingarnir líka. Það er spurningin, hvort lið hefur betur? Já, kannski hafa bæði, kannski hefur hvort liðið betur. Það á allt eftir að koma í ljós. Það skýrist á næstu 15 mínútum og leikurinn er farin aftur á stað. Og hérna eru Þróttarar, þeir eru farið strax upp völlinn. Hann reiknaði þarna með samherja sínum í utanhlaupið. Hann var þó ekki þarna og þess vegna rann boltinn út af. Það var bara svoleiðis. Boltanum spila hér stutt út. Og Þróttarar vinna hér hættulegum stað. Nú sækja þeir hratt boltinn á teiginn en þeir ná ekki komin í burtu. Það er skotið aftur og það er frábærlega klárað. Já. Hnitmiða skot yfir markmanninn og inn í markið. Þróttarar sem höfðu ógnað mikið í fyrri hálfleik. Þeir eru búin að skora á fyrstu mínútu seinni hálfleiks. Algjörlega frábært. Það er spurning hvort það hefur eitthvað verið í hálfleiksræðinu sem að hvatti þá ennþá meira til það. Þeir er allan að virka mjög líflega núna. Þetta fulli sjálfstraust eftir þetta mark. Komnir hér í góða stöðu. Sendingin hér inn á teig. Hvað getur hann snúið? Nei. Snýr beint inn í varnarmanninn. Og þá er þetta flottu boltinn út til hægri. Það kemur á fleygiferð. Jóhann Gauti, hvað gerir Jóhann? Hann vinnur innkastið. Þetta er innkast á stað sem er hægt að koma boltanum inn á teginn. Búið til einhver hættu. En kastan tilbaka. Thomas ætlar að fara í skotum vinstri. Hætti við, fer lengra. Tekur skotum með hægri. Og það er varið. Frábær varsla hana á næstunginni. Allar skall hurðnar í hælum. Og hér er lang skot. Og hann tekur frákastið. Jóhann Gauti. Og hann skorar. Hann er að jafna leikinn strax fyrir Dalvík KF. Harna gleymdu Þróttarar sér í vörninni. Skildu Jóhann Gauta alveg eftir inn í teignum og hann refsaði þeim. Nýtti færi glæsilega afgreiðsla Jóhann Gauta. Og seinni hálfleikur fer heldur betur fjörlega stað. Menn eru svangir í mörk. Yngast hér, Dalvík. Þróttarar náður halda boltanum inn og þeir gera það, já. Sterkur varnarleikur þarna en hann kemur boltanum ekki lengra en Þróttarar sem leggur á strax teginn. Frábærlega gert þarna. Fljótur að líta upp og senda boltan og fagnið ekki að verja endanum. Hann stendur á fætur aftur. Þetta er skýtur púðuskotum hann inn á vellinum. Frábært mark og ekki síður að fagna þarna. Staðan 2-1 Þróttarar og við erum búin að fá 3 mörk á fyrstu 3,5 mínútunum í seinni hálfleik og ég held að þau verði bara fleiri hérna Þróttur strax komnir upp. Setjaði mikla pressu en Dalvík KF vel gert. Nú voru að sjá góðan kost en harna var engin. Hér, Benjamin leggur nú til hægri.
mikið hraði í þessum leik í seinni hálfleik. Boltinn er enda á milli og hérna er farið aftan í leikmann Þróttar og réttilega dæmd aukaspyrna. Það skildi þó ekki vera. Þróttarar setji 4. mark sitt í leiknum. Skotið er beint í varnarvegginn. Veggurinn skilaði sínu starfi. Þessi 2 veggir, þeir eru nefnt að kalla á veggina skilst mér, strákarnir sem voru í veggnum. Þeir eru það flottið þar. En svo ætlum þau harna. Smá bakfallsbyrna, eða bakfallsbyrna tilraun. Og þá getur hann komið boltan með tegin. Hann með mennin á teignum. Leggur hann tilbaka og þeir eru smá veginn þarna. Eru þó ennþá með boltan, ekki nógu mikið pressa á boltin. Fer á fjær og það er komið færi en markmaður er með boltan og já, það er engin spurning um að hafa verið að fara að flauta á þetta. Lettu hann það saman. Markmaðurinn kom höndum á boltan og leið var sparkað í hann. Bara verið að reyna að taka boltan. Engin líska í þessu. En þeir koma inn og reyna að huga á honum. Já, það er að koma nýr maður í markið. Það er markmannsskipti hér. Sá sem er að fara út af heldur betur búinn að standa sig vel. Búinn að verja ofta tíðum frábærlega í leiknum. Það er spurning hvernig þessi verður. Hann er að komast í hanskana. Já. Og leikurinn er komin aftur í gang. Þessi bolti að vísu beint út af. Menn aðeins á hælunum eftir fyrsta leikinn. Eftir fyrsta leik. Menn aðeins á hælunum. Strax er leikurinn fyrir í gang. Hér gengur Dalvík KF illa að koma bolta frá en þeir gera það í annari tilraun og innkast hér. Já, boltinn fór í eitthvað á hliðarlínunni og Þróttarar, þeir eru ekkert mikið pælis upp. Boltinn beint í gegn, hann er komin dauðafæri, frábært úthlaup og verið vel. Já, hann ætlar ekki að vera minni maður, heldur að fyrir hann sinni í markinu. Þróttar að taka hér hornspyrnu reyndar á hinum vellinum, nei, þeir eru hættir við það, ætla að koma inn á rétta völl. Það er alltaf skemmtilegra. Og boltinn hérna leikur á fjær og það er skot og það er mark. Þróttur að skora sitt 4. mark í leiknum. Vel klárað, tekur hann á lofti hérna og volley. Vel gert hjá Þrótturum. Og þá kom þetta líka smá líf aftur í þá núna. Það væri óskandi. Þeir eru búin að vera í vörn núna síðustu mínútur. Og hér er hætta á ferðum. Næsti sjálfsmark boltinn í stöngina. Já, það vilja allir vera með fyrir hann. Það vilja allir skora þessu Þróttarliði. Boltinn er hárun á tegin, skallan í aftamarkinu og markmaður Þróttar, já, að með þetta allt saman á hreinu.
Þeir eru hérna, það blótar hættur, Þróttarar. Og hér hann komin í gott færi, nú verður hann að koma boltan fyrir markið. Gerir það ekki, boltinn dettur út, það skotið, þetta frábærlega skotið. Dalvík KF að minnka munin. Við erum aftur komið leik. Þeir hafa ekki verið mikið í sóknum seinni hálfleik, en leiðu þau fara upp, þá hætta. Munar hér einu marki á liðunum. Síðustu 4 mínúturnar verða æsi spennandi. Innkastið Þróttara, þetta hættulegur staður. Menn eru með langastar hérna til að koma honum. En þeir taka þetta stutt, þeir hefðu ekki getað tekið þetta styttra. Þeir út af innkastið líklega blárra. Já, nú þurfa þeir að flýta sér. Já, þar segja þau vilja vinna. Það svo sem. Við dæfum engan. En til þess að reyna að fá eitthvað úr sleik, þá er gott fyrir bláa. Haska sínum upp öllum. Hérna kemur flottu bolti inn fyrir Jóhann Gauti markaskorari áðan með skoti, en það yfir markið. Já, kannski farið að fara aðeins Þróttarana núna. Hér, Dalvík KF búið að vinna boltan. Losa vel frá sér, skemmtilegu kloppið þetta sýndist mér. Og Þróttarar þeir bara ákveða að negla þessu bara í innkast. Já. Þeir eru að reyna að hanga á þessu núna. Þeir koma honum inn upp öllin. Nú er mikið kapphlaup og Emil Aron, hann hefur betur. Hann er með boltan, en fær annan í sig og endar á því að, já, svo sem vinna boltan aftur í sitt lið. Spurning var með aukaspinnan, en það var ekki dæmt. Og Baldur Björn, nú er pláss fyrir hann. Kemur boltan upp hana, Samuelsen inn á teignum. Boltinn ratar ekki teig, heldur fer hann í hornspyrnu. Geta Þróttara endalega gengið frá þessum leik með markið. Hann er einn hérna úti á vítateigslínunni. Nei, kemur maður í dekninguna. Boltinn hárinn á teiginn. Markmaður slær frá og grípur hans aftur. Fljótur að koma með leik hérna. Boltinn er upp völlin. Jóhann Gauti miklu kapphlaup við Egil Má sem er duglegur að koma tilbaka. Vinnur samur Egil. En Dalvík KF, svo nálægt í að komast í færið þarna. Og hér eru Þróttarar inn á teignum. Hann fer í skotið og hann skorar. Og þá er þetta öllum líkindum komið að Þrótturum. Tveggja marka fórust, þetta frábær afgreiðsla. Móttakan, skotið í horni fjær. Virkilega vel gert. Köttarar fara með Sigur Hólmi. Grísku deildinni nefn eitthvað mikið kom upp á. Þeir hérna ætla bara að bæta við, sýnist mér. Já, skotið, en það er varið. Fljótur að koma boltanum upp öllin. Nú liggur þeim á. Og innkastið er blára.
Þróttarinn með boltan fá eitt mark fyrir lokleiks. Það væri gaman að því, boltin hér upp í horn, en er ekki aðeins svo langur, jú, í markspyrnu og lítur dómarinn á klukku sína og flautar leikinn af. Þróttur fer með sigur á hólmi gegn Dalvík KF í grísku deildinni. Já, þá er það bara næsti leikur. Það er HK 4 gegn Keflavík 2 í Chile-deildinni. Það er Keflavík sem eru komnir hérna strax inn í teig. Missa boltan. Já, hornspyrna var það nú. Hornspyrna sem Keflvíkingar eiga. Hún kemur hérna að skalla frá. Keflavík reyna að koma sér aftur þarna, gengur ekki. Mikil barátta hérna á miðjunni. Koma HK langa sendingu upp kantinn. Hvað gera hérna? Reyna að koma honum fyrir, gengur ekki og markmaður Keflvíkinga handsama boltann. Kemur hann hérna fram. Koma Keflvíkingar. Reyna að koma honum hérna inn í boxið. Gekk ekki alveg upp hérna. Boltinn út fyrir hliðalínu. Leita boltanum hefst. Þarna er hann. Kemur innkastið. HK kom honum frá. Keflavík vinna hann bara aftur, nei. HK ná honum. Kom hann hérna út til vinstri. Og kemur bara skotið hérna, það er rétt yfir. Frábært skot hérna á Keflvíkingum. HK reyna að byggja upp sóknina. Keflavík kom hann með innkast.
Og svo kemur hotspinna upp úr því sem HK eiga. Hún kemur hérna, hún inn í gegnum pakkan, rétt missir á honum hana, kemur honum aftur fyrir. Boltinn síðan út úr tegnum hana, komur honum til vinstri. Reynir að leika á það hann í horninu, gengur ekki. Keflvíkingar koma hann svo frá. Markmaður HK spyrnir hann bara strax aftur fram. Það var HK komnir hérna inn í teg. En Keflvíkingar komu svo frá, ekki nógu langt þó. Komur hérna fyrir, boltinn í gegnum allt og færin að framhjá. Farið í varnarmann hana, hotspinna niðurstaðan. Kemur hérna fyrir. Innkast. Mikil pressa hjá HK núna. Mikil baráttu boltan hérna við vítateig Keflvíkinga. En þeir eru síðan fljótir að koma í leik hérna. Það gengur ekki alveg upp. Keflvíkingar koma honum hérna inn í teginn og það er mark. Keflvíkingar eru búin að skora. Þetta var glæsileg sending hérna inn fyrir, enda með marki. Það var laumólm hérna undir markmannin. 1-0. Þetta komið að stað aftur. HK spila sér hérna á miðunni og svo kemur stungan en markvörður Keflvíkinga vel vakandi. Koma þetta auka bolt inn á. Keflvíkingar eru ekkert að hugsa það. Koma sér bara aftur inn í teginn. Aðeins og langur bolti þarna. Endar í markspyrnu fyrir HK. Markspyrna. Keflvíkingar komist inn í þetta en það er bara aftur út fyrir önnur markspyrna. Koma HK hérna að reyna að byggja upp eitthvað. HK með langt innkast þarna. Keflvíkingar hreinsa þetta. Boltinn hann að innkasti.
kastaði hann á miðjan völlin. Keflavík reynir að færa hann hérna yfir til vinstri og það gengur. Hann er skoppandi samt, þetta er erfitt. Komur hann aftur hérna inn á miðjuna en missir boltan aðeins langt frá sér. En þá koma Keflavík bara aftur. Þeir eru alveg tilbúinir í þetta hérna og reynir skotið en það er framhjá. Smá misskilningur hérna. Sá nú ekki alveg hvað er í gangi hérna en markvörður HK með boltan í höndunum. Setur hann út hérna til vinstri. Fínasti bolti hérna en stendur vaktina vel í vörninni hjá Keflavík. Gera Keflvíkingar hérna. Það er bara innkast. Góður þarna í HK. Kemst þarna inn í sendinguna, nær að koma sér framfyrir og jafna metin. Það er 1-1. HK jafna hérna eftir sirka 10 mínútna leik. Þetta var flott vinnsla hérna á framherja HK. Þarna í einhverju ping-pong. Mikil barátta, þeir eru sterkir hérna. Þetta er aukaspyrna, já. Púra aukaspyrna þarna. Það er ekki nóg mikið í boltan. Endar með aftan í tæklingu. Að gera HK hérna. Þetta er skotfæri en sennilega fyrirgjöf frekar eða hvað? Kemur hérna að reyna að setja hann undir vegginn, að reiknaði með hoppinu en boltinn kemur aftur hérna út og það er skot rétt framhjá. Boltinn fjall hérna fyrir HK aftur og skotið fínt en rétt fram hjá markinu koma Keflvíkingar. Nú er ég bara ekki alveg viss hvað hann verður. HK, já, þetta innkastboltinn farið út af. Kemur hérna skoppar hérna hátan, þetta gerir hann vel fram með Keflavík hérna, missir síðan boltan yfir sig, hljópa aðeins svo hratt en Keflavík vinnur bara boltan aftur, reyna að koma honum hérna inn í teginn, næra halda honum inn á við endalínuna en næra ekki að tróða sér hérna og missir boltan út af. Kemur innkastið hérna, Keflavík bara endalaust í boltanum, þeir eru frekir. Já, HK er að tróða sér hérna upp völlinn bara í innkastum. Það er innleiðin.
kast inn á teginn síðan, boltinn í gegnum pakkan. Hún komin í færi, en góð vörn. Keflavík bjargar þessu þarna. Það liggur leikmaður Keflavíkur hérna eftir. Fengið eitthvað högg. Keflavík spyrnir boltanum hérna. HK spila sig hérna út úr þessu síðan. Keflavík ná inn í þetta. Og þá komnir hérna. Það verður úr þessu innkast. Hérna Keflavík í fyrirgefastöðu, kom honum hana fyrir inn í lúkurnar á markverði HK. Kemur boltinn hérna. Kom honum hérna inn í teginn og hvað gerist? Hann er ekki alveg nógu góður í snertingu þarna. Þarna spyndu þeir á sama tíma í boltan, það er ekki þægilegt. Getur verið vont. En HK bara að byrja þetta. Koma Keflvíkingar bara aftur. Kom hann fyrir? Nei. Hefur haft viðkomu í varnarmanni, hornspyrna, niðurstaðan. Flautar Stefán til hálfleiks. Staðan 1-1 í hálfleik. Þá er Stefán dómari búinn að flauta í flautuna. Láta leikmenn vita að þetta sé að byrja upp á nýtt. Staðan 1-1. Og það eru Keflvíkingar sem byrja með boltan. Þetta er komið að stað. Svo ég sagði hérna áðan 1-1 í hálfleik. HK koma hérna. Og allt í einu eru Keflvíkingar komnir inn í teginn. Gengur ekki alveg upp þarna. Keflavík komið hérna og reynir bara skotið og fer í varnarmann og endar inni. Keflvíkingar komast í 2-1. Þetta var hrikaleg óheppni hérna
hjá leikmanni HK. Ætlaði bara fyrir boltan. Fær hann hann í sköflunginu inn. Þetta alltaf leiðilegt. Keflvíkingar hafa hernina með sér hann. Það þarf stundum til. Missir hann boltan klaufalega frá sér. Hákaðingurinn. Keflavík innkastið. Mikil barátta hérna. Það vantar ekki. Aukaspyrna dæmd sem HK eiga. Stutt og Keflavík kemst inn í þetta hérna. Það eru komin á 2-2 eða 3-2 jafnvel, en frábær vörn þarna. Hann gefst ekkert upp. Vinnur boltan bara aftur og þeir færa hann yfir til hægri. Aftur inn á miðjuna, tróða sér hann í gegn. Hvað gerist hérna? Þeir eru sterkir í vörninni HK. Hvað gera hérna? Góð tilraun, allt til að reyna þetta. Hann var skoppandi. Það var með löp, þá getur við komið þessu á markið. En þetta prjónar hann sig inn í teginn. Og boltinn, hvað gerist hérna? Þeir skora. Það var eitthvað ping-pong þarna. Og hann endaði á fjarstönginni. Og Keflavík komnir í 3-1. Og litla fagnir. Það var ábært. Það er gaman að sjá svona. Almennileg fögn. En eftir 3 mínútur í seinni hálfleik er staðan orðin 3-1 fyrir Keflavík. Og þeir ætla sér bara meira. Reyna að tróða sér inn í teginn, missir hann aðeins út í hornið. Svakaleg tækling þarna, hittir ekki. Og kannski eins gott. En HK enda á að fá boltan hérna. En þeir missa hann. Boltinn í bílinn hérna hjá okkur. Keflavík reyna að koma hann bara aftur hérna inn á teginn og það gengur. Hittir boltan ekki alveg nógu vel og hann skoppar hann út af. Markspyrna held ég að það hafi verið bara. Þeir taka það bara stutt, Keflavík tilbúið í pressuna bara strax. Þeir spila sér út úr, nei, hann nær lúmskur bolti þarna, markmaðurinn sá þetta seint, hann fór greiddi varnarmanni HK þarna. En markvörður HK sýndi þarna góð reflex eins og við sletnum nú aðeins. Hérna kemur skot og framherri Keflavíkur, held að hann hafi nú bara truflað hann og boltinn laginn. Þetta var glæsilega skotið. Framherri Keflvíkinga þarna var fyrir markmanninum sem kom engum vörnum við og staðan orðin 4-1 fyrir Keflavík þegar 20 mínútur eru búnar. 10 mínútur eftir, það er nóg eftir. Það fyrir HK. Það er allt hægt í þessu. En Keflavík koma bara hérna með lúmskan bolta en hann er framhjá. Keflavík hafa fengið heldur betur hálfleiksræðuna og hlustað vel. Það reyna HK spyrnunum upp miðuna, gengur ekki. Keflavík hérna. Vinstri kanturinn hérna á Keflavík hefur verið bara á eldi í seinni hálfleik.
Hann er ótrúlega lunginn. Myndavélinn eitthvað að stríða okkur. Veðrið hefur ekki verið spes hérna á Akureyri í dag. Það verður bara að segjast. Hvað er hérna að gerast? Það er Inga sem Keflavík á. Og fljótir að taka það bara HK kemst aftur inn í þetta. Smá bras með myndavélina hérna hjá okkur. Það er bara þetta hérna, Keflavík kom honum hérna upp en vörn HK stóð vel hérna og nú geta þeir snúið vörn í sókn. Hvað gera þeir hérna? Þeir eru sloppnir í gegn og hann skýtur en boltinn framhjá. Þarna hefði hann getað notað félaga sinn sem var algjörlega opinn. Hann vippar hann skemmtilega, þetta var góð hugsun en hann vinnur bara boltan aftur og eiginlega fíblar sjálfan sig þarna en hann gefst ekkert upp. Þá kemur boltinn fram hjá HK. Gera þeir hérna. Keflavík stöðva þetta hérna. Það vilja ekkert hleypa HK inn í leikinn. Þetta er rosaleg barátta búið að vera í þessum leik og bara á mótinu yfir höfuðinni hjá okkur. Þessi strákar eru alltaf tilbúinir að spila fótbolta. Gerist hér. Bara innkast. Mikil barátta hérna fyrir framann teig Keflvíkinga. Ekkert verður úr því fyrir HK. Þarna var einhver árekstur. Þetta var, eins og ég sagði, það er búið að vera hörku barátta hérna. Lendu eitthvað illa þarna. Þetta eru hörku strákar. Þeir jafna sig. Lendi eitthvað illa þarna á mjóbakinu sínist mér Keflvíkingurinn. Sá ekki alveg hvað gerðist við HK. Fekk eitthvað högg á ökklan sennilega. Þetta er ekki þægilegt. Þeir harka þetta að sér þessi strákar. Enga trú á öðru. Það er aukaspyrna sem Daniel í Keflavíkurliðinu ætlar að taka. Spinnur hún hérna langt inn í teginn.
Boltinn í lúkurnar á markvörð Hákaðinga sem hótar að kasta honum hann langt fram en setur hann síðan stutt. Það reyna að setja hann upp hægri, gengur ekki. Keflvíkingar koma mikil barátta. Þeir eru komnir inn í tegin hérna en HK stöðva þetta hérna á endanum og reyna að byggja upp sína eigin sókn. En þeir eru stöðvaðir. Daniel er hörku varnarmaður, búinn að sýna það. Og með alvöru fót. Hérna koma HK, þeir hafa smá pláss núna. Reyna að koma hann inn í en Daniel sem er fyrir nú bara aftur. Nú fer boltinn í hendurnar á Keflavíkur markmanninum. Og innkast sem Keflavík á þegar að 3 mínútur eru eftir að þessu hérna hjá okkur. HK hérna að reyna að gera eitthvað. Þetta fer að verða full seint fyrir HK. Löng spyrna fram hérna. Markverðir Keflavíkur. Hörku árekstur þarna, þetta verður ekki verið gott. Hann stendur upp. Svo segi það búið að vera rosalega mikið og góð barátta hérna í þessum leik. 1 mínúta eftir að þessu, staðan er 4-1 fyrir Keflavík. Fram hérna komin inn á völlinn. Sækja boltan á velli 9. Ósjálfur. Smá hérna ruglingur í HK. Kemur skotið en Keflavík aftur en vilja bæta við einu viðbót. Koma HK, hvað gera þær hérna? Það er bara nokkra sekundur eftir. Þarna flautar Stefán Árnason til leiks lokatölur 1-4 fyrir Keflavík.
Já, leikur FH 6 og Huginn 1 á að vera að byrja hérna í ensku deildinni en það vantar dómara. Spurning hvort einhver inni heyri í mér. Dómara á öll 8. Þarna er að mættur Já, eins og ég segi, það leikur FH 6, Huginn 1 í ensku deildinni. Hugins menn frá Seyðisfirði spila í ljósbláum búningum á meðan FH-ingar er í sínum vanalegu hvítu og svörtu. Leikmenn takast inn í hendur. Allt saman prúðmannlega gert og síðan koma leikmenn sér fyrir. Hákon dómari sýnist mér þetta nú vera, jú, hann er tilbúinn. Og þetta er komið að stað hjá okkur. Það er FH sem byrja með boltan. Spila þetta hérna létt í vörninni og reyna síðan að koma honum inn upp sem text. Koma honum inn á miðuna. Og reynir svo að koma sér upp í hornið og geri það. Og reyna að koma honum fyrir. Boltinn í lúkonum á Hugins markmanninum. Ég leggja bara boltan niður. Sennilega hefur nú kannski farið bara út af og þaðan í hendunar á honum. Það getur verið. Koma FH. Er komin inn í teginn. Með skotið. Það var útspark. Huginn hérna komið hægra megin. Þeir eru stoppaðir. Á bruna FH bara í sókn. Missa boltan út af innkast. Innkast hérna sem Huginn á. Það fangar ná boltanum og halda honum inn á. Það voru komin hérna í færi með skot en það er vel varið. Huginn byrja þetta bara strax hérna í öftustu línu. Og keyra hérna upp. Og næra að koma sér áleiðis og vinnur bara boltan aftur eða eitthvað. Nei. En FH tínir hérna boltanum en þetta sleppur hjá honum. Koma FH að reyna að spila sig út úr sig hérna. Það gengur ekki alveg. Þetta er rosa mikið hérna fram og tilbaka á miðjum vellinum.
gera F-fangar hérna mikil. Hugismenn koma sér út úr þessu en F-fangar koma strax aftur inn í þetta og fyrir skotið. Við komum í varnamann. F-fangar nær boltanum hérna í horninu. Lætur hann fara í innkast. Það misheppnað á innkast sem Huginn á. Kemur F áttur, þeir vinna boltan alltaf strax. Þeir vilja bara hafa hann. Frekir F-fangar. Það verður þessu, það er hornspyrna FH. Útspark hérna Huginn, þeir eru að flýta sér dálítið, það er kannski óþarfi. Það þarf að vanda þetta kannski meira. Hörkubarta hérna boltan, F-fangurinn heldur þessu inn á. Smá misskilningur hérna. Það var góð hugsun. Gekk ekki alveg upp. Boltinn hérna inn á miðjunni á Huginn. Reynir hérna að tróða hann í gegn en F-fangurinn nær hérna til hans. Stöðvar þetta og þá snúa F-fangar bara vörn í sókn. En aftur einhver misskilningur hérna en F-fangar fá innkastið. Þar er boltinn, hann er hann. Heldur hann hérna inn á. Prjónar sig hérna í gegn, kemur hann upp í hornið. Og setur hann, fær hann aftur hérna fyrir utan teginn með skotið. Og það skotið rétt framhjá óheppinn. Það var vel útfært þarna hjá F-fangum. Hugismenn enn eru þessar útspyrnur, markspyrnur eitthvað að klikka. F-fangurinn fer hérna niður í teignum, ég held að þetta hafi nú ekki verið neitt. Hornspyrna bara niðurstaðan. Eða bara markspyrna. Það var ekkert hornspyrna neitt. Hún er stutt beint á F-fanginn hérna sem skýtur og skorar. Boltinn læðist inn hérna. Boltinn læddist hérna í fjærhornið. Mjög vel gert hjá F-fangum. Sjö mínútur búnar á F-fangar komnir í 1-0. Þarna einhver klaufagangur í vörninni á Huginn og F-fangar komast í þetta og skora annað markið. 2-0 fyrir FH. Fengum supersum hana markaskoraran. Huginn menn koma hérna. Þeir vilja laga stöðuna. Fínt spil hérna og reyna að koma honum aftur hérna. Þetta var flott hugsun. Færa hann hérna fram og tilbaka. En FH-vörnin reddar þessu. Hérna er FH-ingurinn. Hvað gerist? Nei.
Það var eitt varnarmaður Huginn sem var eftir hérna. Bjargar þessu í bili allavega, en það einhver sofandaháttur hérna í vörninni á Huginn. Og það yngast sem FH-ingar eiga. Nei, Huginn á þetta. Það vitleis þetta í mér. Komaði FH-ingar hérna sendingu og aftur inn í. Það gengur ekki alveg upp og Huginn Huginn hérna með boltan. Hann umkringdur FH-ingum en nær að tróða sér hérna í gegn eða hvað? Nei, ekki á endanum. Kom honum hérna inn í teginn og það skot og mark. 3-0 FH eftir 9 mínútur. Þetta var einfalt, þægilegt hjá FH. Leikurinn komin á stað aftur. Huginn reyna að tróða sér hérna inn en FH-ingarnir eru þéttir. Hérna geta Huginn komið. Geta gert eitthvað í þessu. Nei, ekki þetta skipti. FH-ingarnir komni bara 3 hérna í varnarmann Huginn. Þeir vilja meira. Þarna kemur góður sprettur upp hægra megin hjá Huginn. Kemur honum fyrir, nei. Hann misst boltan út af. Og Huginn innkast. Það verður ekkert úr þessu og FH markmaðurinn fær boltan í hendurnar. Mikil barátta hérna og FH-ingarnir komnir hérna 2 og hann næri einhvern veginn að tróða sér hérna upp hægra megin með flottan bolta en markmaður Huginn velvakandi hérna. FH-ingar hirða bara boltan aftur. Hvað gerist hérna? Þetta hann kemur svo bara hérna út af. Varnarmaður Huginn. Einhver sofandaháttur hérna, en hornspyrna sem FH-ingar eiga. Kemur hérna gegnum allan pakkan og föst niðri en fór í gegnum alla lappir hérna. Flottur sprettur hérna, hann hefur náð nokkrum og þetta var glæsilega gert. Þetta var glæsilegu sprettur hérna og hann minnkar muninn í 3-1 þegar 12,5 cirka eru komnir á klukkuna og halda Huginn sér hérna inn í leiknum bara. Það var mikilvægt að ná þessu marki fyrir Seyðfirðinga. Koma FH-ingar hérna. Næsta mark í þessum leik getur verið mikilvægt. Og það eru FH-ingar sem að gera sér líklega hérna fá hotspinnuna.
Hvað gerist hérna? Hún fer í gegnum allan pakkan á fjarstöngina, aftur inn á miðuna og það er skot sem hann ver glæsilega sýndist mér hérna. Önnur hotspyrna sem F-fáingar eiga. Hún kemur hérna nær skallanum en ekki á markið. Það er markspyrna á marki Huginsmanna. En F-fáingar taka hann bara strax. Og koma hérna með sendinguna fyrir. En það er, hann nær honum ekki. Hann hefur dæmt hotspyrnu. Datt aðeins út hérna. Hérna koma Huginsmenn. Tekur annan eins brett og áðan. Hvað gerist hérna? Nei, nær ekki að gera sér mat úr þessu. Það er innkast hérna sem Huginsmenn eiga. Tekur það langt. En þá flautar hann til hálfleiks. Staðan 3-1 fyrir FH í hálfleik. Já, þá eru liðin að koma hérna inn á aftur. Það var eitthvað vesen á hljóðinu hjá okkur hérna áðan en þetta er komið allt í gang núna. Eins og leikurinn, eins og einni hálfleikur byrjaður. Staðan 3-1 fyrir FH gegn Huginn. Búið að vera flottur leikur. Koma Huginsmenn hérna, nei, F-fáingar koma og eru bara komnir hérna inn í teginn. Það er frábærlega varið. Frábær markvarsla þarna. Og markspyrna síðan frá marki Huginn. Hún er löng í þetta skipti og í gegnum allan pakkan. Nú er spurning hvort hann nær honum. Nei, en þeir eiga innkasti held ég. Já. Og það kemur hérna inn í teginn. Hvað gera þær hérna? Nei, verður ekkert úr þessu í þetta skipti.
Innkast er að undirbúa eitthvað hérna. Nei, gengur ekki upp F-fáingarnir komast inn í þetta og reyna að koma sér í sókn. Kemur hérna. Nei. Það er svo fastur bolti hérna hjá F-fáingum. F-fáingar hérna eru komnir hérna bara inn í teginn með skotið en það er varið en frákastið er F-fáinga og staðan orðin 4-1. Þarna var hann vel vakandi að ná frákastinu og kemur F-fáingum í 4-1. Byrja Hughinsmenn leikinn hérna upp á nýtt. F-fáingar stöða þetta hérna í vörninni og reyna að koma honum hérna fram. Aðeins og seitt hann í tæklinguna. Endar á aukaspyrnu, biðst hann afsökunar. Kurteis. Það er það sem við viljum sjá. Aukaspyrna F-fáinga hérna. Hún er bara á markið. Það er vel varið, boltinn er þá í teignum hérna en það var ekkert úr þessu nema hornspyrna. F-fáingar spiluðu hérna úr horninu. Þetta kom á Hughinsmenn, hvað gera þeir? Taka hérna á Rás sem missi boltan aðeins og langt frá sér. Markmaður F-fáinga vel vakandi. Koma F-fáingar. Þarna var hann umkringdur 3. Þeir koma bara aftur. F-fáingar vilja bæta við. En Hughinsmenn hérna verjast þessu vel. Að reyna að taka hérna Rás. F-fáingar stela boltanum aftur hérna spilunum og eru komnir hérna inn í teginn. Fínasta, þetta var svona skotsending fannst mér. Ekki alveg viss hvað hann ætlaði að gera held ég. Það breyti því ekki að boltinn fór út fyrir endamörk og það er markspyrna og marki Huginn. Koma Hughinsmenn. Það gengur ekki upp. Hérna koma þær aftur, reyna að tróða sér hérna upp. Kaptinn kom honum inn í en frábærlega varist hjá FH. FH, já hérna innkastið.
enn og aftur, innkast F-fæðinga, en nú ná Huginn nei, F-fæðingar taka hann bara aftur. Svo ég sagði hérna áðan, þeir eru búin að vera frekir á boltan. F-fæðingar vilja bara vera með hann. Ná þeir að færa hann yfir skemmtilega. Fer aftur inn í pakkan hann staðan fyrir að halda áfram til vinstri. Gekk ekki upp. Og innkast sem Huginn á. F-fæðingar fá boltan. Kom honum inn í, en það fer á markvörð Huginn. Þá koma Huginsmenn hérna, þeir eru 3 á móti 1. Hvað gera þær hérna? Nær ekki, eða hvað? Jú. Ná að tróða honum inn. Það var siglumark. Og minnka hérna munin í 4-2. Þetta var flott mark, 7 mínútur eftir, staðan 4-2 fyrir FH. Það er nóg eftir í þessu. Þá koma FH-ingar og reyna að koma honum bara beint inn í teginn. Það gekk ekki. Þá koma Huginsmenn hérna, einhver misskilningur þarna. FH-ingar komast inn í þetta, en Huginn bara taka hann aftur. En þá taka FH-ingar hann bara aftur líka. Þetta er teiga á milli hérna núna. Þá koma Huginsmenn. Kemur sér hérna upp vinstri kantinn. Nær hann að koma honum fyrir, já. En í lúkurnar á FH markmanninum. Smá árekstur hérna en ekkert að þessu. FH-ingarnir með innkastið. FH-ingarnir heldur bara aðeins á loftið þarna og spyrnir honum síðan yfir Huginsmanninn. FH-ingar ætla að halda hérna. Halda þessu áfram hérna. FH-ingar koma honum hérna inn í teginn, missir af honum aðeins hérna út til hægri. Boltinn út af, endar í innkasti. Frábær sprettur hérna hjá Huginsmanninum og nær að koma honum inn. Staðan honum 4-3. Huginn ætla sér að jafna þetta. Fjögur, hörkuleikur, 5 mínútur eftir. Ja, 4,5 meira. FH-ingar koma þessu á staðið hérna aftur. FH-ingar eiga hérna innkast. FH-ingar koma hérna. Huginsmenn þeir eru að prjóna sig hérna í gegn. Tekst þeim að komast alla leið, nei. Tekst ekki. En þeir halda boltanum innkast. En FH-ingarnir stöða þetta hérna.
Landingast, nei, þetta var misheppnað. Huginn fá annað innkast, einhver árekstur hérna, biðjast afsökunar. Leikmenn Seyðfirðinga Huginn eru kurteisir drengir. Hérna eru þeir að koma, þeir að leita jöfnin á markinu. Þá er boltinn týndur. Nei, hann er kominn. Taka þetta langt inn í teginn. Nei, fangarnir koma þessu frá í bili og þau koma þessu aftur hérna inn á markið. Markmaðurinn missir boltann. Hann er að snúa hérna skemmtilega. Hvað er þetta? Nei, hann dæmir hornspyrnu. Engin vítaspyrna hana. Hornspyrna sem Huginn eiga freista þess að jafna þetta hérna. Góð spyrna á fjær, en boltinn rétt fram hjá markinu. Markspyrna þegar 1,5 mínútur eftir. Spila hérna stutt. En Hugins menn komast inn í þetta hérna. Ætlaðir að ná þessu jöfnunarmarki. Ekki þarna. En hann neglir honum bara hérna fram. Aðeins og langur. Ekkert dæmt þarna. Eða hvað. Stöða leikinn allavega aðeins hérna. Tjekka á honum. Hann hefur fengið eitthvað högg. Það er bara 1 mínúta eftir. Vinnur tíminn með... Vinnur tíminn? Tíminn vinnur. Með F-fáingum. Það er ljóst. Hálf mínúta eftir hérna. Nú þurfa Huginn menn að vera fljótir. Þarna reyna Hugins menn að tróða sér inn í teginn. Gengur ekki. Og það er spurning hvort það sé ekki bara einhvers að búið. Eða hvað, F-fáingar fá hérna sóknina bara. Það er vel varið. Og þarna flautar hann þetta af. F-fáingar hafa þetta. 4-3 lokatölur.
Já. Við höldum áfram. Nú það danska deildin. Ægir 1 á móti KA 4. Stórleikur. Stórleikur. Svo ekki sem meira sagt. Liðin að stilla sér hérna upp. Hákon á flautunni. Getur ekki klikkað. Þetta getur varla klikkað. Það kom í gang. Þetta er komið í gang. Logi setur strax pressu á Ægisvörðina. Vinnur hana. Dettur næstu þarna bandið. Já. En það sjaldan rólegur Logi. Nei, ósjaldan. Þetta er að æfa með boltan baráttunni. Hefur ekki betur. Endar á því að hann reynir að teka manni, gengur ekki og Ívar með flott stopp hana. Skemmtilegi taktar hana. Það var alveg upp í hliðalínu, en þetta er erfitt. Treður sér hann upp. Já. Endar á engu bara. Nei, endar bara á því að Ægismenn fara upp í sókn. Innkast. Já, spila bara boltanum hérna tilbaka. Góð pressa hana. Og Ægismenn kom honum bara í innkast. Já, Jóhannes fljótur að taka hérna á Jökul. Vil sér Ævarinn á miðunni. Hvað ætlar Ævar að gera hérna? Reynir að læða honum hérna inn í teginn. Það var skemmtileg hugmynd þarna. Það var góð hugmynd. Gekk ekki alveg í þetta skipti. Nei. Kemur hérna langt innkast á Loga sem snýr af sér. Já. Það var skemmtilega gert óöfnir með skot í sinn eigin mann. Já, síðan flott tilraun. Jökull hafði hann með skotið. Þetta var flott skot. Small í sláni. Þá snúa Ægismenn vörn í sókn. Já, hröðu sókn hérna. Kámenn voru fámenni tilbaka. En Þetta klikkar. já, sendingin ekki nú nokkuð. En fáið strax tækifærin aftur. Nei, Jói hendi sér flotta tæklingu þarna. Ætlaði mér ekki láta kalla sig það. Jóhannes. Ætli það ekki. Joey H. Koma Ægismenn hérna upp vinstra megin. En þeir eru þétti fyrir hann í vörninni hjá KA. Endar í mark spyrnu. Já. Er það svoleiðis? Það er svoleiðis. Já. Hérna Ægismenn vinna boltan miðja en hann er á tánum. Jóhannes kemur sér fram fyrir en missi bolti jafn á fyrli Ægismanna. Nei, bara boltin á milli hana. Flott stopp. Og Jökull með hann. Logi er komað inn í hlaupið upp öllin. Jökull Stoppar hana skemmtilega. Já. Og þá er að losa hann að færa hann yfir. Já. Þeir spila þetta bara inn í vörninni rólegir. Já. Það er engin æsingur. Þeir missa síðan boltan hérna. Og Ægismenn komnir í teginn. En frábærlega varið. Já, gott hjá Matta inn í markinu. Matti með flotta og þessu fljótur að koma boltanum í leik. Logi snýr. Skilur boltan hann skemmtilega eftir og fær hann aftur. Aðeins svo langt. Logi, hann hefur verið að eldi í mótun hingað til. Skils mér. Jú. Sér var skemmtilegur. Dómarinn er í bölvuðu basli hérna með eitthvað vesti. Já, hann er í, ég veit ekki hvort hann er í skottaleik eða hverju. Hann hlýtur að fara að setja aftan á buxastrenginn, eða ekki? Jú, þetta kemur hann að... Nei, ég held að hann ætli í það. Hann ætlar í það, já. Hann...
Hvað gerðist þarna? Það var eitthvað óhapp utanvallar. Afsökum þetta. En leikurinn heldur áfram. Smá vandræðagangur hérna. KM hérna með boltan. Koma KM hérna upp hægra megin. Innkart sem KM eiga. Það var hérna KM missa boltan hérna. Ægismenn reyna að koma sér hérna inn í teginn, gengur ekki. Útspark. KM hérna, það er annar bolti sem var hérna truflaði. Þeir eru komnir hérna. Þeir voru 3 KM í teignum. En vel varið. Reyna að koma hann inn á miðuna, gengur ekki. En KM vinna boltan aftur. Vel gert hérna, reynir skotið ekkert að þessu. En boltinn framhjá hitt hann ekki alveg nógu vel hérna. Nei, allan ekki eins og hann ætlaði sér. Nei. Þessi er nokkuð örugt. Logi óheppinn að komast ekki inn í þetta hérna. Hvað gerist hérna? Káa þéttir tilbaka, það er erfitt fyrir Ægismenn að komast eitthvað í áttina á vítategnum. Já. Þeim er bara beint út á vængina og það er annarkvort boltinn hirtur aðeins með það fyrir innkast. Logi hérna það er ekki að skila boltanum frá sér. En Ægisóknin stöðvar á KA vörninni. Þessi sending Aðeins og á laus. lausbolti hérna. Þetta er aukaspyrna. Já, það er rétt. Fór hann í hælan á honum. Logi skallar af sér húuna hana. Heldur maður aldrei að skalla með húu. Nei, svo segja ég. Já, aldrei að spila fótbolta með húu heldur. Það var einhver sem sagði það. Sagði það. Það mér líka bara vel bara. Boltinn komir hérna yfir á vel 9. Hann er ekkert að pæla í húni, það er bara stekkur hérna liðstjóri inn á og nú tekur hún út af. Karl faðir hans, verður að segja. Já, hann Kalli. Ægismenn halda boltanum hérna inn á. Tekur á rás fyrirliðin. Rosalegu sprettum. Hérna muna ekki miklu. Með næstu á laumunum hana skemmtilega í fjærhornið. Gekk ekki alveg. Nei. Koma hérna. Ægismenn ætla að reyna að koma sér hérna í gegn en Logi kemur tilbaka og stöðar þetta. Já. Svo langur bolti fram. KM hérna. Haldur minna á. Það var skemmtilega leist þarna. Hann kom á rassinn en náði samt að bjarga sér út úr þessu. Já,
heyrðu, Hér er einnig bara meiri barða milli að tækja heldur en þetta það var myndið á glímu fyrir ekkert Já. að fótbolta. það er rétt hjá þér. Þarna kom, veit ekki hvort þetta átti að vera skotið að senda ekki inn fyrir, kannski bæði bara. Varð hvorugt. Var það hvoru, þarna bakgrinding, þetta er rétt held ég. Sýndist hann fara aðeins svo mikið í bakið á honum hana. Það er lítið í gangi akkurat núna. Innkast sem Kámen eiga hana. Ingo gerir það vel, kemur boltanum aftur Ívar. Tóti liðstjóri KA4 kemur hérna inn í bíl til okkur og stelur á okkur stól. Já, þetta er rosalegt. Hann er náttúrulega kominn á aldur maðurinn, þannig að Jú. hann verður að, við skulum að gefa honum þetta. Já. Þannig að Kámen innkast. Spila hérna saman í vörninni. Færa hann hérna yfir til hægri. Já. Og síðan inn á miðuna. Hvað ætlar Logi að gera? Reynir skot. Boltinn í varnarmann og út fyrir hliðalínu. Innkast. Og annað innkast í vendum. Þetta er náttúrulega bara að taka innkast og svona, þetta er bara döða færi. Þessi er inn á teginn. Þá geta þið sótt hratt, en Ingo Ben flottur þarna í vörninni. Stöðar fyrirliðin hjá Ægismönnum hefur sýnt okkur það, hann er eldfljótur. Já. Svo vægt sér til orða tekið. Þarna Ingo aftur með annars stopp. Þetta er mikið hérna pingpong á miðunni hérna eins og er. Má ekki að koma honum hana. Hérna kalla menn halló, já, blessaðir. Þetta fannst mér nú bara ekkert nema leikaraskapur. Nei. Hvað er ég með að dæma það? Og ég gerir þetta vel hérna. Boltinn hann svona, hann er einhvern veginn í miðjumóðinu. Leikurinn er dálítið þar. Það og er vera ekki dálítið mikið svoleiðis. mikið færi. Þetta er liðin er að vinna boltan til skiptis. Þetta er enda frábær snúningur. Ætla sér aðeins svo mikið hérna. Veit svo sem ekki hvort hann hefði átt sendinguna hana til En vinstri. hérna er hann með sér í gegn, ákveður að fara sjálfur. Ég held að Logi sé að fara að ná þessum. Já, Hann var aldrei spurningu um það. hann er að pælja skílónu bara. Já. Gerir það. Sem var að gera, já. Það er bara... Loga finnst ekkert leiðilegt að fara í kontakt. Nei. Liður fyrir það. Það er svoleiðis. Fær hérna boltan, skilar hann tilbaka og aftur fram. Jökull með skemmtilega hreyfingu en það ekki á. Kennst fram hjá honum. Ná spurningum að losa hann Já. inn á miðuna. Já. Tryður sér hann í gegn. Gerir þetta vel. Kemur hann út til hægri. Tekur boltan bara aftur. Já, nú voru hann að koma boltanum á teginn. Gerir það. Lendir eitthvað. Er þetta ekki Lendir bara... eitthvað skringilega En þarna. þetta er bara hotn á stór hættulegum stað. Jú. Þeir vilja vera hættulegir þessi staðir. Þeir eru góða spyrnumenn. Nei, það er innkast. Þeir Hákon dómari. Nú, já. Hann setti bara innkast á þetta. Hann sér þetta betur en við. Allir að vona. Það er vel búinn. Það er rétt. Gæti kannski, er appsyngulega vesti, er það, þú veist, er það á bjart eða? Er það vill honum sín? Það er spurning. Þetta
Þetta gerir Jökull frábærlega. Logi hittir hann ekki hérna. Frábærlega gert hjá Jökull hann undan. Reyna að koma honum fyrir hérna, gengur ekki. Það markspyrna. Marki Ægismanna. Og þá mun Hákon flauta leikinn af líklega. Já, hann komið með flautun upp sig. Já, það rétt. Sindri, ég veit ekki með þig, en ég fer fram á aðeins meiri skemmtun og mörk í seinni hálfleik. Já, við erum sammála því. Já, ég ætla að vona það að nú ræði þjálfara liðana við og segi, heyrðu, strákar, ríðum aðeins upp stemninguna. Já, það rétt. Sjáumstu þess. Þá þetta að fara af stað aftur. Leikmenn orðin klárir. Dómarinn klár, hann búinn að flauta leikinn á. Já, fáum núna aðeins meiri skemmtun í seinni hálfleik. Ég trúi ekki öðru. Ef ég þekki Alla og Sindra á hliðarlínu á Káa, munum við rétt að hafa eitthvað. Þeir eru ekki verið sáttir með þetta. Nei. Það eitthvað sem segir okkur það. Góð vörn. Já. Hörku vörn hérna. En ég efast heldur ekkert það að þjálfari Ægismanna hafi peppaðið á stálinu líka. Jú, það mjög líklegt. En það eru grjótharðir þarna á Suðurlandinu. Það rétt. Kalla ekki allt ömmu sína. Nei. Þarna kemur hotspinnan. Fór hann á fjárstöngina en það var engið þar. Reynar að koma hann inn í teginn aftur. Káavörnin kemst inn í þetta. En Ægismenn halda pressinu að skot þarna. Vel varið. Fljótur að koma leik beint fram á Eistlegin. En og fastur þessi vindáttin kannski óhagstæð. Varnarmaður Ægismanna náði að skýla þessu vel þarna til markmannsins. Innkast. Já, Ægi reyna að setja hann upp í vinstra hornið, gengur ekki. Vinstra horn af vallarins. Frá þeim séð. Yes. Þetta var skemmtileg hugmynd hjá Ævari en ekki nú vel. Heppnaðist þetta hjá Ægismanninum skemmtilega. Þeir eru þrír sem fara á hann. Góð samvinna hana á Káamunum. Svo tekur ég á rás bara en það er aðeins svo mikið. Boltinn hefur farið út af þarna hliðarlínunni. Aukaspyrna Ægismanna. Eiga aukaspyrnu hérna út á kanti miðju vallarins. Hún fer bara alla leið í hendurnar á markverðinum sem er fljótur að koma honum fram. Þetta gengur ekki alveg upp.
Hér brotið á Eysteinn. Hvað spilna? Eysteinn er spyrnumaður góður sjálfur, hann er mjög líklegt að hann tæki spyrnuna. Sýnist það. Já. Góð spilna. Já. Testa aðeins markmanninn. Já. Það verður að gera. Markmaður Ægismanna var velvakandi og tók þennan. Kemur hotspinnan yfir markmanninn á fjær og hann er inni. Já. Að sjálfsögðu. KM komnir yfir. Þetta var frábær hotspinna og vel klára. Þetta er Jóhannes með markið. Sýndist það. Lúrði þarna á fjær. Fjárstöngin, hún gefur ansi oft. Það er nefnilega að þau gleyma oft að dekka þar varnarmennir. Já, það er rétt. Horfa á boltan og það getur verið gott að lauma sér fjær. Nú er ég að gefa upp einhver leyndarmál sem að þið megi endilega nota. Kæru hlustendur. Það er bara spill langt fram hérna. Að báða bóa núna. Já. Já, vel gert þarna. Það reynir bara skotið. Ekkert að því. Sjálfsögðu. Skotið. Endar í samskeyt. Svo gott sem. Boltinn fór hérna í uthöfra stöngina upp í samskeytunum. Já, þá er það komið af stað í frönsku deildinni. Það er K.A. 8 gegn Álftanes 2. Og K.A. menn koma strax hérna í fyrirgefastöðu. Og fá hotspinnu. Hotspinnan fer beint í lúkurnar á Mattíasi í marki Álftanesmanna. Þarna gefum boltinn inni á K.A.-mönnum. Og þeir skora. K.A.-menn eru búin að skora. Það er Steinar Dagur, sýnist mér, sem skoraði þetta mark fyrir K.A.-menn. Staðan orðin 1-0 eftir 1 mínútu. Þetta var flott. Hérna kemur Sigurður Nói í K.A.-liðinu. Steinar Dagur. Siggi barði neglir hún fram hana. Ákveður markverður Álftanesinga Mattías að reyna að spyrna honum fram í fyrsta.
Gott spil hjá Steinarði og Sigur Emil. Boltinn endar síðan á Ágústi. Smá misskilningur þarna. Aron Matthías leikur listi sínar þarna umkringdur Álftanesmönnum. Kemur honum fyrir en Matthías í markinu hjá Álftanes. Snöggur til, tekur boltan. Kemur Ágúst, Aron Matthías, Steinar Dagur. Fiskar hérna hotspinnu. Leikmenn tóku þetta bara stutt þarna. KM Matthías. Steinar Dagur og Aron Matthías eru bara að taka sér hérna góða tíma í þessar hotspinnur. Þeir spila honum bara stutt. Góð pressa hérna hjá Bjarna, númer 4 hjá Álftanes. KM gefast ekkert upp. Kom honum hérna fyrir. Sigurður Emil nær skotinu og boltinn leggur inni. Sigurður Emil með annað mark KM-manna. Staðan orðin 2-0. Matthías og Ragnar í marki. Álftanes var þarna í þessu en óheppinn að verða þetta ekki. Boltinn lag hérna inn. En þá er þetta komið að stað aftur. Hákon Ingi tekur á rás. Góð tækling hérna í Ágústi. Og KM halda boltanum inn á bara. Kom honum frá. Gott spil hérna að sigga nú á Ágústi. Ágúst kemur síðan með langan upp í hornið á Steinar Dag. Bjarni í Álftanesliðinu eltir Steinar Dag uppi og vinnur innkastið fyrir sína menn. Nú koma Álftanesmenn hérna. Frábær sending hérna. Þetta var frábær sending hjá Snorra. Sýndist mér þetta að vera sem átti sendinguna. Já, hann ætlar að taka síðan innkasti, Snorri. Sé nú ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu. En svo kemur skotið. Boltinn hérna á Hákon Inga. Hákon Ingi í mikilli baráttu. En þetta gengur ekki upp og Ívar kemur boltanum frá fyrir KM. Sýndist þetta að vera þarna kemur. Vá, þetta var góð markvarsla þarna hjá Matthíasi. Það kemur, ég held að þetta sé Nói Fannar hérna. Steinar Dagur kemst inn í þetta, sendir hann tilbaka. Ágúst fram á Ívar. Ívar missir þarna boltanum. Þarna er þetta Snorri sem losa boltan á Nóa. Þarna kemur Hákon Ingi. Hákon Ingi reyndi skotið þarna. Óheppinn. Boltinn framhjá. Ísak. Það var tæft þarna hjá KM-unum. Sýnist þetta að vera Nói þarna með gráu húna. Þá er ég ekki alveg viss hver þetta er með svörtu húna. Hugsanlega er það Árni Dagur, ég er nú samt ekki alveg klár á þessu. Nói þarna með skot.
Kemur hornspyrna. Koma Kámen hérna. Við næri ekki að koma honum hérna fyrir. Kemur Snorri. Mikil barátta hérna í horninu. Hákon Ingi fær boltan hjá Altanes. En missir hann út að. Mikil barátta hérna. Hérna er mikil barátta. Kámen koma. Ívar með boltan. Hvað ætlar hann að gera? Hann er stöðvaður. Elvar Rafn hérna. Elvar með boltan. Sendir hann bara tilbaka á Ísak. Sigurður Emil hérna með góða pressu, missir boltan. Ára Ívar Orri hérna númer 15. Boltinn inn á miðuna. Sigurður Emil reynir hérna að fara bara í gegnum hann. Gengur ekki. Mikil barátta hérna. Sigurður Emil hérna. Missir hann aðeins á langt frá sér. Næri ekki að pota honum inn á Aron. Ívar innkasti hérna. Kemur Sigurður Emil hérna. Nægir ekki að losa hann. Sigurður Barði kemur honum upp. Það stöðvað en Sigurður Emil nær honum þá. Kemur honum á Ívar. Ívar í skotfæri. Nær skotinu þá nær en það er vel varið hérna hjá Mattíasi í markinu. Hornspyrna. Og Ívar. Boltinn hérna aðeins svo langt. Kristján Sölvi. Góð barátta hérna. Aron Matus. Aðeins svo lengi að þessu. Sigurður Barði gerir þetta glæsilega, ætlar að tróða sér hérna í gegn. Gengur ekki. Ná voru Bjarni og Sölvi Rafn þétti fyrir í vörninni og Sigurður Barði komst ekki nær. Þarna gerir Ívar vel í baráttunni við Ívar. Þetta var barátta Ívarana. Þarna kemur hörku tækling. Þetta er aukaspyrna, klár aukaspyrna. Fer þarna aðeins aftan í hann.
Þarna langur bolti, Elvar skallar þetta í burtu. Ívar reynir að koma lengra. Innkast sem KM eiga. Hann tekur hann hérna langt inn á miðuna. Sigur Emil, hann vantar hjálp. Góð pressa þarna hjá Ívari Orra. KM eru þéttir í vörninni og Elvar kemur sér síðan bara lengra frá. Aron tekur á móti honum. Kemur honum á Kristján Sölva. Sölvi á Ívar. Sem fer bara upp sjálfur hérna. Leitar að sendingunni eða eitthvað. Hann kemur sér inn í teig, gerir þetta vel. Nú þarf hann að skila honum. En frábærlega gert hjá Matthías í markinu. Sem fljótur að koma honum í leik. Stefán Karl með hörkusprett þarna. En boltinn allavega á Ísak í markinu hjá Káa. Sem finnur Aron Matthías í plássi hérna. Hann ætlar að reyna að leika á Bjarna, gengur ekki. Ekkert dæmt þarna og ekkert dæmt þarna. Kristján Sölvi setur hann á Elvar. Elvar reynir að koma honum hann framhjá Ívar Orra, það gengur ekki. Ívar með skot en það er framhjá. Það eru 20 sekúndur eftir af sérna í fyrri hálfleik. Staðan 2-0 fyrir Káa. Gegn Álftanes 2. Og þarna flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Káa-munum. Og Káamenn ætla að koma sér í sókn bara strax. Aron Matthías snýr af sér 2. Leggur hann inn í. Sigurður Nói hárspreitt frá þeim á honum með Matthías í markinu. Var fyrir til. Já, þá er þetta að fara að staða hérna aftur. Álftanes er að koma sér fyrir. Staðan 2-0 í hálfleik og þetta er komið af stað. Og Káamenn ætla að koma sér í sókn bara strax. Aron Matthías snýr af sér 2. Leggur hann inn í. Sigurður Nói hárspreitt frá þeim á honum með Matthías í markinu. Var fyrir til. Sigurður bara neglir honum hérna fram og Siggi Nói. Skot rétt framhjá. Álftanesingar hérna missa boltan.
Matthús með innkastið. Flott samspil hérna og Siggi Nói kemur honum fyrir. Steinar Dagur nær ekki til boltans. Álftanes eiga hérna þetta innkast og aftur. Kemur Ágúst. Hvað ætlar hann að gera hérna? Losar hann á Sigur Nóa og frábærlega varið hjá Matthías hérna í markinu. Matthías fær boltan hérna fyrir utan með skotið. Og hver er það sem skallar þetta? Það var Siggi Nói sem skallar hann, laumar hann hérna yfir Matthías í markinu. Og staðan orðin 3-0 eftir 17 mínútna leik. Þetta var vel gert þarna hjá Kámanum. Þá kom Álftanes. Matthús þarna nær að pressa Bjarna. Og aftur bara fær aukaspyrnuna réttilega. Bjarni og Stefán Karl þarna brutuðu á honum í sammenningu. Og Matthús fljótur að taka þetta og skora bara. Frábært skot hjá Aroni Matthús. Glæsilega gert, staðan honum 4-0. Jæja, KA-menn er í miklu stuði hérna núna. Sigur Emil reynir að tróða sér gegn, gengur ekki. Sigurður Barði rosalegur í vörninni. Hann nennir ekkert að vera að hleypa einhverjum fram hjá sér svo auðvitað. Þarna kemur Stefán Karl boltanum á Snorra hérna í Álftanesliðinu. En þetta gengur ekki upp. Markspyrna og marki Kámanna. Ísak er ekkert að flýta sér. Enda engin ástæða til í rauninni. Kemur hún bara stutt hérna á Ívar. Ívar færi hann lengra upp á Ágúst. Ágúst lengra á Elvar. Elvar stoppar, finnur Ágúst aftur og færi hann aftur. Þetta er glæsilega að spila. Elvar kemur honum inn í teginn. Það sem Ágúst skýtur rétt fram hjá. Þetta var óheppni hjá Ágústi. Þetta er frábært samspil KA-manna. Óheppin að setja hann þarna fram hjá markinu. Nú veit ég ekki alveg. Alveg hvað er í gangi hérna, en Álftanes byrjar þetta. Nói fljótur að finna Kristján Sölva sem kemur sér bara inn í teginn. Álftanesingar ná þessu, ég sá ekki alveg hver. Og með hreinsununa hana hjá Álftanes. En boltinn endar hvar? Innkasti KA-manna. Reyna að koma honum hérna inn á teginn, gengur ekki, fá hornspyrnu. Hornspyrna kemur hann inn á miðjan teginn. Ívar nær ekki að hitta hann almennilega. Matthías í markinu kastar honum fram. Ívar fær hann bara aftur hérna að reyna að koma honum upp kantinn, gengur ekki. Skemmtileg fótavinna þarna hjá Stefáni Karl. Kastið Ágúst, Sigurður Nói, finnur Kristján Sölva sem reynir að lauma honum þarna. En Matthías verður þetta vel í markinu. Og reyna að
spyrna hún hérna fram. KM halda mikilli pressu hérna. Ágúst Már tapar hérna boltanum. En vinnur hann bara aftur. Það er aðeins að reyna að laga aðstöðuna hérna hjá okkur. Hérna er Elvar út í hægra megin. Kemur hún inn í. Það er stöðvað á vörninni. Sýndist þetta að vera Bjarni sem hafa komið þessu frá hana. Þannig að koma KM. KM kom ekkert, boltinn er bara að fara. Boltinn stakk af. Út fyrir endalínu. Markspyrna sem Ísak tekur. Kemur hann bara inn á miðuna til Ágúst Már. Setur hann á Sigga Nóa. Siggi kemur hann hérna út til hægri á Elvar sýnist mér. Má sendinguna fyrir Matthías nær að slá hann í burtu. Ágúst leikur hérna varnarmann með skot í annan varnarmann og framhjá. Það er eins og ég segi verið að laga hérna aðstæðuna hjá okkur. Byrst afsökunar á hérna þeim truflunum sem eru akkurat núna. Ef eitthvað er. Hérna koma Álftnesingar. Frábær sprettur hérna. En glæsilega gert hjá Sigurði Barða. Sýndist þetta að vera Ívar Orri sem var kominn á sprettin. Frábær vörn hjá Sigga Barða hana. Álftnesingurinn lenti eitthvað illa á hausnum sýndist mér. En ég held að þetta hafi ekki verið neitt. Hann nær boltanum hana. Hann er sárkvalinn. Það lætur þannig allavega. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Já, koma KM hérna. Kom hann yfir hérna Sigurður Nói á Sigurð Barða. Það er innkastið. Kom Álftnesingar. Það er Hákon Ingi sem reynir að tróða sér inn í gegn. Gengur ekki. Ára Bjarni sem ætlar að koma hann hérna upp í hornið. Það er stöðvað af Ívari sýnist mér. Ívar tekur bara innkastið á Aron sem er eitthvað að leika sér þarna aftast. Gerir þetta vel aðeins óöppin hana. Elvar vinnur hérna vel tilbaka. Er ennþá með boltan. Hann og Sigurður og Emil spila hérna vel saman. Elvar gerir þetta vel. Kemur hann yfir á Kristján Sölva. Nægir ekki að gera það sem hann ætlaði sér. Og kemur Steinar Dagur bara með lúmskot en Matthías Ragnar hérna var þetta vel. Þarna reyndi Hákon Ingi að gera sér mat á einhverju en gekk ekki. Sigurður Emil og Elvar með flott þrýðningsspil hérna. En lið Víkings er Nóel, Viktor, Kristinn, Daði, Stormur, Kári. Hérna er Nóel hérna nummer 70 með innkastið. Hérna eru Víkingar
koma Víkingar upp hægra megin. En Fjölnisvörnin númer 43, Hinrik, stöðar þetta. Koma Víkingar hérna að reyna að spila fyrir utan og reyna bara skotið eða hvað, nei. Hugsanlega átti þetta að vera sending. Það koma Fjölnismenn. Það koma Fjölnismenn. Númer 73, Jósef, kemur boltanum hérna fram. Arngrímur misti á honum. Það kemur Arngrímur, þetta var tæft á Háskali kannar fannst mér en slapp til. Óheppinn þarna ætlar að senda hann upp vinstra megin. Gekk ekki alveg upp þarna, mér sýndist þetta vera Nóel sem nýtti sendinguna. Missir boltan hann í gegnum sig og reynir hérna sprettinn. Hann Markus, en hann stöðvaður. Það var Jósef. Reynir að koma boltanum hann yfir til vinstri. Gengur ekki upp. Koma Víkingar hérna. Þarna var bakhrinding fannst mér en ekkert dæmt. Nei, dómarinn leyfir smá hörku í þessu. Já, það virðist vera. Feðgar að dæma þessu velli í dag. Já. Karl faðir hans stendur hér í morgun. Morgunsárið. Já. Það sá ungi aðeins einna. Þetta er alvöru. Spurning hvort að hinn bróðurinn komi líka á þennan völl. Það er aldrei að vita. Það er aldrei að vita. Kannski sem leikmaður. Það er hjálp. Já. Þetta er vel gert hérna á Nóel. Vinnur boltan. Skilur hann tilbaka. Hjalta. Smá vesen hann á Víkingunum síðan en fyrir aftur konum með hann. Þetta var alvöru baráttu þarna. Það koma þér tveir Víkingarnir. Þetta var rosalegt, býttur við. Þetta var... Var þetta ekki hann Viktor sem að hendi sér í þessa tæklingu þarna? Jú, mér fannst þetta fullgrótarlegt. Já. Sammála því. Það ræðir þjálfarinn aðeins við hann hann að... Vonum að sé lagi með Ágúst í markinu. Já, skulum vona það. Þeir skilja sáttir. Þetta var svo sem 50-50 bolti þannig laga en svo grótarlegt kannski. Þetta er minn smekk kannski. Já, kannski ekki annara. Það er gott að er lagi með hann og... Já, þetta er komið að stað. Já. Hörku sprettur hérna. Já, Daði með flotta vörn. Sveinbjörn ætlaði sér að komast hann í gegn. Gekk ekki. Það er í gangi, það er innkast. Finna hérna númer 43. Nei, Hinrik. Já, Hinrik setti boltan bara í Hjalta og afturverir. Það er hornspyrna á stórhættulegum stað. Kemur hérna inn í miðjan teginn. Það skalla frá. Boltinn hérna allalega markvörð. Þetta er Hinrik. Hver er það með hvítuguna? Númer hvað er hann? Það er ekki gott að segja. Hann reyndi Þetta var áhugaverð til laun. nota hendurnar á miðjum vellinum, það má ekki. Nei, þessi langur Nóel. Það var nú gott að frammeiri fylgni snýri sér við svona svo við fengjum að sjá númer hans. Staðfest. Sérðu,
Það kemur nú... Þarna 83, þetta er Markus. Já, ég sagði það. Gerði þetta skemmtilega. Ég vissi það. Þetta hlaut að vera Markus. Það hlaut að vera. Hreyfingarnar á taktinni alveg eins og hjá Markusi. Hann vinnur hotspinnuna. Þessi yfir alla fjær. Og það er umtalaður. Markus Já. hittir ekki markið þarna á óheppinn. Já, þetta var reyndar ólíkt Markusi. Hann setur hann velina í markið á svona stöðu. Koma Víkingar hérna. Jósef stöðar þetta. Þarna heiti Atlas Þór. Hann koma sér. Gekk ekki alveg upp. Lúkas Blær þarna í þessu Fjölnisliði. Nei, býtu Hinrik. Nei, Markus. Ekkur er ég fastur í því að Markus er Hinrik. Og Hinrik sem Markus. Getur það með það? Það er frendur, hann hlýtur að vera. Það hlýtur að vera. Hreiðar kemur hann í burtu. Engsjæsteknis, beint á Viktor. Mikil barátta þarna, Víkingar ennþá með boltan. Það er innkast og vera dálítið þar. Það er ekki boltasækjar á þessum leikjum. Nei. Það tekur stundum smá stund að ná í boltan. Getur rúlað langa leið. Það kom eftir í gang. Þrautt þarna í Fjölnismönnum. Og Víkingar fá innkastið. Daði gerir sér kláran að taka það. Það er með langa bolt upp á Viktor sem að næri ekki að finna samherja. Þarna kemur Markus með boltan á Atlas sem á skot. Það er rétt fram hjá gaman að segja frá því að Atlas þessi hann elskar svín. Já. Það er fróðleikur sem var boðið upp á hérna liðsstjóra Fjölnis. Atlas. Hver gerir það ekki? Ég segi það. Þeir eru svín yndisleg. Hann heldur líka með Barcelona sem er skemmtilegt. Já. Ég reynda mun meiri Real Madrid maður en menn verða að hafa sína skoðanir. Ég tek Barca í þessu samhengi, þannig að það er ágætt. Gerði Jósef vel í vörninni. Þessi bolti er skemmtilegur hérna. Atlas kemur honum, ætla að koma honum hann Markus. Kári þrjumar hann upp öllin. Jósef kemur svo, Markus ætlar að láta hann fara hérna í gegnum sig og ná honum síðan. Skemmtilegur svipur hérna með Lúkasi Blæ í Fjölnisliðinu og Adrian Rabiot sem var að ganga til liðs við Juventus. Já. Það er einhver svipur hérna fyrst. Já, líkir hérna á velli. Já. Hins vegar er Mario Balotelli uppáhaldsleikmaðurinn hans, þannig vonum við kannski ekki drullu sama. Já. Koma Víkingar, þeir eru komin í færi, það er skörkuskot og það er mark! Frábærlega klára hjá Hreiðari. Þetta kemur upp úr bókstaflega engu. Leikmaður númer 18, Hreiðar. Setur þetta mark fyrir Víkinga að kemur í fórustu. Þetta var glæsilega gert. Já, vá, alveg út í stöng, innanfótar. Við klárað. Já. Þetta er að mættur aftur í baráttuna. Hann er bara komin á hinn endan hana, stöða sókn Fjölnis. Allt í öllu. Reynir Arngrímur að koma sér hann inn í teginn en missir hann svo langt frá sér. Já, Viktor, hann er að lært eitthvað af Markus hérna á hann. Hann ætla að nota það sama. Jósef stóði að þetta fær Viktor boltan hérna, tekur á mótunum þetta skipti, færa hann yfir. Skilur hann vel hann yfir hann.
Daði Smá full fljótur á sér. misskilningur hérna kannski. Koma Fjölnismenn. Hörku tilraun. Kári Og- með allt á hreinu. Sveinbjörn hann með skemmtilega takta. Kom sér hann fram hjá Jósef stöðar þetta sem fyrr. Og Sveinbjörn bara aftur. Það var hættulegt fyrir Víkinga að leyfa Fjölnismenn svo auðvitað að fá skot á markið sitt, beint fyrir þeim. En er Jósef að stöðva þetta Já. hérna í Hann er búinn að reikna út hvert boltarnir fara. Það virðist bara að vera. Já. Hann er með það allt á hreinu. Gott spil hérna, Sveinbjörn aftur í skotið. Gengur ekki yfir í varnarmann. Arngrímur hörku bara átt að missi boltan. Já, gerði vel þarna Kristinn komin inn á. Þetta er aukaspyrna. Já, hárrétt. Það Það er bara að láta markvörðin sinn taka þetta hérna. Já, Nei. nei. Það var Hjalti sem tók, sendi á Kristinn. Hjalti upp á Viktor. Viktor ætla að skila boltar menn. Jósef enn og aftur. Ha? Hann er fyrir öllum hérna. Það kemur Arngrímur. Ó. En það er góð vörn. Já, Hjalti hérna hendi sér niður, vinnur boltan og náði hann að halda hann minna á. Já, mér sýnst það. Nei, Nei. Stormur náði ekkert að halda hann minna á. Síðasta mínútan hann fær að renna í garði í þessum fyrirháleik. Já, Búinn að vera hörkuleikur. já, þetta er búið að vera. Það er bara eitt mark sem skilir liðina. Vel klárað hjá Víkingum. Þetta er góða sókn. Stormur hérna sendir hann á Daða. Daði gerir vel, kemur hann aftur á Storm. Hér er Hafsteinn. Hafsteinn ætlar að finna Viktor í gegnum þessu sending. Allt á föst. Koma mikil barátta Já. hérna. Víkingar vinna boltan. Þarna varnarmaður Fjölnis sterkur. Viktor fyrir niður, vill fá okkar fyrir sinn snúð. Já, þetta hefði alveg getað verið aukaspyrna. Fór í Bakari í morgun. Fekk ekki neitt. Því miður, enda á fótboltamóti. Já. Og henni er ekkert að vera að borra snúð á fótboltamóti. Nei. Nei. Það væri nú samt ekki slæmt að ef að einhver hlustandi kemur nú með nokkra snúða með glasúr hérna fyrir starfsmenn KTV. Ansi ljúft. Það væri vel þegið. Verður að segjast. Já, en það er búið að flauta það til hálfleiksir. Staðan 1-0 fyrir Víkinga í hálfleik. Já, kannski við förum aðeins í bakkelsi bara. Ha? Það væri ágætt. Já.
Jæja, þá þetta komið að stað aftur. Víkingar byrja með boltan í seinni. Spila hann bara innan tilbaka. Og reyna síðan að vinna sig upp. En góð pressa þarna á Arngrími í Fjölni. En gengur ekki alveg upp. Markus. Sveinbjörn. Og hvað ætlar Sveinbjörn að gera núna? Hann þarf að losa boltan. Fer gríðilega vel með boltan Sveinbjörn. Lukas og Markus. Markus. Kemst ekki frá hann Daða. Nei. Daði öflugur. Daði Freyr, nafni. Daði Freyr. Öflugur varnarmaður. Arngrímur þarna. Þetta var skemmtilegt þarna. Markus. Hér er stormur, boltan út til vinstri. Það er leikmaður númer 10. Já. 40. Markus hérna gerir þetta vel. Kemur hún á Sveinbjörn. Sveinbjörn næri ekki að framlengja þetta en Atlas fær boltan. Hafsteinn gerir vel. Kemur Góð boltanum pressa. á Kristinn. Kristinn upp í hóttan Viktor. Hvað ætlar Viktor að gera með boltan? Hann ætla bara með hann út af. Viktor missir hann bara Já, já. út af. Óheppinn. Ætlaði ekki að gera það en þetta var það sem ég gerði. Hann ætlaði klárlega ekki að gera það. Nei. Bolti getur verið stríðin samt. Jú, jú. Viktor hérna skemmtilega snúning og skotið síðan löngu færi en Ágúst í markinu á ekki vandræði með þetta. Það var Þú ert eitthvað hrættur hérna, kom hérna bíflöðin í. Það kom bífluga hérna og Andri grípur í mig, hendi mér inn í bíl. Þú ert að lígu því. Sveinbjörn, Þú kiftir mér með. góð barátta hérna hjá Sveinbjörni. Þetta er hörku barátta. Ég held sér bara svona sætur, það er þess vegna sem að koma ykkar. Jæja, Áfram gakk. Sveinbjörn er búinn að vera eins og bífluga völlinni. Hann er út allt. Þú ert ekki hrættur við hann eða? Nei, ekki ennþá allavega. Andri, þú verður aðeins hérna að fara að vakna. Fjölnis. Markvörðurinn Ágúst spyrnir þessu langt frá í innkast fyrir Víkinga. Atlas tók þarna bara eitthvað, ég veit ekki hvað karatispark þarna, stöðar þetta. Nei, en það var áhört. Boltinn þarna af Hafsteinn og út fyrir. Þá er Atlas næri ekki að taka með sér en Markus fær hann. Og hér koma Víkingar á fleygiferð. Hafsteinn, flott treyning hérna, setur boltinn á vinstri rótina á sér. Aftur yfir á hægri, hann er komin í skotfæri. Setur hann á vinstri, af varnarmanni. Ágúst vel vakandi hérna. Á, Gústi á tánum. Þetta var frábær sprettur hjá Hafsteini, eða Hafstein. Innkast sem Víkingar eiga. Hafsteini. Já, það komið að hreint. Og Viktor hérna, kemst fyrir hann Sveinbjörn. Viktor ætlar að vinna aftur, fer niður. Fer ekkert. Víkingar eru með boltan. Spilaði vel, Hafsteinn. Hvað getur hann gert? Hann er komin í skotfæri. Á hægri hóta skotinu. Setur hann svo í. Lukas fyrir hérna. Lukas Rabió. Ó, þetta er Þarna mark! kemur mark upp úr bara, ég veit ekki hverju eins. Nei, já, ég skal segja það. Stormur með sendingunar á Viktor sem að setur hann á milli fóta Ágústar í festa. Það var frábær. Já, Frábær afgreiðsla.
geggjað mark Víkingar. Staðan orðin 2-0. Þeim vil. Fjölnismenn hafa nægan tíma, þeir hafa verið sprækir. Þetta hefur bara ekki alveg gengið upp á síðasta þriðjungnum. Víkingar strax búin að vinna boltan aftur. Sér mörk breyta leikjum, kraftur í Víkingum. Menn fá alltaf sjálfstrust þegar þeir eru búin að skora. Það er rétt. Þetta var skemmtilega gert hjá Daða. Og Daði fær boltan hérna inn í teignum eða hvað, nei. Skemmtilegt spil. Frábær vörn hérna hjá Hinrik. Daði gerði þetta skemmtilega. Aðeins og först sending. Hotspinna sem Víkingar eiga. Hún kemur hérna fjær, hún yfir allan pakkan, aðeins og först. Já. Víkingar sitja boltanum bara alla leið aftur á Kára í markinu. Jú, hann má líka vera með, algjörlega. Kemur langa bolta. Þetta var skemmtilegt touch þarna hjá Viktori. Gekk ekki alveg upp. Markus missir á boltanum. Já, markaskorinn Hreiðar mættur aftur inn á. Kraftur í honum. Allt í öllu þarna. Hafsteinn með skemmtilega hreyfingu. Og með skotið. Og hann lekur inni. Hann lekur inn. Já. Ágúst óheppinn hann í markinu. Boltinn skoppaði bleitunni, sýndist mér. Hafsteinn virkilega skemmtilegu leikinn. Þetta var skemmtileg hreyfing hérna. Náði kloppanum. Eitt touch og skot. Hann hefur verið að ógna fyrir leiknum. Þarna kom markið sem hann er búinn að bíða eftir. Og Víkingar líka þriðja markið. Það er oft mikilvægt í leikjum. Það er oft það mikilvægast að segja menn. En Sveinbjörn, hann er flottur. Frábært skot en vel varið. Sveinbjörn er búinn að vera eins og ég veit ekki hvað. Hann er búinn að vera mjög sprækur í Fjölnisliðinu. Mjög sprækur. Það voru Fjölnismenn búinn að henda varnar manninum Jósef upp á topp bara. Það er stóri maðurinn. Við erum með 2 stóra menn upp á topp núna, held ég. Fjölnismenn. Jósef og Arngrímur, hávaxnir strákar. Jósef kemur á hann inn í en aðeins og fast. Víkingar yfir hérna, færa bara boltan á. Út til vinstri. Og aftur bara inn til hægri eða hvað? Jú, mér sýnist það, nei. Inn á miðuna, missa boltan Sveinbjörn. Markus. Sveinbjörn missir boltan hann að, eða náði ekki til hans öllu heldur. Þarna komaður Nóel þarna. Hafsteinn og Nóel þarna gerðu þetta vel. Gekk ekki alveg upp. Velkið sér markað sér, Sveinbjörn. Sveinbjörn minnir þetta aldrei svona Jack Wilshere pínu, ha. Er það? Ekki hár í loftinu, ha. Það er virkilega leikið með þyngdarpunktinu niðri. Það er rétt. Þannig að eina sem vantar að hann væri örfættur. Þetta var skemmtilega gert þarna á Víkingum. Og Hreiðar að gefa boltanum fyrir. Og Hafsteinn. Þarna mun litla Hafsteinn að Misskilningur setja. þarna. Þarna smá Hafsteinn nær honum, tekur hann niður, reynir að snúa þarna á Hinrik, sýndist mér þetta að vera, gekk ekki
Þá kemur Jósef, setur hann út af Markus en aðeins á first sending. Já, flott hugmynd til Jósef samt sem áður. Sveinbjörn fer beint í pressuna. Kemur Nóel í Víkingsliðinu á móti Lukas í Fjölnisliðinu. Þarna Sveinbjörn gerir vel, mættu tilbaka, hjálpar, kemur boltanum völlinn. Óþreytandi. Kemur Atlas. Hjalti flottur þarna tilbaka. Sveinbjörn reynir bara skotið. Fullt bjartsitt kannski. Já, við geta hugsanlega farið bara lengra. Ég Jafnvel reynt að taka næsta mann á. Ég held það. Hér er... Já. Og skotið rétt framhjá. Ég truflaðist aðeins að því að Markus, eða Fjölnismenn skiptuðu um sniðulega. Markus svo bara út við stystu línu. Já, ég var einmitt að horfa á þetta líka. Já, labbaði bara inn þetta og ég skildi ekki alveg hvað er í gangi en það voru náttúrulega að henda öðrum mann inn á. Mjög sniðugt bara hjá Markusi að fara bara út þarna. Já, það sem hann stóð við endarlínuna, eða hliðarlínuna. Þannig kemur Atlas, tekur flottan snúning hérna. Þetta var geggjað. Hvað gerir hann nær að losa hann? Nei. Brýtur hann ekki af sér hérna? Nei. Það er bara markspyrna. Það er markspyrna. Það var pínu svínslegt hjá honum. Eða hvað? Nei, þetta hefur verið innkast fyrir ekki. Nú. Sýndist hann að fara út fyrir endalínuna en... Hver er þetta? Hafsteinn. Reynir að taka sprettin en Sveinbjörn. Þeir eru ekkert ósvipar á vellinum fyrst mér. Hafsteinn í Víkingsliðinu og Sveinbjörn í Fjölnisliðinu. Nei, það er hárrétt hjá þér. Lukas. Og Stormur. Sé boltann þarna, Stormur. Skulum vona að sé ekki neitt Stormur að koma samt. Nei, það gæti verið aðsíði samt sem áður. Veðrið hefur verið að leika okkur heldur betur grátt hérna í dag. Já, orðsins fyllstu merkingu. Já. Þetta kemur hornið að sett sniðulega út og það inn í teginn. Þeir eru ennþá inn í tegnum en fá þeir, já, hornspyrnu eða það ekki. Sé ekki alveg hvort sé hornspyrna eða... Hvaðan það? Boltinn er komin inn í teginn og Víkingar með skotið rétt framhjá. Sá ekki alveg hver átti þetta skot. Númer 42. Stormur. Stormur, það er Stormur. Umtalaði. Já. Smá hérna skot rétt framhjá fjærstönginni. Hann er ekki tættur, hann er áfram að reyna. Sækja mark. Þorkell Máni á Lukas, Lukas upp á Jósef, en það gengur ekki alveg upp. Hér hefur Lukas betur í baráttunni við Nóel. Kemur hann upp og Jósef og auðvitað heldur hann áfram hlaupinu. Hjalti og búinn að lesa þetta. Lestarhestur mikill. Skemmtileg hreyfing hérna. Vel gert Hreiðar. Og Nóel finnur engan. Hann var að leita en fann engan. Kristinn. Gerir þetta skemmtilega. Og Hafsteinn inn í á Storm. Þessi móttaka var stórkostleg. Þessi móttaka heimsmælikvarða. Það er algjörlega þannig. Hárrétt vikt. Og klárar þetta bara. Það var glæsilega gert. Já, maður er hálf orðlaus yfir þessu bara. Þetta var einfaldlega glæsilegt. Einfaldlega. Leit út fyrir ótrúlega einfalt og hann hafði lítið fyrir þessu. En alls ekki auðvelt að framkoma. Nei, það er hárrétt. Þorkell Máni hérna inn á Sveinbjörn. Sveinbjörn tekur á rás. Hann ætlar bara að prjóna sig í gegn. Næstu vonandi ef ekki væri fyrir Hjalta en... Jósef reynir síðan að halda þessu áfram. En Víkingar koma þessu innkast. Mikil barátta þarna, boltinn kemur inn í teginn en markvörður Víkinga velvakandi. Já, Kári hefur ekkert haft svakalega mikið að gera í seinni hálfleik. Hann hefur verið á tánum þegar áður þurft að halda. Já, algjörlega.
tekur síðan langt spark hérna. Lukas kemur honum bara í innkast. Noel reynir síðan að snúa á Lukas en gengur ekki og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. 4-0. Staðan 4-0 fyrir Víking. Já, komið sæl. Þá erum við komin á leik FH 2 og Breiðabliks 3. Leikið er í brasilísku deildinni og leikurinn er farinn í gang. Áður en að við höldum lengra þá ætlum við að telja byrjunarlið, eða bara lið Blikana. Þar er númer 4 Kristinn Narfi, númer 11 Markús, númer 9 Birkir Ísak, númer 1 Gylfi Berg, númer 6 Heiðar, númer 7 er Birnir Kári, númer 4 Baltasar, númer 14 Marius og númer 18 er Gunnleifur. Hörkulið hjá Blikunum og þeir eru hér með boltan. Boltinn spilar tilbaka á Gylfa sem að lyftir honum upp völlinn og það er Birkir Ísak. Hann reynir að finna texta, að finna hérna samherja sinni í gegn. En Blikarnir eru þeir að missa boltan hérna. Nei, frábær vinsla þarna í Kristni, nei í Baltasar. Og flottu snúningarna. Hann er komin í færi, það er skotið, frábær markvarsla. Það var leikmannum 7 Birnir Kári sem átti þetta skot. Geggja skot. Ja, vel varið. Já, mjög vel varið. Já. Og F-fangar fara hér af stað. En Blikarnir, engin sénsar. Það er bara mest boltan þetta. Og reynir að snúa Birkir Ísak. Nær hann boltanum? Nei, er svarið við þeirri spurningu. En Blikarnir eru yngast upp. Og þá er það Baltasar sem að tekur hingað stið langt inn á teginn. Flottur snúningur þetta, það er skotið frá Heiðari. Þannig að varnarmanni
Blikarnir byrja hann leik frábærlega. F-fáingar, já, jú, þeir hafa komist einu sinni í miðju en það ekki mikið meira. Blikarnir leigi á þeim þessar fyrstu mínútur. Annað innkast. Hvernig væri, þyrftum við ekki að hafa boltasækjara á þessu móti? Jú, ég held að myndi hjálpa. Já, ég hugsaði það, við ættum að ráða nokkra að vinnu og boltarnir fara stundum minna langleiðinni yfir á þar næsta völl en hreinsaði burtu. Það er hluti af þessu. Markús með hotspinnuna. Sem miða á Baltasarinn tegnum, mér finnst það líklegt. Nei, fer yfir hann. Wow! Mjög litlu, Birkir Ísak. Í skallafærinu. Þá er það F-fangana að vera með boltan. Og hér geta það sótt hratt. Það er stór hættulegt. Þannig að varnarmenn hafa lítið að gera. Þeir eru að halda einbeitingu. Og það er akkurat það sem að þeir hafa verið að gera núna. Markús með hotspinnuna. Góður bolti. Ekki er ég svona liður að ég gæti reynt þetta. Að fara í bakvarspinnu. Dáist að mönnum sem að reyna þetta. Það var hugrekki og þor til þess. Flottu boltinn upp hjá. Getur að koma hann fyrir. Já. Þarna má ekki miklu muna. Birkir Ísak með bolta fyrir og Birnir Kára sem að var hásbreytt fyrir að setja marki F-fáinga að bjarga á síðustu stundu. Markús með hotspinnuna. Góður bolti. Ekki er ég svona liður að ég gæti reynt þetta. Að fara í bakvarspinnu. Dáist að mönnum sem að reyna þetta. Það var hugrekki og þor til þess. Inga sem að Blikarnir eiga. Balti með boltan upp höllin. Hann er Gunnleifur, þetta er skemmtilega gert. Sett hann hana aftur fyrir sig. Hvernig finnst þér Gunnar Birgisson? Hann er á hliðarlínunni hérna, hann er þjálfari Breiðabliks. Hann er í einhverjum flottasta vindregn jakka eða hvað sem að tjaldi sem að maður hefur séð. Þetta er svona smá Wenger stæl á þessu. Já, þetta er eiginlega svefnpoki. Já, eiginlega. Þannig að það má segja það. Þetta er áhört en mjög sniðugt. Það verður ekki blautur svona. Nei, það er mjög mikilvægt. Já. Þá Marius leggur boltan bara alla leið tilbaka á Gylfa. Gylfi sultuslagur á Baltasar. Og Marius með skotið. Gunnlaugur nær boltanum. Það leggur hann á samherja sinn. Vel spila. Já, vel spila á fótni. Blikarnir stórhættulegir og talandi stórhættulegt þá eru þeir að fá hotspinnu hér á stórhættulegum stað. Já. Margir sem að segja að þetta sé hættulegasta hornið á vellinum. Já. Og já, það er spurning hvort það sé, nei, boltinn er þarna döður í tegnum og þessi fer af Blikum. Markspinna dæmd. Já, réttilega. Það glæsir verið dómar leiksins. Vel vaxið sínu starfi. Hér eru F-fangar. Fara upp vinstri megin, eru stoppaðir. Gunnleifur. Góð tækling. Já, virkilega flott vörð þarna. Tek eftir við Gunnleif að hann er með plús á. Já, þetta er skemmtilegt. Já. Öðruvísi. Klálega. Aukaspinna. Taka hann á hratt. Birnir Kári, hann er leikinn. Það getur rétt á Gunnleif. Gunnleifur leggur hann frábærlega til hliðar. Fær hann aftur. Náður skoti.
Nei. Heiðar reynir en það er ekki nóg mikill kraftur í þessu til að valda F-fangum vandræðum. Þeir náðu þó ekki að koma boltanum langt en gera það jú núna. Blikarnir virkilega sterkir þessar fyrstu mínútur. Já. Kristinn yfir á Baltasar. Baltasar á Marius. Marius aðeins ónákvæmur þarna. Nú vil svo F-fangar reyna að halda hans í boltan. Þá innkastið. Talandi um F-fanga, þá eru þeir að byggja nýtt knattspyrnuhús á sínu svæði. Já. Varðan daginn, það er í góðum málum. Frábær aðstæða sem F-fangar hafa. Hvað voru með risan? Nei. Jó, voru með risan. Já. Og eru þeir að byggja dverginn, er það svoleiðis? Það er spurning. Já. En þá var það Gylfi. Gylfi langur bolti föllinni átt að Gunnlaugur. Gunnlaugur kassan niður. Fer vel með boltan Gunnlaugur hana. Býður hlaupið, fær hérna ekkert fyrir sinn snúð. Það geta F-fangar sótt rætt en vel varist hjá Blikum. Já, það var Kristinn Narfi. Bæði liðið að spila frekar þétta vörn. Já, erfitt að brjóta á bak aftur. Já. Já, vel gert. Þetta er að Markús sýnist mér en hann má ekki um margnum. F-fangar koma. Sækjur hratt. Þarna, þetta er frábærlega að spila. Boltinn á teiginn, en þar er Baltasar og hann kemur boltanum frá. En F-fangar áfram með boltan. Viktor. Einskæri. Það verður aðeins að vera. Jú. Menn þurfa ekki alltaf að senda, menn með líka að reyna að sóla þeim sjálfur. Það er rétt. Algjörlega, þetta gerur Gunnlaugur frábærlega, setur hann á Marius. Marius finnur Markús í góðri stöðu, fer fram hjá varnarmönnum og skotið en varnarmenn kemst fyrir hotspyrna. Spurning hvort að Blikar fara að ná að nýta þessa hotspyrnu sem þeir eru að fá. Það getur verið, þessi er nefnilega á stórhættulegum stað og það er líkur, það er blik í loftið um það geti orðið eitthvað úr þessu. Nei, það er hérna, aðeins það er vægt til orðið tekið. Svífur langt yfir alla. Þetta var athyglisvert innkast en hingað suður, leik haldi áfram. Og Viktor fer inn áfram miðjunni, það er bara boltið þarna. Og hér fær Marius sendingu gegn, hún er aðeins svo föst. Það munur litlu Birkir Ísak kominn aftur inn á. Gervigras er blautt, það rennur vel. Já. Það er mjög sniðugt að vökva gervigrassu svona. Já, segðu. Já. En hér er hætta. Hvorur undan? Jú, Gylfi vel með á nótunum hana. Sweeper keeper. Hárrétt. Vel spila. Og Gunnleifur. Vá, nálægt þessu. Sækja hérna 2 F-fangar. Þessi sending fyrir aftan. Kom aðeins og seint. Aðeins. Eða hlaupið þessu snemma. Annarkvort að það. Annarkvort. Og hér er Marius, hvað gerir hann? Hann ákveður að skjóta þarna. Já, hotnið. Það er markmaður F-fanga vel vakandi. Já, kannski frekar átt að setja hún í teginn þarna. Gunnleifur var búinn að draga sig út. Já, það var svolítið þröngt. Já, hotspinnan á stórhættunum stað. Hvað verður nú? Boltinn út í teginn. Sniðugt en enginn til. Nei, Birkir Ísak. Kemur hann aftur á Marius. Og hér er Baltasar. Baltasar með vinstri setur hann inn á teginn og þarna var hann rétt framhjá. Gunnleifur var að koma þarna. Þú virðist að veit sér aðeins við þetta. Já, en stendur upp. Það er sjálfsögðu. En það er vont að liggja hér núna í dag, það er kalt. Já. Smá misskilningur hann að F-fangum. En þeir rætta þessu. Já, innkastið F-fanga.
Dabbi P hérna í baróttunni við Markús. Og Áki vinnur boltan. Davíð. Vel unnið. Já, heldur að það í Markús. Boltin er tilbaka. Spilur hann bara á milli sinni. Heiðar á Baltasar í vörninni. Guður Heiðar að losa frá Markús sem hann missi boltan og þá geta F-fáingar sótt. En Markús setur nóga mikla pressu á hann, eða ekki? Jú, og svo kemur Gylfi á móti. Lokar. En F-fáingar hann, þetta er ennþá hættulegt. Getur hann að fara í skotið? Kemst það í skotið? Það er spurning, hann gerir það en skotið ekki nógu nákvæmt. Síðasta mínútan fyrir hálfleik og við það eru F-fáingar að komast yfir. Þeir gleyma mannunum þarna inn á teignum. Þeir voru tveir þarna, hafa bara spurning hvort myndi taka hann. Já. Blikar sofnuðu aðeins þarna á verðinu. Já. Og F-fáingar refsa. Kannski að einhverju gegn gangi leiksins. Vissulega. Að F-fáingar séu að komast yfir en F-fáingar hafa verið að komast inn í leikinn svona, smátt. Já, algjörlega síðustu mínúturnar. Smá brössulega breyðin. En það eru mörki sem telja í þessu. Og menn verða að koma boltanum yfir línuna. Það er nefnilega máli. Marius. Marius í mikilli baráttu og hér er búið að flauta aukaspyrnu, en það ekki. Og hér er bara föttur hálfleiks. F-fáingar með mark á síðustu sekundum fyrir hálfleiks komu sér í ansi þægilega stöðu fyrir síðari hálfleikinn. Já, þá er síðari hálfleikurinn komin á stað. Já, Blikarnir byrja boltan. Allt samkvæmt Gunnstæðar reglum. F-fáingar byrja boltan í fyrri hálfleik. Og F-fáingar pressa hart hérna. Já, algjörlega. Þeir hafa greinilega fengið sjálfstraustu við þetta mark. Algjörlega. Það fekk ég eiginlega bara líka pínu sjálfstraustu við þetta mark. Já. Já, það gladdi mig að það var skemmtilegt. Sjá mark í leiknum. Hér er hann með flugbrautina. Já, hann finnur boltan inn fyrir frábælega varið hjá Gylfa. Sem markmannsérfræðingur KTV myndir þá ekki segja að þetta hefði verið frábært útlöp. Þetta var virkilega vel tímasett. Já. Hann má eiga það Gylfi. Og eiginlega bara mikilvægt. Já, gríðarlega mikilvægt. Hér eru F-fáingar aftur komnir á fleygiferð. Boltan til vinstri. Marius er satt að koma tilbaka og svo tekur Heiðar hann og þrumar honum inn á næsta völl. En Blikarnir hlaupa og ná í bolta fyrir F-fáinga. Þeim líkur á. Já. Enda 15 mínútur ekki langur tími. Nei. Hvað þá sóum í það að vera alltaf boltan hérna einhvers staðar. Út alla trissur. Segðu.
En það vill Gylfi koma strax í lauk. Já, negla hann upp í áttina Gunnlaugi. Gunnlaugur gerir vel. Hann er sterkur í En þessu. frábær tækling hérna hjá Orasinni. Mr. Orason. Markus aftur á Gunnlaug. Gunnlaugur hér með boltan. Missir hann. Markus dettur fyrir Skemmtileg fótavinna. Gunnlaug. Blikarnir verða að koma sér í skotfæri. Gunnlaugur leggur hann bara tilbaka á Birki Ísak sem er komin í vörðin núna að byrja fremstur. Var komin á miðjuna og er núna komin í vörðina. Birki Ísak er hérna allt múlímann. Það er spurning hvort við sjáum hann í marki bara næst. Já, ef að Gylfi yrði fyrir Ólan eða meðast þá er það aldrei að vita nema Birki myndi taka það á sig. Hér Markus leggur hann tilbaka, Birkir yfir á Heiðar. Heiðar gerir þetta frábærlega, leggur hann svo á Markus. Ég vil nú fara að sjá Blikana fara að skjóta markið hérna. Já, þetta er svolítið þröngt hjá hann. Já, meðan verða hann að skjóta, það er ekki hægt að senda boltan og labba með hann yfir línuna inn í Nei. markið. Það veit ég sem stuðningsmaður Arsenal. Ætlaði að fara að segja það. Hann var dálítið mikið á tímabilið, þá Já. ætluðu menn að labba með boltan yfir línuna. Já. Gunnlaugur þeir sækja hart á honum. Nú voru að færa hann, sér. Heiðar með hérna. Nei, Birkir ekki svo sjálfur. Hanna erum við að tala um skotið með vinstri fæti. Þetta er ekki. Þessi fer upp í hendina á leikmann FH. En En dómarinn innkast. sá það ekki. Þetta var óþægileg staða fyrir dómarann. Heiðar með sendinguna. Hér er Markus, hann er að fara utan á það. Sendi boltan út í tegin en boltin ratar ekki á Blika. FH-vörnin ennþá þétt. Algjörlega, þeir eru allir saman í þessu. Allir komnir tilbaka hér til að verjast. Tilbúinir að henda sig fyrir öll skotin. Og fyrst stundingur hann að Birnir Kári eða ekki, leikmaður nr. 7. Jú. Gunnleifur fær smá pásu. Já, konum þetta búinn að sprækur. Ekki þó náða að gera sér mat hún einu. En hér kemur Birkir Ísak. varið. Frábær markvarsla. Birkir kom á flegi ferð. Og nær svo að halda honum. En hann er hann aðeins að flýta sér en kemur það sök. Nei. Nei. Verður það ekki vera. F-fangarnir þrjumis upp völlin hann til Kristín. Kristín nær boltanum niður. F-fangar hátt upp völlinum. Gylfi fær hann. Gylfi setja hann upp. Markus inn á miðunni fyrir Blikana. En þetta er svo falleg sending hérna í gegn og Heiðar er komin í döðafæri og setur skotið. Ó. En það er varið. Birnir Kári þarna. Vá. Þetta var sending af mínu skapi. Já, þetta var vel gert. Languboltina hár á Heiðar hérna vinstra megin. Heiðar kom mjög framalega núna. Hotspinna. En það sýnist mér Heiðar komin aftur á kantinn eins og hann byrjaði. Hann var komin í vörnina. Sýnist hann dottinn aftur á kantinn. Já. Baltasar og Kristinn sem byrjuðu leikinn í vörninu komnir aftur þangað. Boltinn á teginn. Og þessi fer af Já, F-fang. rétt. Já, já. Fær boltinn í bakið og aftur verir. Góðu bolti hann inn á teig og hann laus. En Ó. F-fang komin í burtu. Negla hann bara eins látt og að geta. Enda hafa þeir ynguð að Nei. tapa beint. Tíminn vinnur með þeim. Vissulega. Ja. Tíminn er vinur þeirra. En líka á saman tíma óvinnur. Þegar þeir var öll til í að leikurinn eru flautar af núna. Já, helst. Því að Blika pressan hún er að þyngjast. Boltinn er inn á teginn, dettur ofan og slanna. Já.
Langur bolti framvöllin. Heiðar með snertinguna kemur honum og Baltasar strax út af Birki Ísak sem hann er ekki að taka með sér. Hvað geta FH gert núna? Mikið barþjónum boltan og Dabi P spila tilbaka. Spila alla leið niður á Guðjón. Sem með langa fram og Hérna hvað gera Blikarnir? Heiðar á Markus. En FH er sterk, Baltasar, ég held að það sé var hlaðið skotið, hann setur boltan inn á teginn, Marius leggur það tilbaka á Markus. Þetta komast inn í þetta ýmsa skemmtilega hugmyndin á Blikunum FH er vel vakandi. Eins og hefur þetta ekki alveg gengið. Nei. En ein hotspinnan, það eru örugglega að verða 10 talsins eða eitthvað. Ég hugsa það, þeir ekki búin að fá allar hotspinnur í þessum leik? Jú, ég held það. Já. Tölfræðimaðurinn okkar, hann fór inn og fekk sér kaffi en þess vegna eru ekki með tölfræði í þessum leik. Já. Það er því miður. Hér er Birkir Ísak að vinna boltan, Marius. Frábær sending og Heiðarfærar og sett hann maður. Þessi fer í marki, FH verður fyrir því Ólafía skora sjálfsmark. En spil Blikarna þarna undan, sending, leggjaðum til þér hælsendingin, þetta var bara mjög vel gert. Ekki annað hægt að segja. Nei, augnakonfekt. Og nú þegar Blikarnir eru búin að jafna, þá er spurning hvað stefnu þessi leikur tekur. Halda þær áfram að sækja eða fara FH að býta meira frá sér og sækja meiri krafti. Þeir hafa leið tilbaka og reynda að halda þessari fórustu. Já. Og hér eru þeir bara strax komnir í hættulega stöðu. Það magna, þeir hafa ekki sótt mikið en leið og mark kemur þá er Dabbi kominn inn í skotin. Og það er rétt frá hann. Sex mínútur eftir. Spurning hvort við fáum hann að marki í innan leik. Það er aldrei, ég hugsa það. Já, ég held það líka. Jafnvel 2. Já. Ég var alveg tilbúin að kvitta upp á það. Hérna er skemmtilegt hjá Marius og Blikarnir eru ótrúlega flottir í þessu. Já. Litla stuttaspilinu hérna. Þessi er hann aðeins og fastur fyrir Gunnleif. Það er spurning, nei, Gunnleifur er snöggur og hotspinna. Já, fær hotspinnuna. Hotspinna nummer 730 í leiknum með Breiðablik. Og Birkir Ísak hitti boltan ekki nægilega vel. En Blikarnir halda honum. Skemmtilegt. Marius yfir á Birkir, hann er að fara í skoti að það ekki. Þeir komast fyrir. Hann lyfta boltanum upp, FH í nöðvörð þessa stundina. Allir tilbaka. En þá er tækifæri til að sækja hratt. Kristinn Ari til varnar. Hann hægir á hann og gerir vel, en þeir koma nú samt hérna í gegn en boltinn aðeins og langur. Blikarnir að skila sér tilbaka. Hvað geta FH gert? Já, þarna koma Blikarnir. Koma sér niður, hjálpa stað. Markus tekur skærin. Heldur svo áfram. Þetta er aukaspinna. Að broti hér á Markusi. Takk þetta frekar hratt, en þessi bolti í gegnum alla mista á honum þarna. Aukaspinna á stórhættulegum stað. Svo sannarlega. Það er spurning. Gunnleifur, hann ætlar að taka það sýnist mér. Hann er ekki sáttur dómarinn. Dómarinn ætlar að telja skrefin í vegginn eðlilega. Það er hitt í þessu. Hvað er spreyið? Já, hvað er dómarspeyið? Ég held að við fáum sér dómarspeyið á laugardaginn.
leggur hann inn og tegir sniðugt og mikil hætta inn á teig F-fáinga. Blikarnir eru að flýta sér. Þeir vilja mark. Já, það er alveg svoleiðis. Enga stein á teig. Langur inn í. Já. Vel gert. Birnir Ísak duglegur og svo Svíper keeper. Gylfi flottur hann er ekki frosin línni. Það er Honum er alls ekki kalt en það hefur sjaldan verið betra viður heldur en akkurat núna í dag. Markus hérna getur hann farið að stað. Nei, missi bolta langt frá sér. Hér er tækling, bara boltinn. Já, dómari segir bara áfram með leikinn. Já, hárrétt. Það er að færast hitt í hennar leik og hér er brotið á Birni Kára. Þeir verða að taka þetta hratt. Já, þeir ætla að finna Markus í gegn en það er flott tæklingandi á Viktori á miðunni. Kristín, langur bolti. En blikarnir er bíð eftir að koma ekki að mæta honum. Og hér reynir Markus snúa en það fangar koma boltanum í innkast. Og náttúrulega bara eins látt og þau geta. Baltasar hér með boltan, setur hann yfir á vinstri, fer í skotið. Það var vel staðsettur. Kemur hann langt fram, en Blik. Já, Gunnlaugur hérna. Vel spilað. F-fáingar hérna, þeir ætla bara upp öllin. Rúm mínúta eftir að leiknum. Spurningin, ná Blikar þessu marki sem að þeir eru að leitast eftir. Eða setja sér á marga menn í sóknum og F-fá geta sótt hratt. Það er klálega möguleiki hér. Fjórir á einn. Já. En Kristín Narvi gerir frábærlega í vörninni. Bolti upp á Gunnlaugur, leggur það fyrir Marius, nei, boltinn af honum sýnist mér, nei, ég sé ekki neitt. Dómarinn ekki sammálaður. Nei, enda er það hans ákvörðun sem er rétt og stendur. Þá er F-fáingar, er þetta síðasta tækifæri leiksins fyrir mark. Boltinn inn á teiginn og þeir eru að skora. Já, þvílíka dramatíkin hérna. F-fá er að taka sigur gegn Breiðablik. Skoraði fyrri og lok seinni. Síðustu mínútu beggja hálfleika. Þetta er ákveðin skellur fyrir Blikana sem hafa verið sterkara en F-fá hafa verið skeinuhættir fram á við. Stórhættulega þeir farið sem skyndisóknir og það er hann aftur fyrir. Nei, F-fá ekki vinna hann og þá herru, þeir eru ennþá hérna, leikurinn er ennþá í gangi. Birnir Ísak, það er skotið og þeir F-fáingar vinna. Já, þá er þetta búið. F-fáingar fara með sigur á hólmi gegn Breiðablik í brasilísku deildinni.
Þá erum við hér mætt í stórleik. Það er Reykjavíkur slagur af bestu gerð, eins og þið segja, KR gegn Val í argentísku deildinni. Það gerast ekkert mikið stærri leikirnir. Nei. Nei, það er bara, það er svoleiðis. Hér sjáum við strákana. Þeir eru glæsilegir, tilbúnir til leiks, tilbúnir að sækja stigin 3. Og hér er alltaf verða klárt. Við erum hér með leikmenn KR-inga og við ætlum að lesa það upp. Í markinu er Tómas Dagsson, númer 19, Logi Finns, númer 7 er Auðun. Svo er það Snæbjartur, hann er án númers í dag. Kristinn Kolur er númer 7, Jón Erni 9, Jón Arnar 11, Tómas Aron númer 10 og Magnús Valur númer 17. Og við sjáum það hér Valsarar eiga innkast hérna á sínu hægri á æng. Skemmtilega gert hérna, KR-ingar ákveðnir vinna hér boltan. Þeir eru hér í baráttunni. Snæbjartur, en þetta er pínu þröngt þarna. Jón Arnar sniður, kemur boltanum út í breytina og sendingin hér upp á Auðun. Auðun í kapplaupi en þessi bolti er út af vellinum. Aðeins og fastur. Já. Ég held að segja bæti í rigninguna. Já, það er held ég bara rétt hjá þér. Hann ætlar ekki að linna. Nei. Stoppaði á hann í smá stund en hún er mætt aftur. En það er ekkert ennið mótan rigningar. Nei, það hefur ekki verið svoleiðis síðust ára og það er... Virðist ekki alltaf að vera breyting á því. Viðguðum þeir ekki að breyta út frá því. Og hér er hætta! Þarna voru Valsmenn næstum búin að skora en Tommi Dagsson í markinu, hann er með þetta alveg á hreinu. Hann er alveg vakandi. Þetta voru viðbröð. Þetta voru svo sannlega viðbröð í lagi að hann er ekki sofandi. En það væri hann líklega ekki inn á vellinum. Nei, líklegast ekki. Það var einkastið. Áttur Auðun skallar hann upp í loftið. En Valsmenn vinna boltan. En gerir vel. Tómas kemur boltanum í innkast þarna. KR-ingar hér á fleygiferð. Þetta er Auðun, hann fær innkastið. Innkastið tekur Tómas. Og hér er Kristinn. Kristinn setur hann út af í baráttu við leikmann Vals. Hér er Valsmenn, boltinn út til vinstri. Hvað geta gert í þessu? Boltinn inn á teiginn. Þessi fyrir áttur á markinu og það er fyrsta mark leiksins. Það er leikmann númer 4 hjá Val sem er að setja þetta mark. Frábærlega klárað. Kúl í færinu. Vipp bara manna inn í markið. Staðan orðin 1-0 fyrir Val í Reykjavíkurslagnum í höfuðstað Norðurlands. Og virkilega við spila. Hér er það Valsmenn með markbyrnu. Boltinn upp til vinstri. Það er Snæbjartur brotlegur, já. Getur lítið kvarta undan þessu.
rétt dómur. Á bara, setja hann fram. Kristján Oddur, hann ætlar að setja hennan langan sinnsminn á teig, menn er að flykkjast að teignum. Hann kemur hann hérna uppa og þessi bolti laður tilbaka. Þarna smá misskilningur. Kristján hefði verið til í það held ég að fara í skotið þarna. Já, mér sýnist það. Enda í glænýjum Predatornum. Já, það er hitni í þeim. Já. Og kraftur. Enda Predatornir, þeir eru ekkert grín. Nei. Stór hættulegir. Og hér setur hann boltan út af Jón Arnar á miðjunni. Fikk aðeins að finna fyrir því. Já, En hann er sterkur. já, fær aðeins að finna fyrir líka núna. Hann stendur þetta af sér, ætlar að taka aukaspyrnuna sjálfur, eins mér. Já, lyftur honum upp í áttina inn á teignum. Það er laum honum hann. Og hver er mættur þarna maður? Hann kom eins og byssubrandur. Fekk hann þetta boltan í sig, í kast. Nú með leikmannum 17 Maggi Valur. Boltin er út á innkast. Hér Jón Arnar. Allt í öllu. Já, flott sending hérna og gott hlaup hjá Tómasi. Tómas upp á Auðun. Ætlar að reyna að finna hann aftur hann í hlaupið. Ekki gælin hugmynd, það gekk ekki upp að sinni. Löng sending fram, en hér vinna Káningaboltan. Auðun, erfiður bolti til að taka móti, en samanskapi boltin út af Ingas KR. Sæbjartur, hann er mættur til að taka engstið. Setur hann inn á Jón Arnar. Jón Arnar aftur á Snæbjartur á Magnús Val. Þetta er frábærlega að spila. Tómas hann er að koma inn utan á vinstra megin. Hann tekur bara skotið sjálfu. Hann mátti litlu mun að Auðun hefði náð frákastinu. Þetta var alls ekki galin tilraun. Nei, alls ekki. Flottu vinstrifótur á Magavala, hanna. Hér, þetta eru tvö gríðarlega vel spilandi lið. Og hér, Valsmenn, þeir eru hættulegir og hér fá þeir aukaspyrnu á stór hættulegum stað. Þetta er rétt, hann keyrir þarna inn í hliðina á honum. Þetta er rétt fyrir utan vítategin og þetta er bara Þetta er bara skot. Já. Hitt á markið drengur, það er númer 1, 2 og 3 þarna. Það er ekki verra að setja hann út við stöng. Ég held að fáir ekki betra færi fyrir örfættan í aukaspyrnu. Nei, svo sannarlega. Tómas Dagsson í markinu. Ég held hann lítur út fyrir alveg með þetta samt. Já. Já, Ó, veggurinn tekur vel þetta bara. gert. Og Tómas, vel varið. það sagði ég að Tómas gerir frábærlega þannig að svo koma Káringar í burtu. Já. Hann er að halda þeim inn í leiknum. Svo sannarlega. Hárbolti, inn á tegin, inn á fjær, skalla fyrir. Þessi fer ekki langt framhjá. Þarna, Jón Arnar náði hann að trufla hann. já, Valsmenn stór hættulegir. Vel gert við Jón Arnar er alltaf að fylgja manninu sínum minn. Boltinn fór langt yfir á grassettin. Hér þetta Káringar spyrnum upp á miðuna. Já. Það var skemmtilegt hjá Magnúsi Val og Auðun flikkar á aftur verið síðan. Það er enginn þarna. Þá eru Káringar hér að gera skiptingu. Snæbjartur, hann hleypur út af. Ég get ekki betur síðan að leikmaðurinn sem kom inn á sig Jón Ernir. Já, ég held að sé rétt hjá þér. Já. Hann er að koma inn að hæra megin í vörðuna. Auðun, tilbaka á Jón Arnar sem að setja hann í fyrsta inn fyrir í áttina. Og Auðun, hann er í harri baráttu hérna en Valsmenn hafa betur. Já. Smá misskilningur hérna. Já, Kristinn Kólur og Jón Ernir. Já, þeir eru svo, en það sleppur. Og hér er mikil barátta og já. Það er aukaspyrna, Magnús Valur brýtur af sér. Kristján Oddur strax yfir til hægri. Sendingin á först, já, en
Jón Arnar mættur. Jón Arnar mættur las þetta vel og þá neglir Kristinn Gólfur þessum bolta bara í burtu. Valsmenn taka einhversi stutt, fá annað einhverst. Auðun frammeirinn komin hérna langt tilbaka til að hjálpa aðstoða í vörninni. Hvað gera Valsmenn? Það er alltaf stórhættulegt að fá innkast á þessu stað. Vellinir eru mjóri heldur en á Íslandsmótinu hjá þeim. Já. Og þessi bolti er skallaður í horn. Og þetta eru horn á stórhættulegum stað. Já, bara eins og öll önnur horn. Já, þetta Vel átt sérstaklega, þetta er gríðarlega hættulegur staður eins og sást þarna að þið fengum gott færi upp úr þessu. Og Káringar, þeir spila út frá marki. Nýfta boltanum fram, Auðun setur hann áfram. Logi Finn sem mættur hérna inn á í fremstu víglínu og gerir þarna vel Jón Ernir en tapar boltanum aftur, það kemur ekki sök því að Magnús Valur vinnur innkastið. Og hver er með þetta innkast? Það eru Káringar, þeir kastu böllinn. Ég sé ekki nógu vel hvað er að gerast. Mikil baráttu þarna á tegnum. Leist þetta vel. Já. Gríðarlega gert hjá varnarmanni Valsstað sem að þeir lyftu honum svo upp í hornið vinstra megin. Þessi bolti er út fyrir Innkast. Og hér Jón er þetta í smá vesinni og hér ætla hann að hlaði skotið, kemst ekki. Þetta er frábær vörn hjá Kristni, lokar á skotið. Og Ingastíð láttur hann tegin og hann dettur út og það er skot. Ekki alveg svo hann ætlaði en þetta var stór hættulegt tækifæri. Tómas spilar hérna út á Kristinn. Kristinn reynir að finna Jón Erna á miðunni, gengur ekki og Valsmenn vinna hér boltan og spilar hérna á miðuna. Kristján Oddur. Þarna var sendingin ekki nógu nákvæm. Hann gerði vel Logi, ég komst fyrir en hér er skoti, frábær markvarsla Tómas. Vel gert þarna, þetta var hörku skot. Og Valsmenn þá bara byggja þér upp sókn aftur. Ekkert vesen. Nei, bara áfram gakk. Áfram að stað, ekkert að svekkja sig þessu að næstu búin að skora. Hér vinna Káringaboltan en þeir missa hann strax aftur. Þeir eru í ströggli með að halda boltanum. Hér, boltinn upp völlinn. En enn og aftur er það Valsmenn sem að vinna þessu bolta. Boltinn hérna yfir Loga, Logi fellur við. Kristi Kolur, hann er mættur í baráttuna og fer niður og já, þetta getur ekki verið lítið kvartar undan þessu. Auka spyrna. Og er það ekki Kristján Oddur sem er að gera sér líklegan til að taka þessu spyrnu. Leikmaður númer 6. Svipum stað á hann, nema bara hinn meginn. Já, ég hugsa að hann láti vaða. Já. Það er svona laga. Hvað segja, nær fjær? Nær eða fjær? Ég hugsa að hann sitja hérna, reyna að sitja niður vegginn. Ég held það. Já,
setur ekki einungis í vegginn, heldur yfir markið líka. Inni á stóru. Inni á stóru, segir hún, já. Það er sennilega rétt. En við erum að spila minni mörgum og þetta er spurning, þetta er alveg gráu svæðið þarna. Valsmenn koma hér í sóknuna og markmaður á. Jájá, boltinn út til Tómas. Tómas spilar hann bara tilbaka og Tómas upp. Tómas upp. Og hér eru Valsmenn sleppið gegn, en Kristinn gerir þetta frábærlega og Tómas kemur svo úthlaupið. Tómas hérna spilar hann út og hver er með boltan þarna? Hann leggur hann alltaf inn á Magnús Val. Magnús Valur fær boltan aftur á Jón Erni. Vel spila. Auður og frábærlega spilað og enda á því að Tómas Aron setur boltan. Hann verðist það að varið hann. Já, verðist það að varið þetta. Káringar ekkert að drífa sig að taka út hótt. Nei, glæsilega gert. Frábær sókn, frábær markvarsla. 2 flott lið. Hárboltinn til það, hann er ekki vandrað með þetta. Fljótur að kasta í leik. Og hálfleikur. Og í það mynd er flautað til hálfleiks hér á Stadium K.A. Gervigras. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir Val. Þá er alltaf að vera klárt fyrir síðari hálfleik í Reykjavíkurslag KR og Vals. Og þeir byrja á að lyfta boltanum upp strax. Magnús Valur ætlar að finna Auðun í hlaupi en það gekk ekki upp. Valsmenn búin að vinna boltan. Hér eru Valsmenn hættulausa en Kristinn kemur boltanum upp með öllin. Bæir hættunum frá í bili að minnsta kosti. Magnús Valur. Já. Og hann að dæma aukaspyrnu þetta. Tók ekki nógu vel eftir. Eða er þetta bara innkast? Ég held að hann hafi dottið við þjálfara KR. Það að lenda á hann. Já, þetta er aukaspyrna. Margir mennir í bóksi. Boltinn inn á teginn. Þetta er góður bolti. Frábært Tómas. Hann er hávaxinn í markinu og ekki vandræði með þessa bolta. Það getur verið kostur í markinu. Það vera hávaxinn. Já, já. Er það ekki? Jú. Þekki það nú. Og hér er skallað framhjá. Tómas hérna, ég get trú að hann spilir stutt út. Nei. Þetta var bara allt í plati á honum. En Valsmenn eru hér að komast í færi. Og það fer í skotið. Og það kemur honum inn á fjær, glæsilega skotið þarna. Virkilega vel klárað. Valsmenn fljótir að refsa. Niður í fjær. Já, það er ekki svoleiðis. Annarkvort niður í fjær upp í nær. Já. Það segja það.
Þannig að segja að þeir verja hann ekki þarna. Glæsilega skotið. Staðan orðin 2-0 fyrir Valsmenn strax í upphafi seinni hálfleiks og Magnús Valur, hann ákveður að lyfta boltanum bara aftur fram eins og í miðjun á hann. Bara engan árangur líkt á hann, þannig að því miður fyrir KR-inga. En það býr margt í þessu KR. Ég trú ekki að þeir eru eftir að setja margt í þessum leik. Og hér er ekkert dæmt. Ég held að það sé alveg hárrétt. Já. Fannst nú ekki vera mikið að þessu. Jú, það voru einhver köllum það að fá að dæma aukaspyrnu en dómari leiksins með þetta allt á hreinu. Það má alltaf biðja. Það má alltaf biðja, þeir eru ekki endur að fái, sko. Nei. Hér, Valsmenn. Og Jón Ernir, hann er á undan í að bolta og kemur hann út. Það er hot. Það er hotspyrna. Boltinn á teik, skallaði út og hann hlýtur að hlaði skotið, já. En skallaði upp í loftið að Magnúsi Val og svo er keyrt inn í hann og það er aukaspyrna. Eins og seinna hana. Já. Barnum boltan hérna og Kristján Oddur reynir að biðja sér afsökunar. Já. Bossi. Þetta var nú óþarfi. Já, þetta var nú bara óhefni. Já. Hann Logi finnst fellur þarna, hann er bara að bakka Kristján Oddur. Og Logi bara að reka saman. Bara áfram með leikinn. Já. Hér er dæmt aukaspyrna á Loga. Já. Komið smá hitt í þetta. Já, smá. KR-ingar er aðeins að láta það trufla sig að þessu 2-0 Þeir verða bara að einbeita sér á fótboltanum og halda haus. já, hann skengur þetta ekki. Snæbjartur hér á vinstri. Leggur hann upp á Auðun. Hér er stoppað. Hann meðsli á miðjumvellinum. Jón Ernir. En mér sýnist að vera rölt út að bara og Hann harkar þetta að sér. já, hann verður snöggur á því og í staðinn fyrir hann er að koma ég sé nú ekki, mér sýnist að vera Kristinn Gúlfur. Nei, það er Tómas. Það er Tómas var að koma inn á. Tómas Aron. Og hér, Auðun hendi sér tæklingu náldið á boltanum en Valsmenn, þeir eru rólegir. Spilum hann bara á svo losaður hann upp. Já, þetta var góð pressaðan af KR-ingum. Uppskera innkast. Já. Og uppskerð, eins og hún sáir á það ekki þannig. Jú. Já. Það sagði einhver. Og hér voru Valsmenn aldrei að sleppa í gegn en þetta var vel gert hjá þeim félögum í vörninni hjá KR-ingum, Kristni og Snæbjart. Hér, Jón Ernir, hann er strax komin inn og hann fekk smá hnjaska en hann er bara klár. Og boltinn á teginn, Tómas kemur út á móti, Hugrakkur þarna, gerir vel. Sparkar hann svo upp miðjan völlin. Tómas tekur hann á móti með andlitiru. Og svo Jón Ernir upp. Auðun í baráttunni. Auðun leggur hann tilbaka. Já, KR-ingar bara byggjumsókna. Kristi Kolur. Tínir aðeins boltan. Það kemur ekki að sög. Og það er brot hjá hann, menn áframleiki KR-ingar eru með boltan. Þeir fóru hér engastjón. Mér slíkil dómarleiksins stoppið núna. Hann fann allavega vel fyrir þessu. Já. Hann gerði það. Það er bara harka í þessu leik og það er bara ekkert af því. Það er líka kalt hana. Já. Spilar hann sinni. Algjörlega. Kalt en á samtíma þá er hiti í mönnum. Það er hérna. Það er athyglisverð blanda. Hér er Auðun. Auðun, já, það er brotið honum, já. Það er spurning hvort að KR-ingar geta nýtt sér þetta. Já, þeir verða eiginlega að reyna að gera það. Nú er tækifæri. Magnús Valur, hann er með flottan vinstri fót. Mér sýnist alltaf að fara að taka þessa spyrnu. Nú verða KR-ingar að fara inn á teginn, sko. Þeir verða að reyna að setja mark. Alltaf að reyna að fá skot á marki. Já. Það er að byrjunin.
Það er klálega byrjun að reyna að fá skot á markið. Þú skorar ekki nema að skjóta. Já, það er rétt. Og hér, Ú, þessi er tæpur. Káringar er mikil pressu. Tómas vinnur boltan. En hann umkrindur, hann er ekki að koma boltanum á auðun. Og hér er Logi Finns, hann er brotlegur. Mikið að gera á dómarleiksins. Já, hann er í fullri vinnu hér. Hann hefur alltaf dæmt marga þægilega leiki á þessu móti. Hérna er frábærlega gert en Magnús Valur hendi sér í tæklinguna. Og svo aftur og þann, já, Áfram bara. grottarlegt. Hér hefur komið skot fyrir Valsmenn. Nei, hann fyrir aðeins lengra og hendi svo í skotið en það er fram hjá markinu. Missir aðeins jafnvægið hana Já, í seinni snertingunni. Snæbjartur gerir þetta vel en Valsmenn fá boltan eitthvað sigur aftur. Og hér er mikil barátta inn á miðunni. Magnús Valur í baráttunni og hér er dæmt aukaspyrna. Spyrnan inn á teginn og Tómas í smá vandræðum. Hvað gerist hér? Hér er verið að dæma bakhrindingu. Aukaspyrna sem að Valsmenn, nei, Káringar eiga. Hér eru Valsmenn, þeir eru hættulegir sókn. Hvað gera það er boltinn á teginn en Login er að koma boltanum frá og Auðun, hann er framinn, hann er komin alla leið tilbaka og svo losar Magnús Valur boltan frá. Káringar þyrftu að reyna að vinna upp svona spil. Já, þeir þurfa að reyna að koma sér fram á völlin og sem lið því að það er erfitt að vera alltaf að senda langa bolta. Auðun, hann er einn þarna að hlaupa á móti 200 grammur. Og hér eru þeir að vinna bolta. Nú tekjum við til að sækja henn. Logi en fljótur á sér þarna. Menn ekki alveg komin í stöðu og tilbúin til að fá boltan. Hér, Valsarar. Góð hreyfing. Góð hreyfing og fer hérna í tæklinguna, já. Markmaður með boltan og algjör óþarf að aukaspyrnu þá. Tómas, nei, þetta gera hann vel á miðjunni á Völsunum en missa boltan aftur. Magnús Valur, Snæbjartur með vinstra megin, sendingin er orðföst fyrir hann. Inga Steinn upp í horni, já. Og hann er tekinn bara tveimur. Vinna þarna saman að því að brjóta á honum. Spurning hvort að Valsmenn á að nýta sig þetta. Já, þeir eru með örfætta leikmann hérna með til að skjóta honum. Ég held að hann reyna ekki að setja niður veggi núna. Nei, þeir eru 4 inn í. Já, ég hugsa að hann reyna að koma með fastan inn á marki. Nei. Ó, rétt yfir. Já. Hér er Jón Ernir íttir hérna eftir honum en Valsmenn haldaboltar komin á teginu með skoti og það er þriðja markið. Já, Valsmenn, já, ég ætla að leyfa mér að segja það. Þeir sé að ganga frá þessu leik núna. Frábæra að klára annað, þetta er keimlíkt markinu á hann. Sett hann það niður í fjárhóttnið. Og hér er glæsileg liðsmyndataka. Var það ekki fiskurinn?
hann var laxinn. Laxinn, já. Hann var laxinn. Fag sem að Stjörnumenn gerðu frægt fyrir árið. Beint frá Garðabænum. Já, En þá halda KR-ingar að áfram að lyfta honum upp. já. Taldu það, þá er þessi bara út fyrir. Já. Boltanum spilaði hana út. Valsmenn spila hana stutt. Koma svo á ferðinni. Snæbjartur gerir vel, er undan í þennan bolta. Jón Arnar hefur ekkert komið inn á lengi, það er ekki rétt sem mér. Hann er búinn að vera, er þarna í úlpunni á bekknum og mér finnst ég ekki að sé hann á lengi, ætla hann sé einhver meiðsli. Spurning, hvort hann hafi orðið fyrir einhverju njaski á hann. Það gæti nefnilega verið, hér Auðun heldur bara áfram að pressa, Auðun búinn að vera að hlaupa mikið svo leik og vera duglegur. Hér Jón Ernir í baráttunni, ekki, já, og flautar á þetta. Já, var rétt. Já, Tekur hann úr jafnvægi. Langur fram. já, myndi konin lag aftur. Tæknilegir rauðleikar. Já, en hér eru engin vandamál, það eru bara lausnir. Og hér, já, flott var þarna, gott útlaup. Síðasta mínútan í þessu leik, Valur 3 mörkum yfir, já. Við getum sagt að þeir hafa bara spilað en leik gjörsamlega frábærlega. Já. Virkilega flottir, verður gaman að fylgjast með þeim áfram í mótinu. Sem auðvitað KR-ingu sem að, já, kannski bara hitt ekki alveg á sinn besta leik núna. Nei. Þetta innkast er KR-inga, boltinn hér langt inn á hinum vellinum og já, síðustu sekúndunar þær klukkan tifar niður. Valsmenn fá hér hvatningu gegnum síðustu sekúndunar. Hér Tómas, boltinn fer út af og þá sýnist mér dómarleiksins líta klukkan sína og flautar leikinn af. Já, 3-0 sigur Valsmanna á KR staðreynd í argentísku deildinni.
Jæja, þá erum við mætt í hollensku deildina. Það er KA 11 á móti Afturelding 6. Og það er Patrik á flautunni, glæsilegur. Þetta fer alveg að hefestina hjá okkur. Sindri Skúla er eitthvað að peppa KA 11 og þeir eru tilbúinir núna að stilla sér upp og eiga að byrja með boltan síns mér. Og þetta er komið að stað. KA-menn spila honum hérna tilbaka. Afturelding pressar þetta, KA losar bili. Komum hún síðan hérna upp miðuna. Taka rás. Hann er bara komin í gegn hérna. Og næri ekki nógu góðu skoti hérna beint á markvörð Aftureldingar. Sá ekki alveg hver þetta var hérna í færinu. Smá miskilningu síðan. KA-menn fá innkastið. Það var að sækja boltan hann að komin. Það var bara reynt aftur að prjóna sig í gegn. Gengur ekki. Hotspinn á niðurstaðan. Hún kemur hérna á fjärstungina. Það er engin. Þeir yfir pakkar hann í miðunni. Það er markspyrna bara. Fór yfir allan pakkan eins og ég segi. Afturelding spilar þetta stutt frá marki. Fara upp hægra megin. Reyna að setja hann þarna út fyrir að stöða. Eða inn fyrir réttara sagt. Tína boltan vann í smá stund en kom hún síðan í burtu. Það kom að KA-menn í pressuna. Boltinn allaveg tilbaka. Og það er langt spark fram inn á miðuna. Reyna að koma einhverju spil í gangirna. Það er ekki alveg að takast. Yfirvegaður hérna í vörninni, kemur honum á samherja og síðan bara upp völlin. Hinn í geltir. Afturelding hérna kom honum upp hægra megin. Haldi þessu inn á. Reyna svo að lifta honum hérna inn fyrir. Það stöða. Flott fótavinna hérna. Þá er þeir að sleppa í gegn. Frábær stunga á Hinrik. Leikur á markvörðin en setur hann fram hjá. Óheppin þarna. Skemmtileg sókn. Gekk ekki alveg upp í þetta sinn. Það er bara Afturelding. Það er sama. Það er stutt frá markmanni til hægri og upp hægri. Það gengur ekki núna. Þá er Hinrik komin aftur í færi á skot. En það er aftur rétt fram hjá. Óheppin. Leikmaður Aftureldingar þarf hann að reyma. Markmaðurinn hans býður bara. Og núna tekur hann langt
tekur markmaðurinn bara sendinguna upp á hægri vænginn en hún var aðeins og löng. Innkast. Það langt innkast þarna. Hinrik snýr, ætlar að taka hann með sér. En Afturelding stöðvaði það. Það innkast. Hinrik þarna nær hann að snúa hann af sér, komin inn í teginn en það hornspyrna. Hornspyrna hérna, hann fer hérna, markmaðurinn slær hann, boltinn dettur niður en aftur á Hinrik skot. Aftur það framhjá á sama stað. Þetta var svona hálfæri myndi ég segja. Boltinn datt hérna óvænt. Markið fyrir framan hann. Þarna klikkar sendingin frá markverði. Hinrik reynir að snúa en vörnin stendur vel. Káa beint í pressun aftur. Kom honum hérna. Hinrik tryður sér og núna skorar hann, setur hann hinum megin og núna skorar hann. Frábærlega klárað. Staðan orðin 1-0 fyrir Káa. Við erum að lenda einhverjum smá myndtruflunum hérna. Búið að vera eitthvað sambandsleysi í gangi í dag. Skulum vona náum að kippa því í lag. Þarna kom myndin aftur, það gerðist ekkert en núna þegar myndin kemur þá er Hinrik aftur komin í færi. En missir hann fær innkastið. Reynir að setja hann þarna inn á teginn, tekst ekki. Markverður Aftureldingar með boltan. Velverðingar á þessum myndtruflunum. Kemur innkastið inn í teginn. En markverður Aftureldingar velvakandi hérna. Reynir að setja hann hérna inn á teginn, tekst ekki. Markverður Aftureldingar með boltan. Góð pressa þarna, Aftureldingar skila sér í að þeir fá boltan. Gera þetta vel, flott hælsending og þeir komnir inn í teginn. Ætlar að nota félagið sinn þarna, gengur ekki. Innkast endar í innkasti í Óvaravellinum.
Koma hérna með innkastið inn á miðjan völlinn. Afturhelding. Ekki dæmt þarna. Að reyna Afturhelding að koma þessu í burtu, gera það, en það fer ekki lengur en bara innkast fyrir Káa. Það kemur hérna, en Afturhelding eru tilbúnir í pressunni og eru komnir hérna upp undir tegin. Frábærlega varið, kemur vel út þarna og lokar vinklinum. Það var flott. Káamenn koma þessi burtu. Nú koma Afturhelding. Gera þetta vel og þeir að sleppa hérna í gegn, en það er stöðvað. Mikil barátta í þessu hérna. Endar í innkasti. Það er 11 mínútur að detta á klukkuna. Kemur Hinrik. Afturhelding nær að losa pressuna aðeins. Og Afturhelding heldur bara áfram, það var ekki dæmt þarna. Afturhelding voru með boltan. Þetta endar í hverju? Hotspinnu eða innkasti, er ekki alveg viss. Innkasti. Og langt frá horninu með þess að, ég veit ekki af hverju ég var að ruglast að þessu. Það er hotspinna sem Afturhelding eiga. Hún kemur hérna inn á tegin og ná skotinu en ekki á markið. Boltinn fram hjá markinu. Og markspinna frá marki Káamanna. Afturhelding kemst þarna í þetta en Káa sparkar hann bara aftur fram. Losa hérna smá misskilningur hérna og Afturhelding kemst í boltan. En Káa ná honum bara aftur eða eitthvað. Nei, Afturhelding enda með hann. Þetta er rosaleg barátta á liðunum og Afturhelding er komið með boltan hérna. Nær að snúa, koma honum út og kemur honum inn í tegin. Hann snýr inn á tegnum en markvörður Káa vel að verði, tekur boltan. Geta Káa komið hérna í sókn. Setja hann upp á Hinrik sem er með pláss hérna úti hægra megin. Þarf að koma hann inn í. Reynir það en aðeins svo nálægt markverðinum sem er tilbúin að fá hann. Sparkar hann hérna fram. Það er 1,5 eftir á þessum fyrri hálfleik. Staðan 1-0 fyrir Káa. Smá hérna einhver ruglingur í gangi en Hinrik er eldsnöggur. Missir boltan aðeins svo langt frá sér hérna og boltinn út fyrir endamörk. 1 mínútu eftir á þessu hérna í fyrri hálfleik.
að stríða okkur. Reynum að greiða úr þessu leið og hann flautar til hálfleiks. Hálf mínúta í það. Kemur hérna. Það er innkast sem KM eiga. Fyrir Patrik örugglega að flauta þetta bara. Leið hann kastar inn á, myndi ég giska. Já, hann gerir það. Hálfleikur 1-0 fyrir KA í hálfleik gegn Aftureldingu. Þá var þetta komið aftur hérna á stað og KA bara strax komið inn í teginn. Og það var KA byrja seinni hálfleikinn að krafti. KA menn komni bara hérna aftur. Kom hann inn í teginn. Og rétt fram hjá óheppin þarna. Sýndist þetta að vera Gunnar. Ekki alveg klára öllum KA-nöfnunum í þessu liði. Því miður. Og þarna kemur Hinrik eina ferðina enn. Og þeir ætla ekki að ná þessu öðru marki inn þarna. Afturelding hérna með kasti í horninu. Kom hann síðan fram á við. Þar lenda þeir að varna við KA-manna. En vinna bara boltan aftur. En eru stöðaðir. Góð pressa KA-manna hérna. Boltin endar hjá Hinrik. Sem kemur hann hérna til hægri. Og frábærlega skotið. 2-0 fyrir KA. Þetta er 17 mínútna leik. Það
var glæsilega gert. Byrja afturölding aftur. Afturölding hafa verið að sýna mikla baráttu hérna. Ekki náða að koma sér mikið inn fyrir vörnina samt. Það er nógu tími. Þarna koma þeir, en frábær vörn. Síðustu stundum að koma sér fyrir skotið. Og Lorenzo í markinu. Fær hann bara aftur og reynir það bara aftur að skjóta hann fram. Hittir þar að samherja. Og Hinrik, hann er grimmur. Stoppar hann svo og fer aftur á stað. Þetta er glæsilega gert. Það er brotið á honum rétt fyrir utan teig. Hann var ekki komin inn í vítategin samkvæmt dómaranum. Og aukaspyrna á stórhættulegum stað. Það er bara bæti í rigninguna. Hinrik tekur hérna. Þetta er flottur bolti. Og það er þriðja markið. Glæsilega útvært hjá Kámanum. Staðan orðin 3-0. Afturölding hérna að reyna að tróða sér í gegn, en það er ekki alveg að ganga, en kom hann í seinni bylgjunu, en hún gengur ekki heldur. Á Káa hérna, þar lendar Káa minna vegg, en ætlaði að brjóta sér í gegn. Nei, flott vörn hann í Afturöldingu. Flott pressa. Afturölding ætla ekki að gefast upp. Munna boltan hérna. Þetta algjör óþarf að vera að gefast upp. Kasta honum hérna fram. Koma honum lengra. Það eru stöðaðir. Dagur með innkastið tilbaka. Þarna eru þeir að tróða sér í gegn eða eitthvað. Þetta er aukaspyrna, púra aukaspyrna. Það var aðeins og seinn þarna. Hann mitti sig aðeins þarna. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Hann er sterkur. Harkar þetta af sér held ég. Það er markmaðurinn sem ætlar að taka þessu aukaspyrnu. Þetta finnst mér skemmtilegt. Það er síla vert í þessu. Tekur hérna, lyftur honum. Og boltinn. Vá, fór í varnarvegg. Þetta verður ekki verið mark. Það hefur verið brotið á markmannum hana. Aukaspyrna var flott. Fór hana að varnarvegnum. Gerði markmannum erfitt fyrir. Sparkar hérna fram. Misti
að boltan hann þegar hann. og 22 mínútur búnar af þessu, staðan 3-0 fyrir KA. Alltaf sitt hérna langan fram. Gengur ekki alveg. Boltinn út af þarna hægra megin. Afturölding á innkast. Komum hérna inn á miðjuna og svo lengra fram. En vörn Káman að standa vel. Þarna kemur boltinn yfir vörnina. En Lorenzo í markinu kemur hérna skemmtilega út. En nú hann ekkert í markinu. En skotið yfir. Þarna voru Afturölding vel vakandi yfir því að markmaður KA var kominn í skóhlaup. Koma KA menn. Nei, missa hann aðeins svo langt frá sér þarna Afturölding. Afturölding hérna geta gert eitthvað úr þessu. Flott sending. En sem fyrr stendur vörn KA vel. Afturölding heldur boltanum. Þeirra 5,5 er eftir. Komin aftur í leik hérna. Spurning hvar boltinn yfir enda. Alveg örugglega hérna undir bílnum. Kemur ekki óvart. Patrik dómari reddar þessu. Það reddari. Komur hérna koma hann hérna fyrir en gengur ekki alveg. Markvörður Afturöldingar og hann saman boltan. Koma KA-menn stöða þetta hérna og reyna að byggja einhverja sókn. Afturölding hérna eins og óðar flugur hérna. Láta boltan ekki í friði. Þetta vilja þeir klárlega skora næsta mark. Koma sér inn í þetta eitthvað. Verður leikmaður Afturöldingar fyrir Njaski. Æsilega gert hjá KA-mönnum hann á staðan orðin 4-0 eftir 27 mínútur. Æsilega gert.
Skemmtilega gert þarna. En missi boltan út af. KM hérna fá bara annað innkast. Afturhelding hérna hafa pláss. Frábært úthlaup sem fyrr. En Afturhelding ennþá í séns. Fá hornspyrnu. Kemur sendingin inn í hornspyrnunni en hún bara út fyrir. Markspyrna tekin stutt. Hvað gerist hérna? Nær að snúa hérna frá tveimur, þetta var vel gert. Og annar og skot og það mark. Afturhelding búið að minnka munin. 4-1. Það 29-30. Smá miskilningur hérna, en þeir redda þessu eða hvað, jú, kom honum fram. Afturhelding ætla þó að reyna aftur, það 1 mínúta eftir. Fá innkastið. Hvað gerist hérna? Nær að snúa hérna frá tveimur, þetta var vel gert. Og annar og skot og það mark. Afturhelding búið að minnka munin. 4-1. Það 29-30. En komið á klukkuna. Þetta of lítið of seint. Því miður fyrir Afturheldingu. KM ætla bara að fara beint í sóknina Hinrik. Hann búinn að vera í hrikalega miklu stuði. Hérna var hann kominn inn í teginn og Óðabjörn skora ekki. Þarna flautað til leiksloka, staðan 4-0. Lokatölur fyrir KA í hollensku deildinni.
Já, þá erum við komin á leik Selfoss og Vals í ensku deildinni. Og leikurinn er komin í gang. Selfyssingar byrja með boltan. Þröngt hérna hjá þeim og Valsmenn vinna strax. Koma honum í gegn, það er dauðafæri og hann út af skotinu, markmaður fyrir niður og svo setur hann í markið. Glæsilega gert hjá Val, fyrsta mark leiksins. Það var ekki lengi gert, 14 sekúndur. Spurning hvort að þetta sé það sem koma skal í þessum leik. Selfoss miðja, Valur vinnur boltan. Beint mark. Selfoss aftur með boltan. Hvað gerist núna? Valsmenn vinna boltan aftur á miðunni. Þeir eru hættulegir þegar þeir fara af stað. Boltin er út til vinstri. Kloppi en gengur ekki alveg upp. Maður þarf vist að ná boltanum aftur. Og Selfyssingar, þeir koma boltanum hérna frá en Valsmenn eru fljótir að vinna hann aftur og lifta boltanum í áttina á teignum og það er skotið ekki nóg fast og beint í hendurnar á markmanninn Selfyssinga. Hér, Valur, aftur konum boltan, upp hægri kantinn. Leggja hann upp í horn og boltinn inn á teiginn en hún nálægt markinu. Hér Valsmenn, boltinn á teiginn. Þetta er hættulegir, Valsmenn búin að vera mjög flottir í byrjun leiks. Stór hættulegir upp við teiginn. Og líklegir til að bæta við öðru marki. Hárrétt dæmt. Dómarinn, hann telur skrefin. Metrarnir, þeir eru pottetir, 6 metrar. Aukaspyrnan. Inn á teiginn. Selfoss kemur boltanum frá. Valsmenn þó ennþá með. Og hér boltinn aftur fyrir, það er hornspyrna. Horn á stór hættulegum stað. Og skærin hérna og hann er felldur, það er aukaspyrna, hárrétt dæmt. Dómarinn, hann telur skrefin. Metrarnir, þeir eru pottetir, 6 metrar. Aukaspyrnan. Inn á teiginn. Selfoss kemur boltanum frá. Valsmenn þó ennþá með hann. Og nú er það að reyna að koma hann fyrir og reyni það. En Selfoss kemur boltanum burt. Og þetta er vel spilað þarna á Valsmönnum. Munaði litla við færi þarna í dauðafæri. Selfoss bjargar á síðustu stundu. Og langt kast fram og nú sækja Selfyssingar að miklum krafti. Hröðsókn hérna og hann fer fram hjá þeim. Tveimur kemur honum á samherja sinn en boltinn aðeins fyrir aftan hann. Það er að hægja á en þeir eru þá ennþá í sókninni. Komnir hérna upp að endanum bolti fyrir markið. Skotið en það er vel varið. Hann er vel vakandi í markinu. Hér, Valur. Nú ætla þeir að sækja hratt, þeir ætla að refsa, Selfoss fáið tilbaka, 3-3, það er skotið, en markmaðurinn grípur þetta. Neglir hún svo fram völlin, boltinn boppar henni yfir varnarmann Valsmanna. Aldrei átt að bolta boppa, það er svoleiðis.
getur verið hættulegt. Og sínst voru að varnarmaður Selfoss sem ætlar að, nei, hann stendur bara í tegnum, markmaðurinn tekur hana, markspyrnuna og Selfyssingar þeir eru að vinna sem meira hérna inn í leikinn. Það er erfiða byrjun, fyrstu 15 sekúndurnar voru heldur betur slæma fyrir þá en þeir hafa verið að spila vel síðan. Kallan aftur og þá koma Valsmenn upp hérna vinstamegin. Hann hefur tíma en varnarmaður kominn, fljótu tilbaka, vel unnið. Óskar gerir vel, nær að halda boltanum inn á. En þá kom Valsmenn af stað, Óskar í innkast, Selfyssingar eiga að kasta boltan langt yfir öllu sísmenn, nei, bara á fyrsta mann skallan aftur og þá koma Valsmenn upp hérna vinstamegin. Hann hefur tíma en varnarmaður kominn, fljótu tilbaka, vel unnið. Óskar gerir vel, nær að halda boltanum inn á. En þá kom Valsmenn af stað, Óskar í Valsliðinu, það eru Óskar í Selfoss, það eru Óskar í Val, það eru Óskar allstaðar. Hér er Óskar Valsari, fer glæsilega með boltan og vinnur hornspyrnuna eða hvað? Nei, bolti fór aldrei út af, fyrir núna, innkast sem að Valsmenn eiga. Inn á teginn og það er horn. Og hér hætta Selfyssingar hans dól sem boltan upp í teginn. En mér sýnist þeir alltaf ná að hreinsa boltan í burtu. Nei, mikil vinnsla hann í Óskari í Valsliðinu. Hér Selfyssingar komin af stað á broti, brýtur hann að stoppa skyndisóknuna. Spurning hvað Selfyssingar gerir núna. Jón Valgeir er að fara að taka þessa spyrnu. Kalla á hann að senda hann inn í, það er spurning, hann er með Valsmann, nei, Selfyssingar einnig að hliðina sér, á sparkar hann í 8 tegnum. Og hér koma Valsmenn með boltanum í innkast. Hættuleg staða hérna, þurrka boltan, en tekur hann svo stutt. Flottur hóta fyrirgjöfni, kemur svo boltan núna inn á teginn. En Valsmenn koma boltanum frá, þeir ná að halda honum hér inn á og Selfyssingar setja hann bara út í innkast. Valsmenn hér. Og hann finnur Samherja sinni gegn leikmann nr. 4, hann er sloppinn í gegn og hann leggur boltan fram hjá markinu. Markmann í hitt hornið, en boltinn ekki á markið. Valsmennir komnir aftur upp hægra megin. En Selfyssingar 2, hann þarf að senda bolta tilbaka. Skemmtilega gert þarna, aðeins trikk en ætlaði sér einum og mikið og það getur Selfyssingar sótt hratt. 2 á 2 hér.
Hann snöggur hann út til vinstra megin en nær ekki að halda boltanum inn á. Valsmenn snert hann út af. Boltinn strax inn á teginn og hann náður komið í veg fyrir að skotið svo fram hjá markinu. Hér innkast hjá Selfyssingum. Þeir eru aftur konum með hann hér aðeins aftur á vellinum. Spila hann miðuna. Já, flott hugmynd þarna og svo inn á teginn. Og skotið hann nær ekki nógu miklum krafti í það. Valsmenn komast fyrir. Hár boltinn á teig sem að Valsmenn komið í burtu. Og hér geta Valsmenn svo trætt eða hvaða 50-50 barátta. Selfyssingur setur boltann í Valsmanninn og innkast sem að Sunnlendingar eiga. Innkast hér og boltinn sendur upp völlinn. Og hér fer leikmaður Vals niður, fær aukaspyrnuna, heldur hér utan hníð á sér. Já. Donna dettur niður og hvað gera Valsmenn? Nei, hann bjargar. Frábærlega markmaður Selfoss, þarna mátti ekki miklu muna og hér stoppar dómar leikinn vegna meiðsla. Sóknarmanns Vals sem var mjög nálægt í að setja hann. Hér, bolti konur aftur leik. Ísak, Valsmaður. Skallar hann, hendi sér svo í tæklingu. Hér er Valsmenn hættulegri sókn. Boltinn inn á teginn en já, hann fer aftur fyrir. Komst aldrei í það að verða hættuleg sending. Þá Valsmenn aftur. Og þetta skemmtilega gert. Hvað getur hann gert? Nei. Heldur honum. Nei, missa hann út af. Og boltan mér lyft langt upp völlina Selfyssingum. Og nú geta þið sótt. Hann að koma inn í hlaupinu og reynir að finna hann. Boltinn beint í leikmann Vals og í bílinn okkar. Og Kári Steinn setur boltan svo út af. Hann neglir honum upp í loftið. Selfyssingar hér, finna boltan á miðunni. Flottur snúningur, hann getur skotið. Hann setur hann í varnarmann og aftur er að hornspyrnu.
Valsmenn með kasta hér upp öllin en komast ekki innan með boltan. Þannig að Selfyssingar er innkast. Nú fyrir að aðeins að flýta sér að ætla að setja mark fyrir hálfleik. Og þessi bolti er bara inn á teginn. Markmaður Vals hansa boltan, kastar hann hér stutt til hliðar. Og í þann mund flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Val í hörkuleik. Þá er síðari hálfleikur farin af stað. Valsmenn byrja með boltan. Í fyrri hálfleik skorar eftir 15 sekúndur. Það er eina mark leiksins hingað til. Hvað gera þeir núna? Já, núna fá Selfyssingar bara boltan. Og eru áfram með hann. En það sendi erfið og Valsmenn komin í innkast. Boltinn er langur á teginn. Skalla aftur fyrir sér leikmaður Selfoss fram hjá markinu. Já. Ofta er þetta að skalla með húu, segja þér. Það er sem að reyma þetta en boltinn er bara áfram í leik. Og Ari lyftir á hann með þetta fallega sending hérna upp til vinstri. Og þarna eru Selfyssingar heppnir. Ná koma boltanum frá og hefja sókn. Fá hér innkastið. Geta verið snöggir að taka inn á miðuna. Valsmenn taka innkast upp öllin. Og þessi bolti er út í annað innkast fyrir Valsmenn. Og hér er með hann, geta hann koma hann fyrir. Einn léttur kloppi þarna og svo inn í, en bolti rattar ekki á Valsmann. Og hvað gera hann? Reyna að koma boltanum aftur fyrir. Það tekst og það er skot! Frábær markvarsla, mættur þarna í hornið til að verja boltan. Góð viðbrögð í markinu. Það voru Valsmenn í flottri sókn. Spiluðu kantan á milli og komu svo með flotta fyrirgjöf. Hér, Valsmenn aftur konum boltan. Fer inn í skoti, hann gerir það, boltinn af varnarmanni og í hornspyrnu. Þá kemur spyrnan inn á teginn og í annan horn. Boltinn festist þarna bak við auglýsingaborða. Og þá sitja Valsmenn aftur inn á teig. Þessi er aðeins lengri heldur en á hann, en það langar hann fyrir gegnum allan pakkan og í innkast hinum megin.
Valsmenn hér. Innkastið, vinna annað innkast. Já. Aðeins rólegt núna. Boltinn á teig. Og svo kemur kross skot. En markmaður Selfoss á tánum. Sparkar svo upp böllin og boltinn boppar hér út af. Valsmenn, og þarna hættuleg sending, leikmaður 4 færin á milli fóta sér. En þessi bolti er ennþá inn á. Flott hreyfing og getur hann komin út í tegin. Hvað gera hann? Nei, var þarna með samherja sinn með sér einangt í tegnum ef hann hefði getað komið boltan til hans. Þá hefur líkur á marki verið mjög miklar. Hér er mikil barátta út í horni og afhverjum fyrir þessi bolti, það er að Selfyssingur í horn. Boltinn hér, inn á tegin, flottu bolti og það er bara mark beint úr hornspyrnunni. Eru Valsmenn að setja annað mark sitt í leiknum. Já, kom þarna skemmtilegur snúningur á boltan sem að markmaðurinn reiknaði ekki með. Og Valsmenn setja hér annað mark sitt, annað mark í leiknum og tvöfalda forystuna. Já, fyllilega verðskulda, Valsmenn búin að vera mjög flottir í þessum seinni hálfleik. Og hér er þeir aftur komnir á ferðina. Boltinn fyrir markið, Selfyssingar ná að bjarga, koma boltinn frá, en það er beint á Valsmann, tekur eina stöðningu til hliðar, tekur svo skotið, en það sé horn. Boltinn inn á teig, hættulegu bolti. Og hvað gerist hér? Valsmenn fá aðra hornspyrnu. Stór hættulega hornspyrnu frá Valsmönnum. Og það verður að valda miklum usla. Og þessi líka hann að valda bara menn setja fótinn út og reki stóru tanna í boltan sem að fara inn í netið. Valsmenn enn og aftur hér með boltan, áfallega mikið Selfyssinga. Róðurinn er þungur fyrir Selfoss þessa stundina. Og hér koma Valsmenn að vista sendingin og mikið til hliðar. Hann ætla samt að reyna skotið. Fær innkastið. Stutt innkast hérna. Hvað geta það gert? Boltinn lagður tilbaka og annað innkast. Jájá, það verður þó nokkur innkast þessa stundina. Langur bolti er inn á númer 4 sem hann leggur hann vel til hliðar. Og svo er skotið og þetta er vel varið. Hverinn á frákastinu? Það eru Valsmenn, hittir ekki boltan nægilega vel. Og Selfyssingar ná svo koma boltan út úr tegnum, skotið í Valsara og svo fram hjá markinu. Og markspyrna dæmd. Boltin er settur upp öllin. Selfyssingar hér, senda hann í gegn. Hvað geta það gert núna? Nú eru þeir að ógna margir í sókninni og þeir eru sloppnir í döðafæri að skotið en það er vel varið fram hjá markinu. Já, þarna lifnaði sig við Selfyssingum. Þetta viljum við sjá. Þetta 2-0, það er bara 1 mark og þá er orðin alvöru leik á ný.
Og hér Valsmenn á fleygiferð, 2 gegn 1, leggur boltan í gegn, en frábæð vinnsla tilbaka, þetta er þó ekki búið. Valur, hvað gerir þær? Boltinn lagður út, en góð vinnsla á Selfyssingum aftur og þessi bolti er innkast hér hjá Valsmönnum. Boltinn lagður tilbaka, nú vilja koma honum inn á markinu. Fýtt snúningur. Aftur, glæsilega gert. Og svo aðeins og lengi að koma honum frá sér hana. Einnig starting og mikið. Og þá eru Selfyssingar á fleygiferð hér. Hvað geta þið gert núna með boltan? Nei, Valsmenn flottir í vörninni, spil tilbaka markmannin sem að hann lyftur hann upp öllin. Og í innkast sem er Valsmanna. Nei, Selfyssinga. Jú, nei, Valsmanna. Nú er maður fann að bulla. Þá hefja Valsmenn enn einu sóknina sína. En Selfoss gerir vel þarna og þeir halda boltanum, hann að dómarinn sleppi þetta með aukaspyrnu. Og alveg en boltinn að leikmanni Selfoss og út fyrir. Og Valsmenn geta komið boltanum, ger það já, á vítaslínni með skotið í varnarmann. Valur fá boltan aftur, þeir vinna setni boltan trekk í trekk. Það gerir Selfoss rosalega að byggja upp sóknir. Boltinn inn á teig, hreinsaði burtu í innkast. Kemur innkastið, langt inn á tegin og Selfoss skallar hann út og nú fara af stað. Með mann með sér hérna, 2 gegn 1. En þessi sending er beint í leikmann Vals. En Selfyssingar aftur komið með boltan. Já, hann er fram með Selfoss þurft að taka hlaupið hans frá varnarmannum, losa sig við hann eða þá að búa til pláss fyrir hinn leikmann. Þeir hljópar að beint áfram, auðvitað að dekka hann. Boltinn er inn á teik frá Selfossi og hvað getur það er skotfæri, hann tekur skotið en það er fram hjá markinu, hafði ekki viðkomið í neinum. Sendingin hér út, getur snúið hér á miðunni. Og þetta gera Selfyssingar vel. Flottri pressu þetta núna. Og vinna hér boltan. Og nú kemur boltinn á tegin og þeir bjarga á síðustu stundu Valsmenn. En leikmaður Selfoss hittir ekki að saman sem það heyrðu samt búin að vinna hann aftur hérna. Hann er með 3 með sín á tegnum og gera vel hérna Valsmenn, það er hornspyrna. Hornspyrna á stórhættulegum stað. Bolti fyrir markið, slæðir hann og hann er fyrstur að ná boltanum aftur. Langur bolti hér fram. Og varnarmaður Selfoss gerir vel.
Hver er næstur? Það er Kristján. Kristján lyfti boltanum mér upp. Þeir eru 2 mútið 2. Nei, 3 mútið 2 en ná ekki að gera sér mat úr þessu. Enda er kvöldmaturinn ekki byrjar hér á mótinu. Innkast sem að Valsmenn eiga síðasta mínútan í leiknum þegar að Selfssingar negla boltanum fram. Ekki vitlaus hugmynd. En Valsmenn leysaði vel. Og hér kom Valsmenn upp vinstri þannig. Þetta er flott, vel gert. Frábær móttaka og það er skotið og það er vel slúta og Valsmenn ganga frá þessu leik. Hreyfingin út á kanti, setti bolta með hælunum aftur fyrir sig. Frábær fyrirgjöf, snertingin geggjuð og afgreiðslan ekki síðri. Allt við þetta mark gjörsamlega gargandi snilld. Og Selfyssingar verða því miður að játa sig sigraða hér í þessum leik. En það er þá ennþá tími fyrir 1 mark hjá þeim. En Valsmenn gera vel, losa boltanni fram. Og þá er leikurinn flautaður af. Valur vinnur Selfoss 3-0 í ensku deildinni. Jæja, við erum að detta hérna í Kópavogsslaginn. Breiðablik 4, HK 3 í brasilísku deildinni. Valsarar eru hérna að koma sér út af vellinum eftir sinn sigurleik hérna rétt á hann. Það eru Blikarnir held ég sem byrja og þetta er komið að stað. Já, hjá okkur hérna. Spennandi Kópavogsslagur framundan. Ekki nokkuð spurning. HK hérna að reyna að byrja einhverja sókn. Já, HK þeir hafa verið að vaxa á undanförnum árum. Já, algjörlega. Virkilega flottir yngreflokkunum. Og Breiðablik Já, alltaf verið. Já, við þurfum svo sem ekkert að hafa mörg orð um það. Nei, það var lengi verið öflugir. Já, það er nú einmitt þannig að Blikar eru með 15 lið á þessu móti. Já.
En þetta eins og ekki öll 15 liðin að spila, þetta bara 1 Breiðablikslið og þeir eru í vörn hérna. HK eru komnir í sóknina en standa vel og svo brýtur leikmaður HK á sér. Maggi Siguróla á flautunni. Maggi Siguróla. Hann veit alveg hvað hann að gera. Já, hér komast menn ekki upp með neitt. Það alveg svoleiðis. Og hér Anton Páll fyrir HK. Reynir að koma boltanum að teig en gengur ekki upp. Og já, þetta var skemmtilegt. Þetta var snirtilega gert. Snirtilegu kloppið þarna úr vörninni. Þetta var eins og hann heitaði gert það. Maggi. Hendi dæmd. Og hér boltinn spilað í öftustu línu. Hákon hér með boltanum í vinstri, sendir hann yfir. Hákon koma núna í pressu og eru við það að vinna boltan og vinna núna. Og hvað geta það gert? Þeir eru að reyna að tróða sér þarna í gegn. Já. Hæja aðeins á þessu. Smá misskilningur þarna í vörninni, sýndist mér. Markvörður Blik hafa tilbúin að taka hann en kom ekki að sök. Nei. Þetta skiptið. Mikil barátta hérna, svo við mátti búast. Já, HK-ingar eru þéttir, fara margir saman í pressuna. Það ljóst að það á að mæta Blikunum hátt upp á vellinum. Já. Sýnist það svona. Já, HK-ingast. Og þetta var áhugaverð tilraun til bakvælspyrnu á það. Já, fullt bjartsitt kannski, myndi einhverju segja. Já, út af miðvellinum að þá geta Blikarnir komið hratt. Og boltinn hérna inn fyrir, en snöggur varnarmaður HK-inga tekur boltanum til hliðar og reynir að koma upp völlin. Vann vel tilbaka hérna. Já. Og hér innkast. Og HK-ingar hérna reyna að senda upp í gegn hægri megin. Það er svo fast þarna. Já. Hótaði þarna sparkálum út. Já, spilaðum stutt, enda Blikarnir þekktir fyrir það. Þeir eru duglegir í að spila boltanum. Já. Ekki að sparka honum óþarfa eitthvað. Emil hér, leggur hann yfir. Fær hann yfir hérna til hægri. Þetta snuðt, við erum ekki alltaf inn í sama pakkanum. Já, dreifa þessu eitthvað. Þarna Blikarnir ná ekki að koma sér í gegn hana. Og hér Þórður á flegiferð. Blikarnir stöða þetta. Þetta hérna fram og tilbaka, menn á sprettinum. Hákon, leggur hann. Sérðu, skiptum kanti hérna. En HK-ingar eru snöggir. Frábær vörn í HK. Já. Blikarnir byrja bara aftur. Já, hann með hérna, Tómas að lauma sér inn á fjær. En hann ákveður að gera þetta bara sjálfur. Lendir á nokkrum varnarmönnum. Hann ennþá með boltan. Loksins tekur einhver annar boltan. Og hér farið aftan í að þarna var svona spurning með aukaspyrnu. Ekki dæmt. Nei, við treystum Magga alveg fyrir algjörlega, þessu. Hér sloppinn eitt í gegn. Og það er eitt sem lúrði þarna í framlínunni í HK. Já, en skotið beint á markmann Blikarna. Og þeir eru bara strax búin að koma boltanum leik. Já. Ekkert verið að tvína honum við þetta. Hvað ætlar hann að gera? Skilar hann tilbaka og svo yfir til vinstri. Flott spil hérna.
komin í teginn, skot, það er í stöngina og svo yfir markið. Setur hann yfir út dauðafæri en spilið, sóknaruppbyggingin frábæri á blikunum þarna. Mjög góð. Ég var svo viss að þetta væri mark. Heita líka, hún var risin úr sætinu. Þá koma HK, en komast ekki í gegnum Blikavörðina þarna. Svo fastur bolti yfir til vinstri, gekk ekki. Alltaf þessu boltinn á HK-ingar. Kom boltum inn út til vinstri, út í brettina. Hann verður að halda áfram hlaupinu. Þetta er frábær hreyfing þarna, markmaður Blik út á móti. Þetta er aukaspyrna, Já. púra aukaspyrna þarna. Aldrei í vafa Maggi, hann var alltaf að fara að flauta. Algjörlega. Þetta er bara aukaspyrna á stórhættunum stað. Hefði jafnvel verið guldspjald, hana. Hvað heldur þú? Mér finnst það var að sleppa hann í gegn. Já, ég held að allan daginn sko. Kvölds og á morguns. Þeir gerir sér tilbúinu hérna, hann ætlar að skjóta þess að sjálfsögðu. Og undir veggjum, þetta var sniðugt. Og skotið aftur, og þetta er framhjá markinu. Þarna, markmaður Blikana, hann stóð vaktina vel. Þetta var mjög klókt þarna. Veggurinn hoppaði, hann setti hann undir vegginn. Þetta var Ronaldinho. Já. Esk. En Blikarnir spila þetta þarna. Rólega í vörninni bara. Koma hér upp með boltaðan. Geggjuð sending og hann er sloppinn einn í gegn markmann út á móti. Setlar pottar fram hjá hann og gengur ekki og þeir koma honum frá í Englands Blikarnir. Þessi sending var frábær. Já. Þráðbeint hann í gegn. Hér HK-ingar, krumboltan út hægri kantinn. Og markspyrna. HK-ingar búin að vera mjög sterkir núna síðustu mínútur, eða bara allan leikinn. Blikarnir haft erfitt með að tengja saman sendingar og koma sér upp öllin. Algjörlega. Grimmir í alla bolta þarna. Blikarnir. Boltan er getur núna, hann tekur hann vel niður hann í fremstu línu. Honum vantar hjálp. Nú verður menn að koma með honum. Hann gerir þetta vel og kemur svo með sendingunni gegn. Hver er á undan? Það er varnarmaður HK. Maggi segir áfram bara. HK ætlar að prjóna sig þarna inn í gegn pakkan, gekk ekki. Blikarnir koma, reyna að spila sig hérna. Frábær varnarleikur HK. Það kom hérna 3-2. Sendingin, hún aðeins of löng sýnist mér. Já, Maggi var búinn að sjá þetta fyrir og var búinn að dæma áður en bolti fór út að eða benda. Þetta sennilega búinn að vera að dæma á þessu móti síðan 87 eða eitthvað. Þegar það var fyrst haldið? Yes. Já, það er ekki ósennilegt. Þótt að náttúrulega lítið náttúrulega ekki út fyrir að deginum eldri en 26. Nei, það sjálfsögðu ekki. Og hér dæmir hann bakgrindingu. Já. Kemst ekki upp með neitt hjá Magga Siguróla. Blikarnir, ætli spilum ekki stutt hérna, jú.
eins og þú sendir í þá kallaði ég það. Kallaði það. Það reyndar ekki í janúar en var ekki núna. Og Háká, hérna, næna haldur boltanum, nei, missar hann út af. Innkast, Breiðablik. Jájá. Full harkalegt þarna, já, Hákáingum. Já. Aukaspyrna sem Blikarnir fá. Gíslason sem ætlar að spyrna þessu. Já, ég held að Gíslason sé að fara lúðursönn. Gíslason ætlar að stela einhverjum metrum Já, nei, hann leggur boltanum út á fyrirliðan sinn. Sem að hóta skotinu, fer lengra, kemur svo inn á tegin. En þar eru Blikar ekki alveg nógu grimmir í bóksinu. Gerða vel Hákáingar hér. Og hann er að fá hlaupinn í gegn, en finnur ekki. Gengur ekki upp. En þá reynaði bara aftur. Þetta er vel gert og lengra að þarna stimla bolta Kemur í vel. skotfæri. Hann skýtur í Aftur. varnamann. Nei! Frábærlega varið. Markmaðurinn lá en náði samt að verja. Skotið auðvitað beint í hann en gerir engu síður vel að vera klár. Algjörlega, þá fljótur að taka hornið. Með skot aftur í varnamann. Fá hann aftur inn út til hægri. Og rúllon minn í tegin. Hann er komin í skotfæri aftur. Já, Þarna kemur markið. að sjálfsögðu, það hlaut að koma að því. 1-0 fyrir Háká. Já, virkilega verið klára. Þetta hefur, já, Þetta við leiða hans í loftinu. Já, það má segja það. Markið hér á 13. mínútu fyrir hálfleiks. Já, 2 mínútur eftir að þessu hérna fyrir hálfleik. Sá ekki alveg hvað gerist þarna. Mér sýnist hann vera, hann flautaði minnstu kosti, aukaspyrna eða markspyrna, já markspyrna. Hákáingar spila mjög stutt. Þarna flautar Maggi. Já, spurning hvort það sé bara samstuð eða hvort það sé til dæma aukaspyrnu. Samstuð bara takast í hendur hérna, strákarnir. Þetta var bara barátta hérna boltan. Miðað við samt hvað Hákáingar og Blikar að fara inn í tegin þá er þetta nú aukaspyrna. Er þetta aukaspyrna? Já. Já. Maggi var í betra sjónarhorni við. Ég held að hann setja hann á markið. Og reynir það í vegginn og hann tekur hann á lofti svo þarna, þetta er erfitt. Framhjá fyrir boltinn. Háká hérna. Leiktíminn í fyrri hálfleik alveg að renna út hérna. 20 sekúndur. Blikarnir með skotin, það er vel varið. Maggi flautar hérna til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Háká. Komum eftir smá.
Já, seinni hálfleikur kominn af stað. Það voru HK sem byrjuði með boltan. Já, HK-ingar þeir voru virkilega flottir í fyrri hálfleik. Það spurning hvort að þeir ná að halda saman dampi í seinni. Já. Eða þá hvort að Blikarnir komi hreinlega inn í þetta og Jafni leikinn. já, fyrir okkur þá væri það nú mest spennandi en Það væri skemmtilegt. ég held að HK-ingar hafi aðra hugmyndir samt. Já, HK er klálega ekki sammála okkur þar. Nei, enda þurfa menn ekkert að vera sammála alltaf. Nei. Anton missir hann út á óheppin þarna. Gruger setur þannan upp öllin. Góð hugmynd þarna. Gekk ekki alveg í þetta skipti. Og þá sendingin, HK-ingar vinnar hér. Rétt fyrir þetta teik, getur hann komist í skotið? Nei, leggur þetta til hliðar. Og Blikar snúa vörn í sókn. Þó ekki lengi því að Gísli gerir vel. Maggi kann sko að flauta í flautuna. Já. Já, Maggi spjallaði strákinn og hann glotti bara við. Já. Blikarnir hérna gera vel, koma honum skotið. Hörku skot, skemmtileg tilraun. Markspyrna á marki HK. Já. Heita líklega sett hann inn hérna en þetta var enga síður frábært tilraun. Koma Blikarnir hérna. En HK komast inn í þetta. Það var athyglisvert. Það var skemmtilegt hjá Blikunum. Flott úthlaup hjá markverði HK. Og góð tilraun hérna með engan, í raun engan í markinu hérna í smá tíma. Þeir voru nú komnir HK-ingar tveir hérna eiginlega til að verja markið sitt. Og þessi bolti hann að fara í gegn. Hann leikur. Þá tækifæri til að sækja það, 2-2. Fær hérna, getur hann fikið boltan aftur. Nei, Þetta er skemmtilega gert. Vá, geggja útlaupsatt, en því líka sendingin hérna. Þetta var glæsilegt. Með hælnum Enginn og í markinu. skoti. Rétt framhjá. Þetta var athyglisvert. Það var skemmtilegt hjá Blikunum. Flott úthlaup hjá markverði HK. Og góð tilraun hérna með engan, í raun engan í markinu hérna í smá tíma. Þeir voru nú komnir HK-ingar tveir hérna eiginlega til að verja markið sitt. Og þessi bolti hann að fara í gegn. Hann leikur í gegn hérna en góð hjálpavörn. Blikarnir eru grimmir. Þeir eru líklega í byrjunsetni. Þannig að smá meilskýringur, hann vinnur boltan samt en boltinn í lúkurnar og markverði HK. Boltinn hérna í innkasti fyrir HK. Hérna HK í skotfæri bara og aftur. Það fer hérna fram hjá markinu. ekkert að þessu. Það var flott. Flotta tilraunin hérna hjá HK. Já, hann neldi boltanum hann á markið. Já, En það er bara ein regla. það er bara að negla. Já, það er bara svoleiðis.
Flott hugmynd, gekk ekki. HK komast inn í þetta. Fyrirlið Blikana reynir að koma honum hérna yfir vörnina hjá HK. Daði hérna klárt að kenga stegi, biður hlaup, hann fær það og Blikarnir hér reyna að koma boltanum fyrir. Þetta munar ekki miklu. HK með stuttasendingu og inn á miðuna svo. Hann fær bara tíma til að hlaupa með hann og leggur hann hérna. Hann í skotfæri, tekur skotið í varnarmann en rúlar síðan í hendurnar á Blika kýpernum. Hörku tækling hérna og aftur. Skemmtileg tilhrif hérna á miðjunni á HK. Fá aukaspyrnuna. Blikarnir hann koma hérna utan að hægra megin. Já, Daði fann hann hér með boltan. Daði, skemmtilega gert og Það reynir skoti bara aðeins og fljótur á sér hérna. löngu færi. Það er ekki það, komið sér nær. Hákangar flottir á boltanum. Leggja hann tilbaka, Blikar í pressuðu. Já, Hákangar þurfa að koma boltanum út úr pakkanum. Þetta er erfitt svona sem allir Blikarnir eru. Já. Og bara langur bolti fram. Aðeins og langur fyrir framherjan. Bara að losa og stilla upp. Stuttur hérna. Þetta var vel gert hérna hjá Blikunum. Reynir að fara sjálfur staðis að reyna að finna félagið sinn hérna frammi. Það er aftur komin Helli Demba inn á Akureyri. Já. Ekki fyrsta og örugglega ekki síðasta skiptið í dag. Nei, Þetta er ótrúlegt. það eru skúrir. Skiptast á skínaskúrir í dag. Fótboltinn er alltaf jafn skemmtilegur samt. Já. Og hérna erum við líka, næstu búin að búa til sér gott færi. Það er nefnilega þannig. Gleðin er alltaf alls ráðandi hérna á N1 mótinu. Já, algjörlega. Blikar fá hér aukaspyrnu. Boltinn inn á tein, rétt yfir markið. Ég held að markmaður HK hafi verið með þetta svona allan tíman. Hann virkaði ekki mjög stressaður. Nei. Sultu slagur hann í markinu. Það eru 6,5 mínútur eftir af þessu hérna. Þarna Maggi létt undan sporun. Léttur á fæti, Maggi Já. Siguróla. Eftir og frár. Frábær vinnsla hérna í Blikunum. Vinna boltan aftur. Þetta- Skemmtilega gert. Já, þetta Þetta er bara vítaspyrna. Púra víti. Þetta er bara hárrétt. Þetta er bara keiri bara í baki á honum og þetta var skemmtilega gert hjá sóknarmanni Blika þarna. Þetta var frábærlega unnið tilbaka. Skilar hún síðan og sóknarmann Blika sem gerir þetta skemmtilega. En hvað gerir hann í vítinu? Það er stóra spurningin í þessu öllu saman. Getur jafnað leikinn þegar 6 mínútur eru eftir. Kemur spyrnan, tekur rólegt alhlaup, skotið og það er mark. Frábærlega gert. Já, HK-ingar eitthvað að kvarta í Magga yfir þessu. ég meina lítið þetta kvart undan þessu. Þetta er bara, þetta er sárt, það er alveg svoleiðis. En, Púra víti. já. Menn eiga oft til að taka aðeins út á öðrum þeirra. Já. Menn eru sárir en þetta er bara Menn hluti af þessu. Menn er aldrei sáttir þegar þeir dæmt gegn Nei, manni, sko. og auðvitað eiga er ekki að vera það. Nei, sjálfsög ekki.
Nú meðbyr með blikunum. Vó, þetta var flottur. Þetta skapaði smá hætta þarna. En langur bolti markverði HK og hann það var vel gert. Ég spyr bara, hvað þetta veður? Já, ég segi nú bara eins og Helgi Björns. Mér finnst rigningin góð. Þetta koma HK með skot. Yfir markið. Kontraðan hann sýndist mér. Yfir markið. Blikarnir geta hafið sókn. Ná honum hérna. Gíslason, hann með möguleika gegn Finnu sendinguna. Skemmtileg sending. Og þetta bara brot, þetta fyrir utan teigavísu. Þetta fyrir utan tegin, já. Aukaspyrna. HK eru að brjóta klaufalega af sér hérna. Já. Missa menn aftur fyrir sig og brjóta. Þarna væri komin 2 rauð spjöld sennilega. Já. Ef spjöld væri í þessu. Algjörlega. Og það er bara svoleiðis að þetta er bara dauðafæri hérna fyrir Blikana að komast yfir. Já. Það er 27. mínúta og þeir geta komast í 2-1. Algjörlega. Hleypur á boltanum, skotið og beint á markmanni. Hann sett hann í markmannsskotið, markmaðurinn hélt sínu horni. Já, það er vel gert. Það er hitt í þessu, enda Kópavogsslagur. Já, ekki við öðru að búast. Hérna fellur hann bara við og það var ekkert á þetta. ný. Blikarnir með góða pressu þarna en Já, HK. þetta hefur verið kaflaskiptuleikur. Blikarnir hafa verið töluvert sterkari í seinni hálfleiknum. HK voru mun sterkari í fyrri. Já. Hérna koma HK. Ég held að það sé ennþá mark í þessu leik. Það eru 3 mínútur eftir og ég held að það sé nóg í þessu Eyjó hér. Þessu boltanmiðinni, þetta er bara boltinn á milli og þeir halda hann líka. Boltinn út til hægri. Hvað gera þær hérna? Boltinn farin út af innkast. Já, já. Grænir eiga það. Það er komnar 27:30 á klukkuna. Það flautar Maggi, það er aukaspyrna HK. Hvað gerist hérna? Fyrirliði Blikana og nú er séns fyrir Blikana. Það skyndi svo. En þeir eru 2 sem vinna vel hérna tilbaka saman. Græja þetta. Boltinn út af, HK innkast. Bæði liðin vilja vinna þennan leik. Það er klárt mál. Enda vill maður alltaf vinna granna sína. Og bara alltaf vinna. Já, sérstaklega þessa leiki. Já. Ef það er eitthvað svona ekstra auka hvatning. Maggi leyfir leikmönnum ekkert að komast upp með einhverja vitleysu hérna. Nei. Hér er innkast sem að Blikarnir eiga. Það er 1,5 eftir. Já. Það er ennþá eitthvað í þessu Hákon hér. Reyna að tróða hann upp hægra megin. Breiðablikar innkast. Og það er hotspyrna. Hotspyrna þegar mínúta er eftir af þessu. Það gerist hérna. Kemur hérna lárboltinn fyrir gegnum allan pakkan. Nú fer hver að vera síðastur. Það spurning hvort að HK fái eina sókn eða hvort að Blikar ná að snúa þessu í sókn. Það er Blikarnir með boltana, frábær bolti inn fyrir. Og lyftur hann hana út. Þarna munar litlu að Blikarnir. Hefði verið rosalega skemmtilegt mark. Já, en líklega síðasta sem gerist í þessum leik. Já. Þetta var... Maggi er ekki að fara að bæta hann einu við. Nei,
enda lítill tími til þess. Já, það þarf að halda plani. Það alltaf skipulagi í þessu, en HK koma nú samt hérna. Nei, gengur ekki. Og þá fyrir Maggi að flauta, held ég. Já, þetta hérna síðasta. Hvað gerir hann? Hann setur boltan yfir. Heyrðu, hvað Nei. Og það bara leikurinn búinn. Það búið. Já. Endar með 1-1 í jafntefli í brasilísku deildinni. Kópavogs slagur. Frábær leikur. Já, þá erum við komin með ykkur á stórleik í argentísku deildinni. Boca Juniors Independent, nei, fyrir afsakið Víkingur Reykjavík 1, Stjarnan 1. Já, þetta verður hörkuleikur, held ég. Ég held það. Já, ég er alveg samfærður um það að það er Stjörnumenn sem byrja með boltan. Og þetta er komið af stað. Í mígrandi rigningu hérna. Besta fótboltaveðri segja þér. Ég er nú ekki alveg viss. Það er gaman, það er gaman. Það er langskemmt að spila fótboltaveðri, þetta er Stjörnumenn. Það kemur Stjörnumenn. En vel varist þarna. Og hér boltinn frá Birni Skúla. Þá geta Víkingar sótt. En Stjörnumenn flotti tilbaka. Skúli er búinn að ná boltanum aftur á miðjunni. Já.
Hérna koma Víkingar. Komnir hérna upp hægra með frábæra sendingu fyrir. Þetta var hættulegu bolti. Gekk ekki alveg, sá ekki alveg hver átti þessa sendingu þarna. Þarf að sjá númerið hans, þá get ég satt ykkur nafni. Já. Það er kannski orðið fullt seint. En hérna kemur hann bara aftur, númer 21. Það er Þorri. Já, Atli setur boltan í horn, Atli Hrafn. Eftir hann tapar þá náði hann að bjarga sér. Já. Redda sér fyrir horn. Og þá erum við að tala um að það er hornspyrna. Sýnist þetta að vera Guðjón sem ætlar að taka þessa hornspyrnu. Aðeins og fastur bolti hérna. Já. Annarkvort var að Guðjón eða Bjarki. Ég er aðeins að reyna að átta mig á númerum á leikmönnum hérna. Hér fær Gunnar boltan. Gunnar reynir að finna Tómas. Gengur ekki upp. Þannig kemur Þorri hérna. Sendir hann á fyrirliða sinn sem heitir Haraldur. Hér fín pressa frá Baldri en boltinn rattar alla leið aftur í Röndumörk. Markmaður Víkinga sparkar hann út hérna á fyrirliðan Harald. Boltinn að Baldri út af. Kemur innkastið. Þorri fær hann yfir á Harald. Haraldur fyrirliði spilar hann hérna inn á völlin á Sölva sem snýr skemmtilega. Þorri hér. Á Þorra. Þorri næri ekki alveg að halda honum hann inn á. Hver var það? Guðjón sýndist mér sem átti að fá þessa sendingu. Hér fær Tómas boltan. Tómas undir mikilli pressu. Það var Arnar Þór boltinn út af. Haraldur með innkasti fyrir Víkinga. Og já, þeir eru tveir Guðjónar þarna í Víkingsliðinu. Víkingsliðinu, já. Það er ekkert 27 heitir Guðjón S. Og númer 11 er það bara Guðjón. Tómas hérna með sendingunum miðuna og þeir koma boltanum minna yfir á Martin. Martin. Og þetta er skemmtilegu bolti á Gunnar Orra. En flott vörn þarna hjá Sölva. Sölvi vann vel tilbaka þarna. Kannski er Tómas. Hvað getur hann gert? Vinnur hornspyrnuna. Það er hornspyrna sem Stjarnan á. Björn Skúli og Baldurinn á tegnum. Og Kemur hérna skallað Þorri sýndist mér, eða ekki? og þeir eru hávaxnir, Víkingarnir. Þeir eru það nefnilega. Eða var það kannski Guðjón? Ég er ennþá átt að með á sig hérna. Já, þetta kemur allt saman hjá okkur. Kemur allt með kalda vatninu. Þetta er nóg af því hérna. Já, sannarlega. Hérna Þetta gerir var skemmtilega gert. En Martin stendur vaktina vel hérna, hleypur hann ekki auðvitað fram í sér og fær aukaspyrnuna. Björn Skúli tekur hana, sendir hérna upp miðuna. Gunnar tekur hann með sér en nær honum aftur, nei. Svarið við því. Haraldur vinnur sína varnarvinnu vel. Hér Baldur með skotið en þetta var leiðin framhjá en Jókum stendur vaktina vel já, markinu. beðin hérna með engasti upp á Tómas en Tómas setur hann, nei hann fer ekki út fyrir, já,
Kast þarna. Það eru komnir einhverjir aðri boltar þarna inn á og eitthvað vesen. Þeir eru alltaf að þvælast eitthvað þessi boltar. Já. Það er enga stjórnaði leikmennir. Það kemur Þetta er Þorri. Þorri, hann er á flegiferð. Sendir hann hérna tilbaka, yfir, réttara sagt, til hægri. Víkingarnir farin hérna. Haraldur fær hérna boltan, fær hann aftur yfir til hægri. Frábær. Liggur eftir markinu. Þarna hefði maður viljað sjá hlaupinn í teginn frá Víkingum. Já. Það var ekki nóg ákveðin í hlaupinu. Þetta var hættulegu bolti þarna. Spyrna Stjörnumenn frá marki en Víkingar grimmir á boltan. Víkingar sterkir þessa stundina. Láta bolta ganga vel á milli sem missa hann þarna. Tómas reynir að snúa en leikmann nr. 11 vörn Víkinga. Það er hann Guðjón. Guðjón stendur vaktina vel. En Tómas hérna, Víkingarnir aðeins kærlausir. Tómas vinnur boltan en hann er strax umkringdur á 2 og enda með því að þetta er frábær barátta í honum. En Víkingarnir koma þó fram með boltan. Sölvi hérna á hörkuspretti. Björn Skúli endar á að vinna boltan. Ætlar að finna hann í gegn. Gengur ekki upp. Og hér fær Gunnar Orri aukaspyrnu. Já. Þeir eru ánægðir með liðið núna síðustu leiki liðsstjóra. Það er að koma með nafnalistana hérna í massavís. Já. Í dag. Við fögnum því. Við fögnum því, alltaf skemmtilega að hafa einhver nöfn. Já. Þú sem að náði svona misvel að fylgjast með því. Hér, aukaspyrnan innan teginn. Og þessi fer að Gunnari út af Baldur Freyr, konun á tegur þessu spyrnu. Eiga þetta. Senda hérna stutt. Þetta er vel spilað á Víkingunum. Reyna að koma honum hérna inn á miðuna á Sölva. Gekk ekki alveg upp. Kemur Guðjón á Harald. Haraldur reynir að færa hann lengra upp, gengur ekki. Hanna aðeins og seinn hanna. Já. Sýnist þetta að vera Guðjón S eða hvað? 37, já. Það er Guðjón. Nei, það er Sigurjón. Það er Sigurjón. Guðjón er... Jón, það var einhver Jón. Já. Sigurjón er 37, Guðjón S er 27. Já, það er svoleiðis. Þetta er alltaf að koma hérna hjá okkur. Hérna er Björn Skúli fær boltan. Finnur Baldur, Gunnar niður á Björn Skúla. Boltinn er út á Benedikt. En Víkingar vinna boltan og... Þorri hérna. Já, flegiferð. Hann er stór með löng skref. Hérna góður á Víkingum. Stjarnan nær ekki að komast hann í gegn. Þorri skilar honum hérna út til hægri á Sigurjón. En það var aðeins og fast. Stjarnan fær innkast. Það var Benedikt komið með boltan. Kastar honum upp. Þarna fær hann yfir til vinstri. Eða til hægri. Sölvi hérna og Sigurjón. Mikil baráttan um boltan. Víkingar eiga þetta. Sölvi fær hann yfir á Sigurjón. Sigurjón upp á Þorra. Þetta
Það gerir Þorri vel en flott tækling þarna frá Baldri Ómari En aftur og Baldur Freyr kemur hann svo í burtu. Já, Víkingar sterkar en það er þó ekki náð að ógna marki Stjörnunnar neinu viti. Lokaður leikur, lítið tækifæri. Hann er rosalega stór hann í vörninni hjá Grindvíkingu. Nei, Grindvíkingu. Nei, þeir eru ekkert að spila hér. Þeir eru vissulega með á mótinu. Þeir eru með á mótinu vissulega. En hann Guðjón hann að nummer 11 á Víkingum, hann er rosalega stór. Erfitt að komast yfir hann held ég. Já. Háu boltarnir ættu að vera allir hans. Góð pressa hann. Já, Atli með þetta alltaf reyni í markinu. Hér, broti á Stjörnumönnum. Björn Skúli með spyrnuna, já, Baldur Freyr og hann með skotið. Sýndist þetta að vera Sölvi sem komst þarna fyrir hann. Fljótur að loka. Stjörnum reyna aftur en þeir eru stöðaðir. Stjörnumenn skila hann aftur á sinn markmann og byrja sóknina. Og Sölvi reynir skotið bara. Það er yfir og framhjá sýndist mér. Já, það er bæði að gera reynið á Sölva. Já. Það þurfa að skjóta markið. Það er rétt. Hér vinna Víkingaboltana hættunum stað. Sölvi reyna að finna Þorra í gegn, gengur ekki. Þorri samt sterkur, komið boltan aftur. Leggur hann út. Og það Bjarki þarna reynir skotið fyrir varnarmann. Ná alltaf að skora beint til þrensir í burtu en Víkingar strax konur aftur með boltan. Haraldur leggur hann á Sölva. Sölvi aftur í skotfæri, bara skítur inn. Hörku skot. Það var Atli í markinu með þetta. Tiltölulega þægilegt fyrir hann. Hálf mínúta eftir að þessum fyrirháleikina. Það er ansi margir hérna á hliðarlínunni hinum minn, veistu það ekki? Jó, það er það. Er þetta allt þjálfara kannski? Sennilega. Mér sýnist þetta að vera allt einhverjir þjálfarar og leikmenn. Spennandi leikur, margir hérna taka þátt í honum. Já. Þá er flautað til hálfleiks, staðan 0-0. Við köllum eftir fleiri marktæki fyrir mig seinna hálfleik. Já, það væri frábært.
Jæja, Seinni hálfleikur fann af stað. seinni hálfleikur kominn af stað. Byrjar á því að Benedikt setja boltan í bílinn okkar. Honum er fyrirgefið. Mér fannst það nú samt óþarfi, en það er hann mál. Já, Koma Víkingar hérna, Haraldur. Smá misskilningur hérna, stjórnan á innkast. Baldur Ómar setur hann hér á Benedikt sem ætlar að koma frá, en þetta gerir Bjarki vel. Bjarki gerir þetta rosalega vel, komin hérna upp hægra megin, en Benedikt vinnur vel tilbaka. Og markspyrna held ég að niðurstaðan sé, já. Get ekki betur séð. Ég get nú ekki sagt annað heldur en að þessi búningar stjörnumanna, gulu markmannsbúningur og blár útivallarbúningur sé virkilega fallegt. Þetta er skemmtilegt. Já, stjörnumenn greinilega með góðan smekk. Það er bara svoleiðis. Já, já. Og hér, Þetta er aukaspyrna. já, Þorri að brjóta Fyrir þarna aftan í hann. á Tómas Jóla. Klaufalegt. Já, og þetta er náttúrulega bara skotfæri, það er bara einfaldlega þannig. Já. Jokkum verður að vera tilbúin í markinu núna. Já. Og ég held að hann sé það nú. Já, ég meina, Trúi nú ekki öðru. hann er klár í allt saman. Þriggja manna veggur, frekar löngu fæni finnst mér nú samt. En hér er skotið yfir vegginn og Frábært skot en vel varið á Jokkum. markværslan alls ekki síðri. Og þá verður Benedikt og Björn Skúli hérna. Tala við saman, Björn tekur boltan. Kemur honum upp. Baldur stendur þetta vel að sér. Og þá er það Sölvi. Er hann kominn í skotfæri? Hann er að skora Frábært fyrsta hlaup. markið. Þetta er vel gert. Þetta er 2 mínútur í seinni hálfleik. Á, Sölvi að brjóta ísinn fyrir Víkinga. Frábært hlaup og vel klárað. Fagmannlega klárað. Þeir verja hann ekki þarna eins og við segja. Nei. Víkingar eitthvað að biðja dómaranum að bíða eitthvað, ég veit nú ekki af hverju. Nei. Sannlega reimarnar eitthvað. Það er klassíst. Já, það er alltaf svoleiðis. Stjörnumenn koma hérna. Já, alltaf hreinu hér. Baldur á miðunni. Leggur tilbaka Björn. Björn sér allan völlin, hann getur tekið ákvörðun. En hann þarf aðstoð, menn þurfa að vera á hreyfingu, menn þurfa að vera á tánum, tilbúin að fá boltan. Þarf ekkert að gefast upp strax hérna. Langt í frá. Nánast helmingurinn að leiknum eftir. Já, það er nóg eftir 12 mínútur. Hér loksins fær leikmaður Víkinga að reyma boltan. Það er bara svoleiðis. Reyma boltan. Það er nú athyglisvert. Sigurjón ætlaði að fara að reyma boltan. Já, það er. Alltaf er maður að sjá eitthvað nýtt í þessu. Já. Já, hann fær hér hrós úr stúkunni fyrir að hafa reymað þessa skó frábælega. Ég verð að taka undir það. Skotfæri á Sölva hérna, þetta er frábælega skotið. Ég held að þetta séu fast reymuðustu skórnir á vellinum. Já, mér finnst Já, það ekki ólíklegt. ég gat ekki séð betur. Hver var þetta? Sigurjón. Sigurjón, já, Sigurjón, frábæra reyma. Algjörlega. En hér eru stjörnumenn í hættu. Vá, þetta munar lítið að boltinni að fara í þeirra eigin mark. Eigin mann, já. Ein mark. Af einu manni. Koma stjörnumenn hérna. Góð pressa frá Sigurjóni. Og aftur skalla Sigurjón í burtu. Þetta er vel gert. Að koma Víkingar. Það er ekki Þorri sem finnur Bjarka. Bjarki missi hann aðeins hann langt. Aðeins svo langt frá sér hérna og boltinn út fyrir. Og hér eru Víkingar, nú er tækifæri til að bæta við örumarki, nei. Sölvi er í einhverju svakalegu stuði hérna í seinni hálfleik. Björn Skúli bjargar á síðustu stundu fyrir stjörnuna.
Og Jokkum, hann kominn langt út á markinu, neglinu fram. Frábær spyrna fram. Veist að Víkingarnir voru alls ekki tilbúinir í þetta. Nei. Stóðu bara og horfðu á boltan fara yfir sig. Víkingar eiga hérna innkast. Stjörnumenn gera sig klára í vörninni. Það tekir langt. Koma miðja að vítateg hérna. Sölvi nær ekki að gera sér matt á þessu. Fær bara boltan aftur hérna fyrir utan tegin. Setur hann á Bjarka. Bjarki með misjafna sendingu á Þorra en Þorri bara vinnur hann. Gerir þetta vel Þorri og svo skotið bara rétt framhjá. Já, öflugur hann Þorri. Baldur hér á miðunni. Engi til að senda á leggarna tilbaka á Atla. Atli langur fram í hlaupi á Gunna. En Gerist hérna Guðjón Guðjón. tekur stór skref og hann er undan hérna bolta. Kemur svo hratt út til hliðar. Þau vel spilja á Víkingunum. Og Haraldur hann er komið utan á. Þorri. Skemmtilega gert hjá Þorra. Og Haraldur með skemmtilega fótavinnu en klikkar. Hér Björn Skúli skallana frá beint á Harald sem alltaf bara hraði skotið. Hitti boltan ekki nægilega vel. Nei. Benedikt hérna. En Víkingarnir vinna strax boltan og senda hann upp í svæði en þar er enginn. Það er enginn. Hér Benedikt. Þetta lift setja boltan gengur ekki alveg upp. Baldur hér með Bara létt innkast þarna stutt. Kemur sendingin þarna upp á Bjarka. En aðeins og fastur. Það er innkast. Og Sölvi með góða pressu hérna. Stjarnan á þetta. Mísefnu sendingarna á Stjörnumönnum. Það er innkast sem Sigurjón ætlar að taka. Nú þarf einhver að bjóða sig. Hann setur hann bara upp í hornið. Bjarki var ekki alveg tilbúinn. Boltinn boppar hérna ofan útsendingarbílum hjá okkur. Það var algjör óþarfi fannst mér en. Já, en ég veit ekki hvað við höfum gert þeim. Nei, nákvæmlega. Sigurjón aftur með innkast hérna á Sölva. Sölvi reynir að setja hann inn í tegin en þar var enginn. Atli snöggur á sparkunum fram. Þetta er Gunnar Orra. Nei, þetta er Gunnar Orri. Það koma Stjörnumenn. Ekki langt Bjarki. Setur hann á Sölva. Sölvi hérna missetna. Já, Stjörnumenn lyfta boltanum bara fram en Guðjón með þetta allan tíman á hreinu. Þorri skemmtilega fótahöfinu hana en gleymir nú samt boltanum. Já. Það er svona betra að hafa með sér. Finnur hann og skilar hann til Haralds. Haraldur yfir á Sigurjón.
og Björn Skúli lyftir honum aftur langt fram. Hann aðeins í þessu núna. Já, 5 mínútur eftir að þessu, 5 mínútur sem Stjarnan hefur til þess að jafna þetta. Það er nægur tími. Hér kalla menn eftir skoti sem hann og gerir, en vel varið hjá Atla. Sölvi er búinn að sýna það, hann er með góða löpp. Já. Alveg sjálfsagt að skjóta. Og hérna, Atli missir boltan, en kemur ekki sök. Bleitan er að leika menn grátt hérna. Kemur fæslan tilbaka yfir á Bjarka sem vinnur aðra hornspyrnu held ég. Já. Verður ekkert úr henni. Stjarnan missir boltan þarna út að þetta var klaufalegt. Víkingar með boltan hérna. Sölvi setur hann yfir hérna á Sigurjón. Sigurjón hérna með skotið bara, en það er framhjá markinu. Atli spyrnir hún fram hérna. Það er svo mikið verið að flýta sér. Innkast þeim Stjörnumenn eiga. Hér Gunnar lyftur hann yfir sig og Guðjón setur hann í hann og hérna fá Stjörnumenn innkast. Nú verður þær að nýta þetta. Já, 3 mínútur eftir á þessu. Já. Og hér boltinn út og Martin með skotið. En Jokkum ekki í vandræðum með þetta. Nei, beint á hann og Jokkum segir mönnum að róa sig hérna niður. Já, það er skynsamlegt. Svo lyftir hann þeim ofar. Hann ætlar að setja langan greinilega, já, langt upp öllin og þessi fer fram hjá þeim öllum. Þorri, og þetta er glæsilega gert í Atlarafni. Já, virkilega vel gert. Haraldur þarna rennur á boltanum, þá er Martin á fleygiferð hér. Finnur Gunnar Orra með frábæra snertingu og hann munar litla, hann kæmi honum áfram á Tómas. Já, Stjarnan, þeir eru að býta frá sér núna síðustu mínúturnar. Já. Langur bolti aftur fram hérna. Já, Björn Skúli skallar hann, en bytti innkast. Koma Víkingar hérna. Já, og hér hann ekki að sleppa í sendingin fyrir Atli með flott úthlaup. Já. Rétt á undan Sölva þarna. Björn Skúli að klaufalegt hjá Stjörnumönnum hana. Já, og hvað getur Þorri prjóna sig hérna í gegn. Vinnur hotnið, sýndist mér. Hvað gerir hérna? Sölvi fær boltan. Hann vinnur bara annað hot. Tími vinnur með Víkingum. Víkingar hérna, þeir eru ekkert að flýta sér. Nei, en Guðjón finnur Bjarka. Bjarki inn í, það er í hendurnar á Atla í markinu á Stjörnunni. Bara setur hann á Martin nú er að koma full á ferð upp í hótt á Gunnar. Þetta er síðasta tækifæri sennilega. Já. Sölvi, já. Hann er rosalega öruggur á boltanum. Mjög yfir. Finnur Harald. Hanna klaufalegt hjá Sölva reyndar. Stjarnan þarf að flýta sér núna, það eru 10 sekúndur eftir á þessu.
Atli með nú að koma honum upp. Nei. Flautað af, já við settum klukkuna að setja í gang. Þannig Já. að tíminn passar er búinn, leikurinn er búinn. Víkingar fara með skríðarlega sterkan 1-0 sigur á Stjörnunni í argentísku deildinni. Jæja, þá er hérna að fara af stað leikur Þróttara 4 og Afturelding 3. Afturelding eru í grænum vestum hérna. Þetta er danska deildin. Og það eru Þróttara sem byrja með boltan. Gauti apotekari á flautunni. Og þetta er farið að stað. Þróttarar hérna að reyna að setja hann upp vinstri. Gengur ekki, aðeins og fastur bolti þarna. Afturelding sem reyna að koma þennu. Gengur ekki og Þróttarar spila vel hérna út úr þessu. Þá koma Afturelding, þetta er bara hérna fram og tilbaka. Markvörður Þróttara Fabian rúlar hann hérna út. Boltinn hérna upp.
Þróttarar hérna. Leikmaður 84, Davíð Fannar reynir bara skot, en það er beint af markvörð Aftureldingar sem fljótur á spyrnunum fram. Þá koma hérna aftur og nú er það skot aftur. Þórarinn hérna með skotið. Það er beint af markvörð Aftureldingar. Koma Þróttarar hérna, Ímir. Ímir spilar hann hérna yfir, færi hann yfir, þetta er vel gert. Hannes Hugi hérna, Ímir aftur bara. Kemur hann hérna inn fyrir á Davíð Fannar. Reynir það, gekk ekki alveg upp. Þá koma þeir bara aftur, Þróttarar. Vel gert þarna. Og bara skott, en það er beint á markið. Það var skemmtilega gert, Þórarinn. Það er svo fastur boltið þarna hjá Aftureldingu. Reyna hérna að senda hann inn fyrir. Skemmtilega gert þarna hjá fyrirliða Aftureldingar, en hann er stöðvar á endanum. Þarna góður sprettur hjá Davíð Fannari, en missir boltan á endanum út af. Koma Þróttarar enn og aftur. Það er frábært skot þarna, en það er framhjá. Sá ekki alveg hver átti þetta skot þarna. Það hafi verið Hannes. Skjárinn eitthvað að svíkja með þarna. Eða sjónin kannski bara. Skemmtilega gert hjá Aftureldingu þarna, það gengur ekki upp þó. Þórarinn með innkastið. Ímir. Reynir skotið, þeir eru óhrættir við að skjóta Þróttarar. Það er til í að sjá það bara fara aðeins nær og skjóta svo. Það er allt í lagi. Ímir tekur innkastið. Á fyrirlið Þróttarar þarna með fastan bolta fyrir sem var hættulegur. Það er Björn Darri sem er fyrirlið Þróttara. Það er markspyrna á marki Aftureldingar. Spila hún bara hérna stutt. Svo missetnu sendingarna sem Hannes Hugi nær í lið Þróttara. Stendur þetta af sér og Þórarinn með skot, þessi lúmskur, en markvörður Aftureldingar ekki vandræði með þetta. Spyrnir hún svo hérna langt fram. Innkast sem Þróttarar eiga. Þórarinn finnur Ími. Ímir hérna. Þórarinn og Ímir, þetta er bara sama uppskrift. Hann er lunginn Ímir með boltan. Leikmaður númer
36 mættur inn á Anton Ragnar í liði Þróttara. Það koma leikmenn Aftureldingar en missa boltan aðeins svo langt frá sér þarna. Tínas á boltanum en þeir redda þessu. Mosfellingar. En Björn Darri kemst inn í þetta. Og svo þetta er aukaspyrna, já. Davíð Fannar farið þarna aukaspyrnu rétt fyrir utan teig. Klaufalegt. Það eru bara 2 í vekk hana. Þetta er athyglisvert. Davíð Fannar með fast skot en það er framhjá. Það voru bara 2 í þessum vekk hana. Fannst það athyglisvert að þessu færi en þetta slapp til. Ímir kemur út af og inn á kemur Veigar Helgi færi hérna. Þórarinn kemur honum á Davíð Fannar. En sterkir í vörninni hérna Mosfellingar. Vel gert hérna. Færi boltan hérna upp til hægri. En boltinn aðeins og fastur. Fyrir hérna út af innkast sem Þróttarar eiga. Vel gert þarna hjá Mosfellingum og fyrirliðin er komin inn í teginn en þetta endar í síðasta snertingin var af leikmanni Aftureldingar. Þetta er rétt held ég hjá Gauta. Þórarinn færi boltan hérna upp, setur hann svo Davíð Fannar sem reynir að snúa í fyrsta. Gengur ekki og Afturelding getur snúið vörn í sókn. Hann er sterkur hérna fyrirlið Mosfellinga. Innkast sem Afturelding á. Og hvað gera Þróttarar hérna? Setja hann hérna leikmaður númer 3 Halldór Óli sem setja hann hérna út fyrir hliðalínuna. Innkast sem Afturelding á. Og kemur þetta inn í teginn. Hann tekur hann niður með bakkinu, þetta var skemmtilegt. Og vinnur hornspyrnu. Kemur hérna góðu bolti inn í teginn en markverður Þróttara velvakandi Fabian. Reyna að setja hann út til hægri. Aðeins og langur fyrir Anton Ragnar. Og Davíð Fannar reyna að setja hann upp. Vinna innkast. Dálítið staðir hérna Þróttarar. Annað innkast. Kemur innkastið hérna upp hægra megin. Þeir eru þéttir hérna Mosfellingar í vörninni. Það var Þórarinn. Snýr hérna skemmtilega. Setur hún inn á Davíð Fannar sem ætlar að taka hann í fyrsta, gengur ekki. Anton Ragnar er með boltan hann fyrir. En það er Afturelding sem á þetta. Hefur farið af Antoni
út af. Og ná að stoppa þetta hann í vörð Þróttara, kom hann ekki nógu langt í burtu samt. En þeir gera þetta vel. Nei. Þá eru Afturelding komnir inn í færi, reyna skotið en Fabian er tilbúin í markinu og tekur þetta. Skemmtilega gert inn á Þrótturum en vel varist hjá Aftureldingu. Þeir eru komnir hérna, nú þarf að koma boltan minni, stoppar. Ætla sér aðeins svo mikið hérna. En þeir fá bara boltan aftur, geta byrjað upp á nýtt, Afturelding. Það var erfitt. Innkast sem Þróttarar eiga. Þórarinn setur hann hérna á Davíð Fannar. Davíð Fannar á Veigar er kominn hérna með boltan og Þórarinn aftur á Veigar. Veigar á Björn Darra. Þórarinn. Halldór lyfti boltan með það frábærlega gert hjá Davíð Fannari og hann skorar. Þetta var glæsileg snerting hérna á Davíð og hann klárar þetta bara. Þetta var augnakonfekt þessi snerting. 1-0 fyrir Þróttara. Þegar rétt rúm 1 mínúta er eftir af þessum fyrirháleik. Við erum ekkert að tvína við þetta er komið eftir á stað hérna. Og koma Mósvellingar hérna upp hægra megin. Missa boltan. Aukaspyrna hefur farið aðeins í baki á honum hana. Þetta er rétt hjá Gauta held ég. Finnur fyrir einhverju hana. Gefur með hann bara fastan. Fyrir yfir alla og út fyrir endamörk. Eða út fyrir endalínu meira. Kemur Þórarinn. Á Veigar. Veigar snýr hérna. Reynir að finna Þórarinn aftur, gengur ekki. En þarna fær Þórarinn boltan. Góð barátta en Davíð vinnur hann. Hann er lunginn hérna Davíð og reynir bara skotið. En það er vel varið. Það er bara búið að flauta hérna til hálfleiks. Hálfleikstölur Þróttur 1, Afturelding 0.
Jæja, þá fer þetta að fara af stað aftur. Það er Mosfellingar sem byrja með boltan í seinni. Og þetta er komið af stað. Þróttarar pressuðu vel hérna strax í upphafi og fá innkastið. Björn hérna setur hann bara út á Veigar og Halldór yfir á Anton og Björn sem reynir bara skotið en að missefna og vörn Mosfellingar geta snúið hérna vörn í sókn. Tekst ekki þetta skipti. Mosfellingar koma hann hérna fram, hann er einn, þarf hjálp með sér, fær hann hérna en Anton kemst inn í þetta en það er innkast afturöldinga, koma hann upp í hornið, fá hornið Mosfellingar. Hættuleg hornspyrna hann að fá aðra tilraun og fá bara annað horn. Það er að gusta mikið hérna inn í bílinn hjá okkur. Kemur hérna, hann er svo langur hérna þessi hornspyrna. Mosfellingar inn aftur, komast ekki gegnum þéttan pakka hérna Þróttara. Það var að Björn nær honum ekki hérna á Ími. Árekstur hérna, algjört óvilja verk. Innkast. Ímir gerir þetta vel en er stöðvaður. Koma Mosfellingar hérna. Geta þær gert eitthvað þessu? Nei. Fastur bolti hérna út til hægri, aðeins og langur. Þarna eiga Mosfellingar séns. Reyna að byrja sóknina bara upp á nýtt. Það er skynsamlegt. Setur hann inn á teginn og á fjær en boltinn fram hjá markinu. Óheppnir hérna, afturhalding.
Flott pressa hérna á afturöldingu, koma boltanum ekki inn í tegin eða hvað, jú, og hann komin hérna, hann treður sér bara hérna í gegn, en Anton kemur boltanum frá í bili, sé ekki alveg hvað er að gerast hérna í hondinu. Afturölding fær hérna boltan, kemur hann inn í tegin, hann getur snúið og reynir að koma sér hérna í skotfæri, gengur ekki. Ég hef bara ekki séð svona veður hérna áður, þetta er rosalegt. Þetta er eiginlega alveg fáránlegt, þessi rigning. En leikmönnunum er nokk sama, þeir eru bara að spila fótbolta. Koma Mosfellingar, freista þess að jafna leikinn. Hann kemur sér hérna í gegnum með skotið framhjá, markspyrna, óheppni. Það var vel gert, en óheppin hérna. Sá ekki alveg hvað var dæmt hérna, en Þróttar að eiga boltan allavega. Þróttarar er eitthvað að reyna að koma sér hérna fram, gengur ekki. Eitthvað misskilningur hérna. Afturölding gera vel hérna. Mæran hérna, koma sér í gegn, nei. Góð vörn hérna, Björn Darri vann vel tilbaka hérna. Hotspinna hérna og flýgur yfir allan pakkan. Hefur greinilega komið við einhvern Þróttarann hérna. Þarna eiga Þróttarar boltan. Rænkast hérna sem Mosfellingar eiga það skot og framhjá markinu. Óheppin hérna. Óheppin hérna í skotinu Mosfellingar. Boltinn fer hann í gegn og hann er inni. Afturölding er búið að jafna mittinn. Það var smá heppnisstimpil þarna, en það þarf stundum líka. 1-1 er staðan orðin. Það er rétt rúmar 6 mínútur eftir. Afturölding hafi verið mun sterkari hérna í seinni. Þarna stoppa Þróttarar þetta og komnir hérna. Nei, Mosfellingar, jújú, Ímir reynir að finna Davíð Fannar hérna, gengur ekki. Björn stöðar þessa sendingu og reynir að byrja þetta upp á nýtt hérna. Misheppnuð sending. Flott fótavinna hérna. Pínu Rúni sem framherji hérna á afturöldingu, finnst mér. Langur bolti hérna fram, en afturölding stöðar þetta bara. Halldór Orri lendir hérna í vandræðum og frábærlega varið á Fabian.
Það er meðbyr með afturöldingu. Leikmenn týndu þarna boltanum en Björn vinnur hann og reynir að finna hérna Davíð Fannar inn fyrir en markvörður afturöldingar velvakandi hérna, kemur honum frá og afturölding vinnur síðan innkast. Það eru 5 mínútur eftir. Og staðan 1-1 hérna. Búið að vera hörkuleikur. Fabian kemur boltanum hérna út á Þórarinn. Þórarinn missir hann út af. Það er innkast sem Mosfellingar eiga. Og reynir hérna skot. Boltinn í teignum og vel varið hérna hjá Fabian. Hann rúlar hann hérna út á Halldór. Halldór upp á Ímir sem nær ekki alveg nógu góðu touchi hérna. Boltinn í hendurnar á Fabian aftur. Það má hverja spinna honum fram núna. Það er vel stoppað hann í vörðinni á afturöldingu. Björn Darri reynir þá og finnur Davíð Fannar í hlaupinu. Davíð reynir hann að leika á vörð Mosfellinga, gengur ekki en vinnur innkast. Vinnur innkast þegar 3 mínútur eftir að þessu. Kemur hérna Þórarinn en afturölding með góða vörn hann að vinna. Innkasti bara tilbaka. Hvað ætlar að gera? Reyna að kasta honum hérna fram. Þróttar að stöða það og Davíð Fannar með flottan snúning. Og ætlar að leika sér hérna Ímir. Þetta var vel gert hérna. Davíð Fannar finnur Ími, skýr hann eftir og Davíð fær síðan skotfærið en góð vörn hjá Mosfellingum. Þarna er aukaspyrna. Sennilega rétt. 2 mínútur rétt rúmar eftir. Aukaspyrna hérna út á kanti sem Þróttar að eiga. Boltinn er fundinn. Það eru 2 mínútur eftir hérna. Staðan er 1-1. Grindvíkingar hérna fyrir Þrótturum í þessu og hérna kemur flottu bolti inn í en hann er skallaði frá. Halldór Orri kemur honum á Björn. Björn færi hann út. Anton færi hérna boltaðan. Vinnur hornspyrnu, já, þetta er rétt. Náði hérna Anton að pota honum í varnarmann afturöldingar. Hornspyrna niðurstaðan. Hún kemur hérna aðeins út í teignum. Davíð Fannar reynir skotið. Afturölding ná ekki að hreinsa þetta almennilega en hérna við boltinn í hendurnar á markverði afturöldingar. 1 mínúta eftir að hver að vera síðastur að koma með sigurmark hérna. Flottu bolti hérna inn fyrir. Snýr. Nær ekki að koma honum fyrir en þetta er markspyrna. Afturölding hérna. Þetta er að fjara út hérna.
Þetta sennilega síðasti séns. Kemur hérna inn í. Boltinn í gegnum allt. Gauti kom með flautuna upp sig og flautar lokatölur 1-1 í dönsku deildinni. Þróttur Reykjavík Afturelding. Jæja, þá erum við komin í leik. Breiðablik 9, Selfoss 4 í ensku deildinni. Það verður á nokkuð svafa hörkuleikur, held ég. Það eru Blikar sem eiga að byrja með boltan. Og þetta er komið af stað. Blikarnir í sínu grænu og hvítu. Selfoss í sínum hefðbundi. Vá, þarna voru komnir bara í hálf færi þarna strax. Fá innkastið. Og Selfoss reyna hérna að gera eitthvað skemmtilega gert. Fínasta spil, aðeins og fastur bolti þarna og Blikarnir bara hreinsa þetta í burtu. Stilla upp. Selfoss fá hérna innkast.
missa Selfoss boltan út á og Blikarnir fá innkastið. Blikarnir. Selfoss gera þarna vel. Þá reyna Blikarnir bara aftur. Ég náttúrulega laug því þegar ég sagði að Blikarnir yrðu í hefðbundnum grænum og hvítum. Þeir eru nefnilega að spila í peysunum sínum bara í þessum leik. Enda sennilega rennandi blautar treyjur í skólastofum núna. En áfram með leikinn. Þarna kemur boltinn inn fyrir og aftur. Þetta er skemmtilegt og það komið færi bara, en skotið er yfir markið. Já, Selvísingar sparka hér langt upp völlin. En það er enginn í þeirra liði nálægt. Markmaður Blika kemur út, spilar honum í fætur. Hér Blikar er leggjandi tilbaka. Og hann fær hann aftur, spilar hann vel með því hann er nóg tíma til að snúa. Frábær sending inn fyrir vörnina. Og þessi bolti er rétt fram hjá markinu. Frábært spil hérna hjá Blikunum, flott sókn. Selvísingar lyfta boltanum aftur upp. Þeir koma inn margir í sóknuna. En ná er að halda honum inn á. Já, þeir gera það, en þeir tapa boltanum. Blikar yfir boltanum vinstra megin. Koma hann um miðuna. Þeir eru að ná að spila virkilega vel Blikarnir. Alltaf lausir menn til að senda á. Blikar aftur með hann flottur einnasteltingabolti hérna og fara á fleygiferð en missa hann aðeins svo langt frá sér. Þá geta Selfyssingar sótt. En hann er einn hérna og Dagur gerir vel. Selvísingar hreinsa hennar bolta svo út í innkast. Og ná niður, fer hann í hendina á honum, já. Leikur hann með hendinni, þetta er hárrétt hjá dómara leiksins. Aukast með á stór hættulegum stað fyrir Blikana. Nei, nei. Ég held að við erum að jafn. Það grínast. Og Blika taka þetta stutt. Og ég nú vilja sjá það skjóta boltaramanna. En þeir vinna hornspyrnuna. Blikar með spyrnunum tegin. Hár bolti inn á miðategin og hann er skallinn. Það munar ekki miklu. Blikarnir ná hér í boltan
Innkast sínum eigin vallarhelming. Annað innkast Blika. Og lyftir honum upp, boltinn aftur í innkast, hann bara þarna þessa stundina. Enn eitt innkastið. Hvort það í fjórða innkastið í röð hérna. Þá náði boltan loksins niður. En aftur innkast. Já, nú eitthvað að gerast. Bolti farin af þessu kanti. Hér Selfyssingar ekki alveg vissi hvað að taka hann. En það eitt hérna í sníkjunu bakvið. Finna hann ekki í gegn. Hér aukaspinna. Selfyssingar eiga líklega eftir að reyna að koma þessum boltinn á teiginn. Það nú samt bara einn inni. Það bara skot en þessi bolti frá markinu. Ógnar ekki. Blikarnir spilaði nú til hægri. Boltinn upp. Hér fellur leikmaður Selfoss en þeir rákust bara saman áfram með leikinn. Blikar komnir hér upp að endamörkum hægra megin. Hérna koma boltanir fyrir en Selfyssingar þéttir en þessi bolti beint á Blika sem hliður í skot. En Selfyssingar komast í horn. Gefum boltinn á teginn, Lárbolti. Og þessi bara aftur fyrir yfirmarspinnu. Selfyssingar lyftir honum upp. Þetta flott sending hérna. En móttakan fer hún átt frá honum og Blikarnir vinna hann. Blikarnir hann fer bara í skotið, já. Það er að skjóta. Menn skora ekki nema að skjóta. Spila Selfyssingar út frá marki þetta skiptið. Aftur og svo kemur boltinn upp til vinstri. Og Blikar sem fyrr þéttir kom honum aftur tilbaka vallarhelming Selfyssinga. Og enn fá Blikar hornspyrnu. Boltinn inn að miðjan teginn. Ná að taka hann skallan fyrir markið og svo leggur hann fyrir svo kemur skotið. Selfoss kemst fyrir. Hvað gerir hann? Reynir aftur skot en Selfyssingar komast fyrir þetta. Og enn áttu færa hann boltana fyrir þetta teig. Leggur hann fyrir sig, hann mætti kannski prófa að setja hann í fyrsta, það væri áhugavert að sjá hvernig hann myndi fara frábært skot. Geggja mark lyftir boltanum þarna í fjærhorni yfir markmanninn. Þeir verja hann ekki þarna. Blikar komnir í 1-0 gegn Selfossi. Glæsilega gert. Hvað gera Selfyssingar þá?
Blikar aftur komin í sókn. Spila boltanum til hægri. Snýr við, leggur hann tilbaka. Og gera þetta ágætlega, fá innkastið. Hér, Selfsíkar lyfta boltanum hérna tilbaka. Hættulegt. Þið komast upp með þetta, komar þó bara innkast og þetta er stór hættulegur staður fyrir innkast. Þarna við vítategin. Það er sterkt að fá einhvern þarna til að flikka honum áfram inn í. En það er Selfsíkar sem er fyrstir í boltan, þó Blikar ná honum og þarna er þruma með vinstri. Nú skil ég þessa móttöku alltaf hjá honum á hann er örfættur, hlýtur að vera. Vill fá boltan á vinstri og þetta var hörku skot. Langur bolti fram, Selfoss. Dagur kemur að sjúta af í innkast. Nú verða Selfossingar að lyfta liðinu sínu. Hann er bara einn inn að frammi, það er erfitt. Erfitt að vera 1 gegn 2 alltaf. Aðleitin á miðunni. Lyfti boltanum upp öllin og góðu skallið hann að leggur hann fyrir samherja sinn sem ákveður að skjóta á markið eða rétt fram hjá. Bolti spýtist á blautu grasinu. Og Blikar missa hann að bolta út fyrir í innkast. Selfsíkar hér, hátt í pressu, vinna boltanum við til Blika, fyrir skotið í baki á leikmanni Breiðabliks og þeir ná að hreinsa hann í burtu. Boltin er upp, þeir skalla hann áfram. Þetta engast er Selfsíkar, já, það er hárrétt. Boltin er upp í loftinu og hér er flauta til hálfleiks. Blikar búnir að vera sterkar aðilinn og leiða 1-0 í hálfleik. Þá er alltaf að vera klárt hér fyrir síðari hálfleikinn. Leikurinn farin í gang, Selfsíkar hér með boltan. En Breiðablik þeir vinna boltan hér á miðunni. Geta þeir gert eitthvað úr þessu? Nei, svarið við því. Blikar þeir að koma upp öllin.
Markmaður Selfoss snöggur að koma út á vinstri kantinn. Tekur vel á móti honum. Ætlar að leika hérna á hann. Boltinn greinilega farið út af, já. Strákarnir heiðarlegir. Og hér löng spyrna. En markmaður Selfoss allan tíma með þetta á hreinu. Og þá blikkar enn og aftur hérna. Gerir hann vel. Og skotið, þetta er frábærlega klárað. Flott hreyfing og magnað skot. Markmaður kom engum vörnum við. Blikar að tvöfalda fórsýna. Samt 2-0. Já, blikarnir hafa litið ansi hreint vel út í þessum leik. Og er að uppskera 2-0. Og þeir eru ekkert hætti, þeir eru strax konur boltan, vinna innkastið. Langur boltinn er á miðjan völlinn, boltinn tilbaka og það er skot á lofti en beint á markmann Selfoss. Og Blikar missa hann bolt út af, já. Þá er tækifæri fyrir Selfoss að komast upp og er, nei, það fannst mér að vera hans nefn í gegnum boltið boppaði öðru sem ég reknaði með. Þessi bolti fer aftur fyrir horn. Kemur boltinn á teginn, Blikar ná ekki að hreinsa nógu vel en jú, bolti fer núna og þá komar flegiferð. Hann er hérna, hefur nóg pláss til að hlaupa inn í með mann með sér. Hann hefur ennþá nóg pláss, hvað getur gert? Nú getur hann kannski losað boltan. Nei, kemur með skot þegar varnarmaðurinn kemst fyrir. Og boltinn í innkast. Blikar taka, kasta hér langt inn á teginn, hann skalla frá, beint aftur á hann, hann lyftur aftur teginn, skalla áfram, skalla upp í loftið og svo er annar skalli, það er enn eitt skallinn og frábær markvarsla þarna, snöggu niður, náði boltanum. En Blikar auðvitað, þetta er Selfoss gengur illa að komast núna framar á völlinn. Hér, boltinn, hárun teginn, markmann Selfoss með þennan alveg á hreinu. Sparka boltanum fram og þetta er flottur snúningur hérna. Mikið kapplaup og varnarmaður Blika Dagur, hann er sterkur. Og gefur Bliku tækifæri á snúa vörn í sókn. Sem þeir gera hér á flegiferð, þeir upp hægri kantinn. Og hann með menn með sér inn á tegnu, hvað gerir hann? Hann kemur boltan með teginn, frábærlega gert. Og þriðja mark Blika. Lítur dagsins ljós, þetta var glæsilegur sprettur, fór upp að endalunum og kom svo boltanum fyrir. Svona á að gera þetta. Ertu búinn eða? Hér Blikar aftur með boltan. En að koma honum upp, völlin gengur ekki alveg.
Og hér ekkert leikmaður Blikafellur vill fá okkar en fær ekkert. Selvísingar negla hér boltanum fram en enn og aftur það bara grænklæddur leikmaður sem tekur á móti boltanum. En núna tækifæri fyrir Selfoss. Geta þeir komið að stað, ná nokkur sendingum milli sín. Boltinn langur fram en engin spurning þarna. Blikar flott móttaka hérna inn á miðjuna. Hvað getur hann gert? Hann mætur enginn, núna mætur hann, þá spilar hann eins og á hér þetta. En Selvísingar vinna boltan. En Blikar vinna jafn óðum. Leggja hann inn út. Og boltinn að markinu, þessi í hliðanettið framhjá. Þá Selvísingar, leggja hann tilbaka. Og þetta vel spilað hjá Selfossi. Hvað geta það gert núna? Boltinn inn á teiginn. En Blikar komu sig yngast. Með viðkomi Selfossi. Og yngast eða Blikana. Þeir koma hér á flegi ferð upp völlinn, upp vinstri kantinn. En Selfossingar eru snöggið tilbaka. Selvísingar hann 1 gegn 3 en gerir þetta, hann munaði litla að kemist í gegn en leikmaður nummer 3 í vörn Breiðabliks stendur sína plikt gríðarlega vel. Blikarnir yngast langt upp að endalínu og Selfoss hreinsar hann í horn. Hér boltinn lagður út. Sendir hann á teig og maður á fjærfæran. Hann þarf að snúta teignum, reynir skotið. Selvísingar komast fyrir og koma svo frá. En vitum við, þarna búið að flauta aukaspyrnu. Hér kemur spyrnan, hún góð en rétt fram hjá markinu. Það mátti engu muna. Selfyssingar, nú lag. Nú koma þær af stað en Blikar sem fyrr stoppaði þarna við miðjuna. En býtur nú við. Nú koma þær, 2 á móti 1. Leggur hann inn á teig, glæsilega gert. Markmaðurinn kominn út á móti. Hann reynir að setja fram hjá honum. Utanfótar hægri, gengur ekki og boltinn fram hjá. Þarna var séns fyrir Selfoss. Og hér glæsilega gert hjá Blikum. 2 á móti 1 núna. Alveg sjóðu Selfoss á hann. Það fer dálítið vítt og enda svo á því að missa jafnvægið. Já. Ég höfðu frekar viljað sjá hann hlaupa beint inn að markið þarna. Í staðan fyrir að hlaupa beint upp að endalínu. Blikar aftur inn á boltann. Já, þeir eru að spila ótrúlega vel sínum milli Blikarnir og sökum þess eru þeir að fá fullt af færum. Hér mikil baráttu á boltann. Leikmaður Selfoss gerir vel en sterkir Blikarnir í vörninni. En það fjölmennt á hann. Það breytir engu. Hann fer bara áfram sjálfur. Losa svo boltann. En Selfossingar aftur konum með hann.
Hér lifta Selfoss boltanum upp völlinn. Blika bara sværi sömu mynd, ennþá hærra upp völlinn, hærra upp í loft og snúa hér glæsilega. Varnarmaður Selfoss nota líka með vel heldur frá, kemur svo Samherja og þarna spila þeir vel og senda á næsta, flott. Nú eru þeir 4 í sókninni, nú er þetta að gera koma boltinu upp hægri megin, getur að koma honum fyrir, fastan fyrir, já, gerir það. Markmaður Blika vel með þarna, stígur út á markinu og hirði boltan. Þarna Selfoss, nú eru þeir í sókni og það er skotið og það mun ekki miklu. Nú eru Selfyssingar mjög nálægt í að skora. Ef þeir ná að skora þá gæti að hleypt smá lífi í leikinn, en tíminn er naumur. Og hér vinna Blikarnir boltann og gera þetta laglega, frábærlega gert, færðan á nokkra í sig og svo losa hann á boltann. Sendi ekki til miður hans fyrir aftan. Hér, yngast inn á tegin. Blikar með boltan hérna fjær. Það er svo langur, þurfa að leggja hann út. Þannig að koma hann aftur fyrir. Nei, missaði hann út af. Hér, Blikar koma boltanum inn á teig, Selfoss koma hann í burtu. Innan við 2 mínútur eftir og staðan 3-0 fyrir Breiðablik. Og hér er mikill darata þessu tegnu sem enda með skoti á markið sem fer í stöngina og Selfoss koma hann svo frá. En Blikar vinna boltan hér. Nei, Selfoss koma aftur með hann. Vel gert af Selfossingu og svo boltinni fyrir. Fara 2 á hann snýr við, góður snúningur og svo bara að láta vaða, já, löngu færi. Það er þetta á bjartsýni í hann. Menn verða að vera bjartsýnir stundum. Langur bolti fram. Og hér spila Blikarnir, þeir spila flott á milli sín. 1-2 snertingar, ekki mikið meira. Og uppskera horn. Hér, boltinn upp völlinn. Og hver er fyrstur á hann? Jú, það eru grænklæddir Blikar. Hér er komnir í góða stöðu, rétt fyrir teg. Hleður í skotið að sjálfsögðu, en það er rétt fram hjá markinu. Blikar aftur í boltan, fara í enn aðra sóknir sína sem að Selfyssingar þetta stoppa núna. Og hér er dæmt aukaspila, en það er spurning hvort þeir fá að taka hana því að leiktíminn er búinn. Nei, hér flautar dómarinn til leiksloka. Breiðablik vinnur Selfoss 3-0 í ensku deildinni. Flottur leikur á Blikunum. Hvað ætli sé að F-in gera?
Já, komiði marg, blessu og sæl. Hér fer að fara fram leikur Völsungs 1 og Fjölnis 3 í Chile-deildinni. Gríðilega spennandi leikur sem við höfum hér á ferðum. Byrjum á að lesa upp lið Völsunguna. Þar er í markinu númer 1 hann Magnús Atli. Svo eru leikmenn númer 10 Höskuldur Ægir, númer 11 Alex, númer 17 Aron Bjarki, númer 23 Davíð, númer 7 Tómas, númer 11 Arnar Freyr. Við höfum lið Fjölnis einnig, en lið Fjölnis er þannig skipað að í markinu er Ágúst, númer 65 Argrímur, númer 85 Atlas, númer 43 Hinrik, númer 73 Jósef, númer 45 Lukas, númer 47 Sveinbjörn, númer 33 Þórkell Máni og númer 83 er Markus. Næsti stjóri er Bylgja. Hér eru Völsungar með boltan. Spila um alla leið tilbaka á Magnús í markinu og Magnús lyftur hann síðan fram upp völlin. Og hér er boltan lyft upp í áttina Arnari, gengur ekki upp. Og hér eru Fjölnismenn í sókn en missa boltan aðeins svo langt frá sér og Völsungur fá innkastið. Arnar hér með boltan. Arnar gerir vel, losar nefnfalt á Alex. Alex tilbaka á Magnús Atla og Magnús spilar á Davíð. Davíð aftur á Arnar, Völsungur rólir hann að spila honum, en Lukas kemst næstu inn í þetta og hér vinnur Atlas boltan. Atlas getur bara farið í skoti sem að gerir vel varja á Magnúsi. Já, Magnús gerir vel að verja boltan og ná svo frákastinu sjálfur. Og hér Höskuldur leggur hann fyrir Arnar. Arnar á flegiferð en Það var Sveinbjörn. Það var Sveinbjörn alveg rétt. Kemur hann tilbaka. Ágúst bara. Hér frábælega spila og Jósef með boltan fer fram í einum, má ekki við hinum og þá koma Völsungar hér. Davíð sendir hann yfir á Tómas. Tómas áttaði sig ekki alveg hversu stuttur völlurinn var þarna hliðina á honum og Völsungar Fjölnis með fljótar að taka. Jósef snýr þarna vel, þarf að losa boltan, gerir það. Þá er það ekki Argrímur sem átti að fá boltan hana. Jú, gæti ekki betur séð. Sveinbjörn þetta. Og hér Davíð rólegur, engin pressa á honum. Finnur Arnar að setja Höskuld í gegn. Það gengur ekki. Hér er þetta hana 33. Það er leikmaður nummer 33, það er Þórkell Máni. Já, hann er með þetta allt á hreinu, Þórkell. Já. Það er bara svoleiðis. Finnur hana Atlas sem kemur honum á Lukas Rabio. Sem snýr sér hana skemmtilega á milli tveggja. Já, og þarna var nú athyglisvert þegar Tómasi ætlaði að taka helspennina. Davíð fekk á boltan en Jósef duglegur sem fyrr. Sem fyrr. Við sáum hann hérna fyrr í dag. Já. Þetta Fjölnislið. Hér Lukas kemur tilbaka á Þórkell. Þórkell finnur Sveinbjörn. Sveinbjörn tilbaka bara á Ágúst. Það er skotið bara á Völsungum. Það er fram hjá markinu. Já, að gera láta vaða. Já. Skorar ekki nema að skjóta. Nei, góð vísar aldrei hóst kveðin. Nei, einnig. það er rétt.
Kemur Atlas menn á Jósef. Jósef. Davíð gerir þetta virkilega vel hérna, spila boltanum upp á Arnar. Arnar snýr, lítur upp, sér Höskuld í hlaupinu upp kantinn. Höskuldur, já, Tínir boltanum aðeins Já. þarna. kemur fyrir á bestu bæjum og Jósef hérna gegn Alex. En Alex gerir frábærlega Gert þarna. og það fær svo bara yngast í beint til sín. Já, já, Já. þakka fyrir það og kemur boltanum út til hægra á Aron Bjarka. Það voru Atlas hérna úti hægra megin. Reynir að finna Jósef en hann fer aðeins og fastur. Davíð hér setja hann upp kantinn á Arnar. Arnar er ekki alveg að halda svo inn á. Sveinbjörn hér upp á Atlas. En Arnar Vinnusamur komið tilbaka. Já, vel gert þarna. Fer hérna fram hjá Lukas á miðunni. Lukas hund eftir hann. Vel gert þarna hjá Markus. Hann skattast ekki. Jú, eftir að Markos. Hann reynir þarna Hvernig getur við glemt hvítu húrinu frá því fyrir í dag? nákvæmlega. Það er galið. Já. Hér er vel spilað hérna. Meira sem er galið reyndar er að þessi húa sé ennþá hvít en Já, það er reyndar kemur mjög óvart. Líklega ekki spilað á grasinu síðan að nei, hann spilaði hér síðast. ætli það. Nei. Jósef með góðan snúning hérna. Góð pressa. Jósef snýr sér hérna, hann er sterkur. Já, stígur hann út en hann er ekki nógu góðu valdi á boltanum til að fara í eitthvað skot. Nei, Og missir hann bolta út af hann Tómas. Jósef Björn fær boltan Tómas í bakið á honum, Tómas vinnur hann og Aron Bjarki en hérna er Alex með boltan, áhugaverðsnúningur og mikil bara þennan boltan upp í horni, enda með því að bolti verður allarlega varna með Fjölnir. Sveinbjörn enda með hann og Sveinbjörn kemur á Markus. Markus tekur á rás. hvað ætlar hann að gera? Góð vörn hérna. Já, Tómas stoppar hann og skemmtilega gert hvernig kom boltanum á Aron eða hvernig Aron tók bara boltan á honum. En Fjölnismenn eru komin bara með boltan aftur. Það er Atlas. En hann er stöðvaður. Hörku tækling hérna. Lögleg. Hann er fljót til að taka þetta innkast. En stöðvaður. En kemur Atlas hérna upp hægra megin. Davíð vinnur vel tilbaka. Það er að plata hann hérna í horninu, gengur ekki. Atlas fær hann hérna, skila hann aftur og það var Lukas sem fekk hann frá Atlas. Já. Og svo aftur tilbaka. Hinrik hér með boltan, leggur hann tilbaka á Sveinbjörn. Sveinbjörn skilar hann tilbaka á Ágúst. Á Sveinbjörn er að leifa Ágúst alltaf að vera með í þessu. Já. Það er, Ágúst má ekki kólna á mikið þarna. nei, Lítið að gera fyrir markmennina. Já. Það sem að er þessa leiks. Magnús þurft að grípa aðeins meir inn í en ekki, Já. ekki verið í teljandi vandræðum. Nei. Hér setur Hinrik hann í innkast. Já, Völsungar búin að fá innkast þarna framalega á vellinum. Tómas lyftur á minn á tegin, Höskuldur í barðinni, Sveinbjörn skallar hann aftur fyrir sig og Gústi í markinu, hann grípur hann að bolta auðvitað. Sér Atlas hérna á Kastar honum hérna út til hægri. Davíð kemst inn í þetta og þá geta það sótt. Arnar er með honum.
Davíð kýs að fara sjálfur. Hann Fjölnis með tvöfald á hann. Fá hotspinnin. Já. Það var mikill kraftur þarna í Davíð þegar hann fer á ferðina. Já, hann virðist vera skruggu fljótur. Hér kemur Hinrik boltanum frá. Davíð með skotið. Það framhjá. Allt í lagi að reyna þetta. Kom hann skoppandi til hans. Þá verður maður að skjóta. Klárlega. Og vonast til að smell hitta boltan. Sérstaklega þegar þú ert vinstri bakur. Já, þeim finnst ekkert leiðilegt að skjóta þegar þeir fá tækifæri til þess. Gerum það ekki. Hvað finnst þeir þetta að fáum? Það er alltaf gaman að... Alltaf gaman að reyna að skora. Já, og hér Arngrímur missir boltan aðeins svona langt frá sér. Þá er það lefty. Davíð lefty. Skemmtilega gert. Kemur hún hann að ætlar að koma hún hann að yfir en Sveinbjörn stoppar. Sveinbjörn stoppar þetta. Yngast dæmt. Það gengur ekki alveg hérna hjá Völsungum. Boltinn út fyrir endalínu. Koma Völsungar áfram! Það eru nokkrir Völsungar í stúkunni eða á hliðalínni. Já, öllu frekar. Stutt að fara fyrir Húsvíkinga. Göngi komið inn og svona. Jú. Kemur auka bolti og Gauti Einars. Sýna hann hefur engu gleymt. Léttur á fæti. Lyfsalinn. Apótekarinn Já. og Lyfsalinn. Þannig kemur Markus. En stöðar. Alex gerir það, hann er gríðarlega þéttur og öflugur fyrir þarna í vörninni. Já. Þeir eru ekkert að fara fram hjá honum auðvitað. En hér er Arnar, er hann að komast í gegn. Sveinbjörn fyrir honum og Ætla sér að hana hérna. Já, ætlar alla leið. Þeir henda sér hérna niður. Henda sér á hann og það er vítaspyrna, já. Það er þetta vítaspyrna, Já, lítið við þessu að segja fyrir Fjölnismenn sýnist mér. Já. Hent sér hérna niður á Arnar og Það er spurning hver ætlar að taka þetta. Það er Arnar sjálfur bara. Já. Hann Og hann setur hann í stöngina. Já, utanverð stöngin og Fjölnismenn fara strax að stað hér. Ætla sér að setja smá press á það. Arngrímur hér á flegi ferð upp völlin. En hér Höskuldur aftur komið boltaveri Völsunga. Já. Þeir ætla ekkert að gefast upp. Þýðir ekkert. Jæja, það er algjör Þýðir óþarfi. ekkert að gefast upp í þessu. Það er nóg eftir. Þáttur að þetta hafi klikkað. Þarna er hann komin inn í teginn. Og þá á hann skalla í slána Arnar. Já, Óheppinn hérna. Óheppinn hérna. Arnar. Það er stöng og slá, þá hlýtur næsta að vera inni eða ekki. Er það ekki einhver regla? já, það er spurning með hína stöngina, hvort að hún sé á undan. Já, eða- reyndar, það er spurning. Já, þeir eru allan að búin að sikta út hvað markið er. Já. Boltinn er út af Alex er náttúrulega Davíð fá boltan. kemur hérna upp kantinn. Lukas vinnur boltan. Já, Lukas Blær gerir þetta frábærlega og kemur Kemur hann yfir á yfir. Markus. Og aðeins og fyrst sending. Aðeins og föst. Það er markspyrna frá marki Völsunga. Koma Völsungar! Hér hendir Arngrímur sér í tæklingu. Ekkert að þessu. Sveinbjörn hérna snýr, sendir tilbaka á Ágúst. Ágúst fær hann yfir á Hinrik.
Hinrik Hinrik. upp á Markus sem tók gott hlaup hana fram fyrir inn í svæðið. Lukas. Finnur Lukas. Lukas með frábæra sendingu. Reyna að koma hann hérna inn í en Sveinbjörn hérna með boltan. Já, tekur enga sénsa. Nei, skynsamlega gert bara, held ég, ekki að reyna að gera einhverja glóríur hérna öftustu línu. Hér Davíð með hann vinstri reynir skotið. Það varði Ágúst. Það byrðum menn að slaka þess á. Og Gauti samanlega. Já, Já, það er vatnspása og hálfleiksræður. Svo komum við að vörmu spori. Og þetta er komið að staðinn aftur. já, Fjölnismenn hér með boltan. Arngrímur út á, er þetta Markus eða? Nei, þetta er Atlas. Já, þeir eru búin að taka sér húuna, ég trúi ekki að Markus hefði gert það. Nei, hann er ennþá hérna með hvítu húna sína, síns mér. Það er kraftur í hvítu húnni. Þá er það Þorkell Máni á X-inu. Já, 977. 977. Já, Það er stungan aðeins á först. Máni er nú öllu kunnuður á knattspyrnuvellinum. Þannig að maður veit ekki hvort hann hafi brugðið sér hingað norður til að spila. Nei, Kannski á pólómótinu. hugsanlega. Ekki enn í mótinu allavega. Hér er Höskuldur. Leggur það tilbaka. Tómas, já, hann ætla bara að setja hann langan upp á Arnar en þessi bolti snertir engan og fer aftur fyrir. Atlas er að koma þarna, skot bara. Varið Ágúst, varið hérna með löppunum. Þá lúmst skot. Já. Lúmskir, húsingarnir. Jú, það ættu að þekkja í Káa. Já. Bara eftir mjög Hér er Völsungar enga stið, þetta er að fara langt inn á teginni, gerir það, flikka áfram aftur og bak en Boltinn í hendurnar á Ágúst í markinu. já. Hann spilar hann hér inn á Atlas fer á flegiferð en missir boltan. Alex fer áfram en gerir það sama. Missi boltan
Já, Völsungur hérna hátt úr vellinum, setja pressa á það. Já. Þarna missaði hann aftur fyrir sig en kemur ekki að sög. Nei, Magnús í markinu, hann með þetta allt á hreinu. Þetta kemur Jósef. Nei, jú, Jósef. Og Jósef aftur. Henry gerir vel þarna að skalla boltan út fyrir. Þetta var fara beint í hlaupaleginu Höskuldar. Já. En ég hélt allan að hann hefði snert boltan en dómarinn á öðru máli. Já. Hann haft annað sjónarhorn við. Jósef býr sig undir að taka hana langt í kast eða eitthvað. Ætlar að taka hana stutt á Atlas bara. Alex tilbaka á Magnús, Magnús lyftir honum upp öllin. Og í innkast. Flottur snúningur þarna hjá Atlas. Boltinn endar á að fara aftur í hann. Já, Arnum setur þetta mikla pressu á fylgismenn en á Völsunga en Völsunga rólegir í vörninni, spilum brót. Aron Bjarki fær hér boltan. Leggur hann á Tómas, Tómas og Flegi fær núna hann með svæði. Þeir eru 4-2 hér. Tómas leggur hann upp í hótt á Aron Bjarka en sendingin of föst. Já, mér sýnist það. Það var ekki nógu vel farið með frábært tækifæri. 4-2. Hann var ekki sáttur með sjálfa sig þarna. Þetta er ómikla vikt í sendinguna. Já, grassi blautt og kannski ekki var nú að reikna með því. Nei. Það kemur Atlas. En hann missir boltan. Aron skallar neina til Arnars. Arnar aftur á tilbaka. Farin aftur er Jósef og Arnar er mikill í baráttu hér og það er búið að flauta aukaspyrnu á. Arnar greip hérna utan Jósef. Það er víst bannað. Jósef miskildi dómarann eitthvað hana. Já. Hélt að verði bara innkast. En það var aukaspyrna. Atlas, nei, Lukas ætlar að... Já, Lukas Blær. Lukas Blær ætlar að sparka þessu hérna. Sparkar hann sér ekki langt. Nei, setur hann bara á Þorkil og svo kemur hann með Já. eitt langan og það er á Argrímur á Markus. En Alex kemur hann á flegiferð og... Ekki fyrsta skipti. Ó nei, og örugglega ekki að síðasta. Nei. Argrímur hérna gengur ekki. Sveinbjörn, hann er kominn inn á miðjuna að gera þetta frábærlega Markus og margar snertingar hérna ætla að fara yfir á hægri fótinn. Já. Lukas stöðar þetta, kemur þessu aftur í spilið bara. Jósef reynir að finna Þorkel, gengur ekki en Argrímur, nei, nær hann ekki heldur. Þá kemur Jósef bara og tekur hann. Já, hann ætlar að það er skotið en Davíð hendur sér fyrir. Það er vel gert. Jósef fljótur að taka hana innkastið. Sveinbjörn virtist ekki vera alveg tilbúinn en Markus hérna leggur hann á Lukas. Lukas á Þorkel. Markus með skotið en það er framhjá. Hér Lukas Blær spila hann tilbaka Ágúst. Höskuld er að koma í pressuna. Ágúst rólur, kemur Jósef. Jósef upp á Sveinbjörn. Sveinbjörn ætlar að finna Þorkel, gengur ekki. Aron kemst á milli. Alex hér. Bolta tilbaka Magnús. Magnús ætli neglir honum upp. Sveinbjörn skallar hann hana. Þarna var tækifæri fyrir Völsunga að gera eitthvað.
gríðarlega gott. En náði ekki nógu miklum krafti í skotið. Þá reynir Sveinbjörn en hann er stöðvaður. Aron Bjarki ætlar að finna Höskuld þarna í gegn, gekk ekki upp. En þeir eru komin aftur með boltan. Tómas inn á tegin en Höskuldur tók ekki hlaupið. Og Ágúst vel á verðinum. Markus hérna uppi átta Þorkell Mána. Þorkell baráttunni og þessi bolti er bara í markspyrnu. Koma Völsungar hérna. Já, Fjölnismenn yngastið Hinrik vinnur það, ætlar að taka það sjálfur. Setur boltan upp í horn á Þorkell Mána og það er annað innkast. Þetta ætlar Markus að taka bara. Það eru 6 mínútur eftir á klukkunni. Nú fer hver að vera síðastur. Flikkað áfram. Lukas, hvað getur hann gert? Davíð fer niður. Lukas missir boltan hann að laða eins og langt frá sér. Vinnur hann aftur bara. Eða nei, það er innkast. Sveinbjörn gerir þetta vel. Það eru töfrar í skónum í honum. Og hann er kominn hérna á Markus. Já. Fjölnir er að komast yfir. Markus að setja mark eftir frábæran undirbúning Sveinbjarnar. Þetta var vel gert. Og vel klárað. 5 mínútur eftir. Gríðarlega gott mark, segi. Það eru töfrar í löpunum á Sveinbjarni. Gerði frábærlega þarna. En Völsungar, þeir komu nú á fulla ferð. Aron Bjarki missir hans jafnvægið. Skalla áfram af Völsungum. Lukas reyna að ná niður. Höskuldur hér leggur hann tilbaka á Davíð. En Sveinbjörn kemur þessu bara út af. Innkastið. Smá misskilningur hérna en Völsungar halda boltanum. Ná ekki að koma honum hann í spil og það var Þorkell Máni. Já, Markus á harða sprettinu upp vinstri kanti með honum. En Tómas gerir þetta vel stuð pressa á hann. En Þorkell fær innkastið. Já, tíminn er að vinna með Fjölnismönnum. Já. Hér Sveinbjörn fer fram í hann tömur, ætlar að koma boltanum inn á Þorkell, gengur ekki. Jósef skallar þetta. Koma Völsungar. Hér. Völsungar komnir í fína sókn, boltinn aðeins og langur fyrir Arnar. Hér, Markus, kemur hann ekki inn fyrir. Henrik gerir glæsilega hendi sér fyrir og Tómas kemst inn í þetta. Þannig að koma hann inn á teginn, boltinn fyrir hann á teginn en það er Jósef sem kemur hann út, spilar á Lukas sem er einn hér, mætir Tómasonum. Markus. Ákveðni svo brennir!
Davíð ber hérna upp boltan. En Sveinbjörn. dvelur lengi á honum og Sveinbjörn fer að flegi fer að stað. Nei, Alex Missti sniður fæturnar þarna. Alex gerði vel. Alex var búinn að lesa hann ætlaði að fara þarna fram hjá honum. Já. Það var alveg stoppaði síðustu stundu og hætti við að fleygja sér inn í hann. Já. Sveinbjörn er ekki tættur smá takta þarna en missi boltan út af. Davíð hér á Alex. Alex spilandi. Heldur áfram, leikun heldur áfram. Aron Bjarki. Þeir fá hornið Já, af 1 mínúta eftir. hornspyrna á stór hættulegum stað fyrir Völsunga. Baka á Davíð, lyftir honum upp á Arnar. Þetta er skemmtilega gert en jú, boltinn er ennþá inn á vellinum. Ásamt aukabolta þarna sýnist mér. Já, það hjálpa Völsungunum að vera með 2 bolta til að skora. Nei, þarna er truflun. En Tómas heldur áfram, leikun heldur áfram. Aron Bjarki. Þeir fá hornið Já, af 1 mínúta eftir. hornspyrna á stór hættulegum stað fyrir Völsunga. Hann er þarna inn á miðjan. Lukas kemur þessu bara frá. Ekki alveg nógu langt samt. Völsungar fá hérna annað tækifæri. En þá var það Jósef sem er mættur. Og gerir þetta vel. Stekkur upp á fyrstu tæklingunni. Kemst ekki upp á númer 2 frá Alex. Boltinn í bílinn hjá okkur, eða heyrðu það ekki. Já. Arngrímur með langt yngast þarna en það er stöða. Tómas lyftir honum upp en Völsungur er ekki svo framanlega. Nei, og nú er Gauti komið með flautuna í munnin Já. og er tilbúinn. Þessi sendi kallt ég hafi gert út um það. Já, Og hér flautar hann. Þetta var hörkuleikur tveggja mjög flottur að liða. já, Völsungar óefnir klikkuðu víti, setta hann í stöngina. Já. Hefði getað dottið hvorum einn sem var. Já. Fjölnismenn fóru með sigur í þessum leik.